Já, velkomin á Frelsi TV, þar sem að hlutirnir gerast ekki og við Guðjón ætlum að kafa eftir einhverjum perlum í kvöld. Og já, velkomin meistari Guðjón Hreimberg. Takk, gaman að koma, látt sér síðast. Fáum við ekki bylgju hérna á kommentunum? Alveg örugglega, ég búinn að vera svo óþekkur. Já, ég bara búinn að vera svo upptekinn sko, ég hef ekki haft neitt tíma til þess að vera að vesenast eitthvað. Það reyna að gera það nokkur myndbönd út af stóru fréttunum. Ég sá að fyrst mjög gott áhorf á Skandinavíu. Já, og líka reyndar hinum veginn. Frelsi fekk eitthvað 2-3 þúsund sko á eitt myndband. Ég var bara að skoða það í gær, ég var skoðin upp í 13.001 og 16.001. Já, ég var ekki búinn að kíkja á Skandinavíu en report reyndar. Það rignir inn áskrifundum líka þar. Glæslegt. Mér gengur ekkert á Ísrael sko. Nei, hann var nú Lási þessi gaur sem varst í viðtali á þessi Winnie Pooh. Hann kom illa frá þessu strákurinn. Já, þetta nú bara eitthvað svona fugl sko. Hann kom illa frá þessu. Já. Það svona, maður hefur ekki kontról á öllum. Nei, ég ætla ekki að tala illa um hann, hann í Skype-inu mínu og það getur vel verið að hann ákveði einn daginn að tala um mig aftur. Sko. Já. Ég búinn að láta Ritchie Allen vita á mér. Já, hann bara allt hann bylgjulengd, sko. Já, en hann með hlustendur og ég meina, þú veist. Já, að gera plugga bara í allar áttir, sko. Já, og ég hef búinn að láta Ritchie Allen vita með 2 og í annað skipti núna í vikunni. Ég hef búinn að láta Red Ice vita á mér og líka Alexander Dugin. Já, ég læt engan vita á mér. Já, þú ert líka ráð, sko. Já, ég veit. Ég aktivisti. Já. En ég var hjá Harmageddonum í morgun, heyrðirðu það? Nei. Ég heyrði ekki síðast heldur. Sko. Heyrðu mig nú, þú var að fylgja með maður. Það rosa debate í gangi þar. Já, ég er búinn að vera bara í ein heimilsóldi núna. Já, einmitt. Já. Það reyndar sko, menn eru fannir að taka við þessu hóks, þess að París hafi við raunverið hók sko. Já. Og umheimurinn verðist vera farin að kyngja því. Það svolítið skrítið með svona hluti. Þetta var bara Ankara, þetta var rosalegt hæp í 1,5 sólarhring, svo þetta bara horfið, þetta gleymt. Já. Það enginn að spá í þetta. Sami í París, það engar jarðafarir og það ekkert normal við þetta sko. Já, eitt sem að mér datt í hug, ég var að gera eitthvað vídeó fyrir þetta og mér datt allt í hug að spyrja spurningu okkur, þú veist, terroristarnir inni á skemmtistanum, okkur tóku þeir ekki upp myndir sjálfir, bara, þú veist, fyrir sjálfa sig sko. Já, eða einhver áhorfandi sko. Já, ég læt vera með áhorfendurnar því þeir eru kannski flýja, en þú veist, ef þeir eru 4-5 inni að skjóta, okkur geitningar með myndavél til þess að svona trófí og borga sér það. Og eini sem tók mynd var þessi breski blaðamaður sem hélt myndinni rock steady þótt að væri verið að skjóta át allt sko. Já, og þá datt mér líka í hugann, hvar eru líkin af þessum gaurum? Hvernig voru þeir teknir út? Það eru engin lík sem hafa komið fram, það bara fólk sem liggur á jörðinni og þú sér það með þess að í salnum þá er verið að draga svona augamynd í gólfið sko. Já. Hlustendur, hljóðið í lagi hjá okkur? Bara svona smá test. Myndin mjög skýr núna sko, það eins og. Já, ég það búið að setja ljósleiðarinn inn í hús og nú fer ég að fá hann tengdan bráðum, þannig að þá sjáu þið alla minn ljótleika í high D sko, 4K bara. Alla þína hlájar face, já, allt mitt slef. Já, ég get ekki fengið ljós þessi. Já. Ég bara ljós. En París, þetta sko fólk, það sló mig svolítið París, það var svo skrítið andrúmsloft í fólki, fólk var svo slegið, svo þetta bara horfið. Já, núna sérðu reyndar sko, það náttúrulega Evrópa
öll bara í það bara hermenn og aðeins upp öll stræt og torg brjótandi niður dyr og handtakandi eitthvað 20 eða 100 manna sem bara, hvað liðið það? Og svo náttúrulega hert landamæra eftirlit út allt. Og svo maður að sjá alternativ rásirnir. Ég veit ekki hvaða rásir í Evrópu fyrir utan Reddares. Ég sé að hann búinn að vera mjög duglegur og með mjög stóran áhorfendahóp af fólki sem að pæla alveg mjög djúpt, sko. Ja, hann reyndar aðeins farin að falla í áliti hjá mér, sko. Hann er með smá áróður, sko. Já, hann er national socialisti. Já, ég svona þeir sem að falla í einhverja trúarbragða blæti, sko, ég nenni alltaf að hlusta á þá, sko. Já, ég meina, mér finnst alltaf að þú tjáir trú þína, þú sýnir trú annarra virðingu, skilur. Ég reyni það, meira sér allir það. Já, ég meina, já, þú ert ekkert með svona múslima hatur eða áróður eða hvað þetta heitir allt saman. Nei, guð minn góður, það er svo heimskulegt. Já, menn bara ekki alveg að fatta samvikið hlutana, sko, ef þeir eru komnir á þann stað, sko. En ég var aftur áðan að minnast á hérna í tengslu við hana Miley-hóru, hana, Miley Cyrus-hóruna. Þá var ég að minnast á hérna Saturn, vinkilinn, ég skrifaði að hún var í hóra Saturns. Eitthvað spurði bara, hvað meinar? Bara, kom alveg að fjöllum. Já. Það hérna kassin, þessi sexinningur á Saturn sem menna í Mekka að labba hringinn í kringum og þetta í kristninni, kaþólsku kristninni og þetta virðist allt vera sama dæmi. Þetta í allri kristninni, kallinn minn. All kristninni sýrð. Það súrt í þessu öllum. Öll tvo. Já, ég reyndar sko, hérna, já, takk fyrir hlustandi þegar ég segja hljóðið sér í lagi. Hérna, ég er búin að vera að hugsa svo, sko, það er því betur sem að kynnist mannkynni því vatna þekki mann Jesúsinn, sko. Og Jesú elskaði hundin sinn. Hann átti ekki hund, sko. Hann var hugmyndir eigi ekki hunda. En sko, ég var einhvern veginn að velta fyrir mig bara í dag, var að spá ég bara, þú veist, að komast að Jesú, það er svo mikið að fávitum að þvælast fyrir manni til þess að komast að því að tala við Jesús. Það eru 12 lægri sveinar að bara tjá sínar skoðanir, hægri vinstri bara og það er hana 7000 síður og undan einhverju gamla testamentis rausi og veist, það er bara svo helt vitleysu von á það sem að Jesú var að segja sem er raun eina sem skiptir máli í Biblíunni. Og hérna, ég er óbærslega hrifinn af því sem hann var að segja, það var að segja með skattana að þegar hann talaði að sko af hverjum taka konungar skatta börnum sínum eða ókunnugum. Þannig að þú ert að byrja að fatta mýþrösku blekkinguna. Já, ég er kannski ekki alveg með orðin á þessu sko en þessi hugmynd og hugsun Jesú er svo skýr sko. Og maður sér náttúrulega í því ástandi sem er að skapast núna, nú er að byrja að drepa fólk sko, nú fara þeir að taka fólk að lífi fyrir að vera hryðjuverkamenn. Það er svona, þetta er orðið óþægilega líkt nornaveiðum sko. Og það er raunverulega verið að reyna að leita að terrorista geninu. Já, not joking. Er þetta ekki vírus? Eða það er eitthvað, sko, ég rakst á eitthvað vídeó fyrir, það eru 2 saman, ég setti þau á Street Rock, man ekki nafninu það. Nei, þetta er náttúrulega orðið svo ruglað allt saman að það halva að vera nú. Þetta voru einhverju bíókemískri vísindamenn að fara í gegnum svona genóminn og þeir sýndu, sko, þeir sem hafa tendensi fyrir religious extremism eru með svona gen. Við erum að reyna að finna þetta gen og það er stutt ef við getum bólusett gegn því. Og fólk bara, já. Það er raunalveg ótrúlegt hvað hefur tekist að strauja heilan í fólki, sko. Og svo er eins og með París, sko, ég reyndi aðeins á 2 önskuvídeóum og fara aðeins yfir það litla sem ég veit bakgrunninn í París. 2 eða 3 vídeóum, allan 2 önskum.
Já. Þú veist, eins og með sko, það eru fullt af svona micronations í Fraklandi, sharia micronations. Já. Og fyrsta reglan í sharia að bera virðingu fyrir lögum landsins að svo býð. Allir sharia menn munu segja þetta. Já, en þetta náttúrulega sko, ég vissi nú ekki að það væri svona stór business en hérna 2011 held ég, þá var hryðjuverka businessin metin á $15 trillion á ári sko. Sæl. Og hann sennilega 20-30% meir í dag, þannig að hann algast $20 trillion í veltu. Og þú sérð alltaf þegar að gerist eitthvað, eða svona sviðsetningar eiga sér stað, þá trillist allt saman í Brussel sko. Það að því að allir þessi málaliða fávitar eru þar allir á einhverjum svona fundum með NATO í næstu aðgerðir og þar eru allir þessi fávitar sko. Og svo náttúrulega eru fávitarnar upp á skrifstofunum í NATO og nú verið að lýsa yfir neyðar ástandi með byggingu NATO sko. Það nú bara því þeir vita hvað við erum að segja sko. Þeir eru að reyna að segja nei, það ekkert við. Já, takt eftir einu að hérna nú ætla bara álverin að loka og fara eftir að við ljósturum upp með þau. Að fara? Já, þeir ætla bara að loka álverin í Straumsvík. Þeir eru að tala að loka því að það að koma verkfall, sko. Já, einmitt. Já. Great excuse, þeir opna aldrei aftur. Þeir eru farnir að þeir búið að upplýsa skattsvikin þeirra. Þeim drullu saman það. Nei, Já, það náttúrulega líka þannig að sæstrengurinn sko, bara að loka álverunum og þá engin option nema sæstrengurinn. Okay. Og svo veistu það stendur náttúrulega til að taka hostel takeover af Landsvirkjun sko. Nei, búið að því. Já, en það ekki alveg búið að selja þjóðinni pakkan sko, þannig að ef álverin eru lokuð í 1-2 ára þá bara, ég vil ekki einhver hirða þessar Landsvirkjun sko. Já, við græðum á því. Þá sér fólki að það engin peningur að koma frá sinni þjóðabúi. Já, það upplýst staðreind sko. Já, við erum búin að vera að tala þetta lengi. Já. Ég sagði það fyrstur. Eflaust. Ég man ekki hvernig ég fór fyrst að tala þetta. Andri Snær búin að vera að tala þetta. Hann búin að tala þetta lengi. Já, hann náttúrulega að tala þetta út frá þessum umhverfis agenda 21-isma sko. Nú veistu að það sko Sameinuðu þjóðirnar að yfirtaka hálendið. Það það sem í gangi. Já, ég veit það. Það alveg ljóst. Og það koma fljótlega öryggisverðir frá Sameinuðu þjóðunum til þess að gæta hálendisins. Þú labbar ekkert þar óskotin sko. Þetta sama Þú veist það að ég ekkert svo fyrsti sem að kemur fram með þau rök fyrir því að hugsanlega þessi sáttmálsverkin á Íslandi. Það búið að vera að fara 2 fjársársleiftir upp á Sprengisand. Já, prumpið skókassanum sé þar. Skiptir ekki máli hvað í henni. Það sem skiptir máli hvort menn trúa á hana. Það sem að fólk svo hinn sturlaða alþýða fattar ekki. Sko, eins og með þetta Disco Smith með hennar mystíska veruleika. Ég ekki að segja að þetta sé raunveruleiki, ég að segja skuggavaldi trúir þessum hlutum. Já. Þeir ráða. Og ef þú sérð ekki hverju þeir trúa, og ef það bara eitthvað rugl, þú veist, já, ok, fínt, þá bara kveikt á RÚV, vertu þar. Já, en það líka, einmitt eins með atburðin í París, sko. Á sama tíma þá var Al Gore með einhverja djöflarástefnu þarna í Parísarturninum, sko. Þeir alltaf með það, þeir eru með samkomuna, sértrúarsamkomuna. Og sko, fólk alltaf einhvern veginn svona í sínum eigin heimi og segja, ég trúi nú ekkert á Satan og ég nú ekkert inn í þessu. En það skiptir einhver máli, þessir fávitar með öll þessi völd, þeir trúa allir þessari vitleysu, sko. Og þeir að fórna börnum og svona atburður eins og í París bara svona útkróta spjald eftir það, veistu, auga, teiknað auga í gólfið á fólkinu sem liggur hann í tónleikasalum, það veist, frá því að fyrsti gaurinn sprengdi sig og síðasti gaurinn sprengdi sig þarna fyrir utan Germanwings árshátíðina. Það nákvæmlega 33 mínútur á milli, sko.
Veistu að það bara allt út krótað í tölfræðinu þeirra? Það hringdi í mig kona sem ekki hefur engan áhuga á samsætnum. Hún ekkert að liggja í frelsitími, hún ekkert að liggja í vídeónum mínum, hún sér svona eitt og eitt en svona þetta svona fyrir utan hennar veruleika, hún bara íslensk húsmóð. En hún þekkir mig og hún hringdi í mig daginn, hún sagði við mig og þetta í annað skipti, bara stuttum tíma sem hún gerir eitthvað svipað. Það hún segir við mig, mér svolítið skrítið að þið sprengdu sig upp fyrir utan leikvanginn. Þetta í annað skipti bara á nokkrum mánuðum sem hún bendi mér á eitthvað sem að, þú veist, þetta bara, fólk að horfa á fréttir, það að horfa á spunana og það að byrja að sjá í gegnum þetta. Já. Sjáðu til dæmis bara með þetta fánan á andlitið, hvað það voru stór hluti af fólki sem voru ósátt við þessa pælingu. Já, fólk verður náttúrulega, ég átta mig á því að ég frekar grófur sandpapír, sko. Skora fólk að hlusta og harma getum frá því morgun. Ég byrja á 20. mínútu, þeir voru ekkert að klippa þáttinn fyrir mig núna. En það bara eins og hvað mikið af fólki sem búið að vera að segja, af hverju setti engin rússneska fánan og smetti á sig þegar flugvélin fór yfir sprakk og Sínaíska. Já, einmitt. Hvað margir sem að setja upp keníska fánan? Það voru 147 sem sagt að hafi verið drepnir þar. Hvað með nígeriska fánan? Það voru 30 manns drepnir mánudaginn. Hvað með líbanonska fánan? Já, það nú svona reyndar getur fundið til með einum þó ekkert skyldugt að finna með öðrum, en þetta sýnir hins vegar ákveðna hræsni og heilaflótt. Það það sé Já, ég skilur hluttekninguna. Og ábáslegan doða, sko, ég meina sást í París, þar voru þessar sjúkrabíla, slökkviliðsbíla kássur, sko, bara, og það vinnur engin sjúkrabíl svona, hann bara kemur og parkar allan daginn, sko. Já, við getum líka farið yfir í annað, eins og með fólk að tala flóttamannavandinn. Núna í september þá tóku Rússar við 1100.000 flóttamenn frá Úkraínu. Af hverju komu þessi flóttamenn ekki til Evrópu? Af hverju vildu þeir frekar fara til Rússlands? Og ekkert vesen. Rússar segja bara, heyrðu, þið fáið bara stöðu, þið fáið bara vegabréf, þið eru bara velkomin. Bara ekkert mál. Já, við megum reyndar ekki gleyma því að Rússar eru annar stærsti vopnaútflytjandi heims, sko, þannig að þeir eru nú ekki alveg the angels of the universe, sko. Já, nei, ég ekki að segja það. Ég er búin að dýbökka þetta sjálfur. Já, þeir reyndar virðast hins vegar hafa sagt svona bara rólegir, sko, þið getið ekkert bara vaðið hérna allt og sprengt bara alla þjóðir heims í to kingdom come, þannig að þeir vera að setja stopp á menn, sko. Já, þetta líka spurning að vera, sko, í mínum augum þetta spurning að vera samkvæm að sjálfum sér. Við sjáum til dæmis Sovétríkin frá 1945 þá til þau hrynja 1991. Þetta eru þá 46 ár. Þeir réðust ekki inn í neitt land. Já, það eru náttúrulega NATO og CO og ég gerði þarna greiningu á NATO og OTAN merkinu. Já, ég er ánægður með þá. Ég byrjaði að nota það. Ég var búin að hugsa þetta oft í fyrra. Ég hugsaði að hvað stendur OTAN fyrir? Og ég er oft búin að vera að pæla í hvað skammstöfunin OTAN þýðir. En svo þegar þú tókst þetta fyrir, hugsaði, heyrðu, ég ætla að hætta að pæla hvað þetta merkir og fara bara að skrifa NATO og OTAN. Ég fann að setja setu á milli. Já, flott. Þarna erum við algjörlega samstiltir að fletta ofan þessari drullu. Það sem að varðandi Rússa, að ég má koma aftur þessum í Sovétríkin og nú myndi einhver áhorfandi segja nei, þeir réðust inn í Tékkóslóvakíu og þeir réðust inn í Ungverjaland. Nei, Ungverjaland og Tékkóslóvakíu voru Varsjárbandalagsríki. Ef það yrði gerð bylting í Hollandi, þá myndi NATO koma þar inn. Það það sem gerðist í Tékklandi, Tékkóslóvakíu og Ungverjalandi, að Varsjáríkin ákváðu að stilla til friðar í því sem þau sáu sem byltingu í landinu. Í báðum tilfellum var búið að diplomatískt tala við NATO og láta vita af þessu.
Bandaríkin voru búin að sendja skeyti til Moskvu að þeir myndu ekki skipta sér að þessu. Svo var annað, varðandi Afganistan, það talaði sko sovjísku innrásina í Afganistan, það líka lygi. Afganistan stjórnin var búin að biðja Sovétríkin þráfaldlega í margar vikur að koma inn í Afganistan og stilla til friðar. Og þeir neituðu því margoft, Sovétríkin. En þar ég menn verða að átta sig á því að þeir signalasi allir saman með sama merkinu, sko. Já. Þannig að þeir eru allir í sama Saturn-söfninu, sko. Og þeir eru allir með skattahænsnabú, sko, þetta svona hænsnabændur. Svo þegar eins og NATO og CO sturlast, sko, og fara að eyðileggja hænsnabúin út allt, sko, þá fara Rússar að segja, heyrðu, við ætlum nú að reyna að vera í þessum hænsnabusiness svolítið einhvern tíma, sko. Þeim ekki bara éta allt útsæðið hérna og drepa allar hænurnar, sko. Þannig að menn alltaf eitthvað svona, svart og hvít dæmi, sko. Ég ekkert að halda þeir fram á Rússar séu ykkur englar alheimsins allt í hennu. Ég að segja, sko, að þeir virðast þjóðarsálin í Rússlandi virðist að hafa fengið svona svolítið nóga þessum dauða kúltúr, sko. Og þeir eru í alvörinu að reyna að svona höfða meira til lífsins, sko. Ég veit ekkert það, ég hef enga skoðun á því. Það eina sem ég að tala að því ég náttúrulega búin að vera að tala svo mikið það sem ég kalla nýjuróm DC. Já, hún að hrynja í ógeð, sko, og það styður, þú sér það vinstri grænir eru farnir að eina sem ég sammálaði að leggja til að slíta stjórnmálasambandi við Ísrael, sko, og það eru, einhver 7 eða 8 lönd sem eru hætt að taka við bandarískum dollurum, segja bara nei, tökum ekkert við þessum skeinipapir hér. Og það veldi að hrynja, og þess vegna sem þeir eru með alla hermennina út allt, sko, þegar þetta hrynur, það eru 6-7 milljónir atvinnulausar á Spáni, sko. Menn heldur að þeir verði bara eitthvað svona, já, bara sorry, við fyrirgefum ykkur, sko, alla þessa glæpastarfsemi. Og það allt komið upp á yfirborð eins og Stoltenberg í Noregi, hvað ætlar hann að gera þegar þjóðin kemst að þetta var allt saman bara hóks og þeir drápu þessi börn, sko. Það liggur bara á borðinu núna, sko. Hver meðalgreindur maður sem horfir á ræðun eða fyrirlesturinn hjá Óli Demegård, þeir sjá að þú þarft ekki að vera með það var mjög gott tíma hjá honum. Hann snillingur, sko. Ég hef bara hort á þetta eina með honum, sko, þetta var frábært hjá honum, sko. Já. Þannig að, sko, þessir, og enda sérðu að það er her í bandaríska þinginu, þá eru lög sett í gegnum þingi með herlögum, sko. Og þú sér það núna í NATO og þá er bara her og afsla í kringum húsið, sko. Og það eru komin herlög í Frakklandi og þetta lið er bara alveg að það er búið að missa öll tök, sko. Já, það er mjög ljóst. Og nú er þeir að tala að loka internetinu og þeir eru fattir að handtaka bara að reyðast inn á heimili á mönnum, sko, með hurðun á bakinu ef að menn segja eitthvað á Facebook Obama, sko. Bara ef þú segir Obama prumpaði þá bara sérsveiti mætt, sko. Þetta lið er alveg bara gaga, sko. Og og þetta er að hrynja, sko. Við vorum alltaf búin að spá miklu stærri fölskum fánum, þetta er nú bara svona prump í Þetta er ekki fánin sem ég er búin að vera spáð fyrir. Nei, þeir virðast ekki ná að framkvæma hann. Þetta er búið spil hjá þeim, sko. Það eru svo margir að vakna, það er því líkt, ekkur heldur að séu 16.000 áhorf og eitthvað kall frá Íslandi að nöldra í mikrofón, sko. Og svo er Paul Gregor Roberts og það er alveg kallar sem er að tjá sig hægri vinstri og þetta er allt saman að hrynja, sko.
Craig Roberts fær allt og lítið áhorf, hann mjög fær. Ertu ekki að meina þennan sem var aðstofar á þeirra í Reykjavíkurstjórninni? Já, hann þetta rosalega, já, segi ég, hann talar hægar en ég, sko. Já, ég meina, og hann segir líka stundur suma hluti sem að efast en hann mjög öflugur, hann veit svo mikið, sko. Hann veit stöf, sko. En einnig sá þeirra kvartinn þegar sá Skandinavíu report líka, og segja, já, þú tala svo hægt og ég sofna bara alltaf og eitthvað bara, og það sagði einn, heyrðu, ég stilli bara 1,2. Það hægt á dúbunni? Já. Ná, ég vissi það ekki. 1,25, sko. Þá er ég komin inn í fjölmellu hraðan, sko. Já. Hvað allir að flýta sér svona? Ég var búið að vera svo mikið að einhverjum bara svona 5 mínúna og 10 mínúna myndböndum núna á subscription listanum hjá mig. Ég bara, og þín myndu eru bara einhver örskot, sko. Ég er að koma með meira af þeim, já. Já, ég nenni, maður nennir það 5 mínútur, það er bara, ég nenni ekki að starta því og horfa, ég bara nenni því. Já, þetta er að vera með mikið af 5-10 mínúna myndböndum á næstunni. Já, takk fyrir það. Ég gerði nú eitt myndband í gær sem var hálftími, en ég gerði það svo private í morgun. Já, ég veit. Islam and Idolatry. Já, ég sé allt strax, þannig að því er ekkert að reyna eitthvað að loka á mig. Já, ég gerði það private því ég er ekki viss að ég vilji láta það fara lengra. Já, þú ert að byrja nýja seríu núna, daglega seríu eitthvað. Já, ég er svona þess að bara þróa sjálf á mig. Ég er búin að debugga allt sem ég áhuga að debugga. Já, ég veit. Og ég nenni ekki að fara að debugga eitthvað bara til þess að búið til nýtt vídeó. En ég átti eftir að gera vídeó þetta með Islam og Idolatry og eftir að gera það sambærilegt með hin 3, það er þess að Zoroaster, Júdaisma og Kristna. En svo þegar ég hlusta á þetta vídeó í morgun, eða gær, ég man það ekki hvernig, þá segi nei, ég er ekki alveg sáttur við það. Ég er ekki alveg sáttur við það, það gæti miskilist. Ég vil orða það betur, eða setja betri disclaimer í það. Svo það getur vel verið ég gerir fyrir 1 klukkutíma langt alla 4. Ég veit það ekki. En tekur eftir einu, nú hafa verið að birtast á Vísi og DFF, ég horfi nú svo sem ekki á aðra miðla og eiginlega bara á Vísi. En þessar myndir af hermönnum bara vaðandi með öll stræti í Evrópu og herrbílar bara komnir inn í evrópska borgir og það er einhvern veginn enginn að bara stressa sig yfir þessu. Nei, ég er ekkert að horfa á þetta. Ég er hættur að spá í þetta. Ég er svo með þetta, hvort að NATO sé að hrynja eða Bandaríkjunum hrynja eða heimskerið að hrynja ekki. Nei, ég er að horfa allt annað hrótt á þetta. Já. Vegna þess og eins og með þetta með fólk sem heldur að sé að vakna, það er ekkert að vakna. Það er bara að vakna úr einni blekkingunni yfir í aðra. Já. Og meiklar að við veitum það. Það er svona eins og ég sé þetta, sko. En talandi með þetta með það sem ég er að gera, sko. Ég ætla að breyta þessum tón. Ég ætla að fara aðeins aðra stefnu með vídeóum minn. Já. Ég ætla samt að ranta, sko, ef að mér finnst þér eitthvað sem þarf að fjalla sko. Eins og þetta með Idolatry og Trúarbrögðin 4. Mér langar að afgreiða það dæmi. En sko, svo eru líka fleiri hlutir að gerast. Ég er búin að vera grúska svolítið í Alexander Dugin, bara svona þokkalega djúpt. Já. Við áttum að fara betur ofan í hann. Fyrir mánuði síðan vissi ég ekki að hann til. Hver er það, betur? Alexander Dugin er aðal think-tankið í Moskvu. Já. Og ég bara áttaði mig á hann vegna þess að ég var að taka stikkprófu á Morris. Því að þó svo ég nenni ekki að horfa mikið á Morris, hann er alltaf að gera það saman. En ég fylgist alltaf með honum öðru hvoru því að það koma punktar hjá honum. Því hann fylgist mjög vel með fullt af hlutum þó hann tala ekki um allt saman. Og núna er hann með dellu fyrir því að tala við strákinn, hann Russian Bear, sem að mér finnst vera mjög klár strákur. Og mér finnst hann líka skemmtilegur. Hann er svona ungur strákur, hann er mikið þetta, hann er mjög mikið að reyna að vanda sig við að vera alvarlegur analisti. Og ég spá hann mjög flottri framtíð sem online analista þessum strák. Og hann Russian Bear? Já.
Og þannig Morris búinn að vera mikið að leita í hans miðju með viðtöl og svo náttúrulega maður missir helst ekki af viðtali við Joaquín Flores, helst ekki. Nei. Og og mig langar að fá Flores í viðtali á mér. Það listi af fólki sem mig langar að tala við online sjálfur. Já, einmitt. Ég hef bara verið að stoppa með það. Ég var búin að byrja að hugsa í sumar að fara að bjóða fólki í viðtöl hjá mér. Já. En það svona einhver hlutur sem að ég þori ekki að fara af stað með því ef ég byrja á þessu og ef einhverju koma í viðtöl, ég vil ekki, maður getur fest sig í því, sko. Vil það ekki. En Russian Bear minnist á Alexander Dugin og Morris líka og ég sagði, hver er Alexander Dugin? Og þeir tala eitthvað hann og bla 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 og ég sagði, ég veit ekki eins og þessi maður er til. Nei. Og þá minnist Russian Bear á það að það til viðtal með Sheikh Imran Hussein og Alexander Dugin. Ég náttúrulega fór strax að leita því maður. Og það náttúrulega með blessaðan Sheikhin að þegar þú ert búin að hlusta á 30 myndbönd með honum, þá ertu búin að heyra 90% af þessu öllu áður. Já. Því að hann hann svo æfður í að segja, hann bara að koma ákveðnum skilaboðum á framfæri hvað sem er. En til þess í því myndbandi, það djúpt, sko, það í fyrsta lagi til dæmis tjáir hans súfisma. Og það í þessu myndbandi sem aðeins glittir í það og einnig í viðtölum, sko, serbar voru, sko, þeir keftust það þegar hann var í Serbíu í haust að taka viðtöl við hann og mörg þeirra eru æðisleg. Já, ég sé hann hérna einmitt á Retas Radio. Sheikhin? Já. Var Sheikhin á Retas? Nei, Alexander Dugin. Já, hann var þar í febrúar. Já. Og það er mjög fínt viðtal, ég er búinn að hlusta á það 3 sinnum fyrir þessum. Já, ég var komið með það upp en svo hlustaði ég ekki á það, sko. En ég hlustaði náttúrulega á það núna þegar ég er búinn að fá þessar upplýsingar. Og ég fór síðan í þetta viðtal og bla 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 og ég er búinn að ná í nokkur og pósta einhverjum af þeim það sem hann að tala á ensku. Maður þarf að fókusa svo vel á enskuna því hann talar eins og sleggja, sko. Já. En ég er ekki farin að fara í gegnum rússnesku viðtölunars. Það er til fullt af rússnesku viðtölum með subtitle sem ég nenni ekki að fara í gegnum þér strax því að ég er ofta að gera eitthvað á netinu þegar ég með þetta dót í gangi. Já, ég er einmitt að vinna eða svona dunda mér í tölvunni á meðan. Svo það er fann ég hann eina stelpu sem kennir rússnesku með frösum. Já. Það er bara helviðis rússneskuna. Þetta verður hvort eða næsta heimsmál. Já, þú heldur það. Ég segi nú bara svona. Sko það eru breytingar að fara að gerast. Evrópa er að riðlast í sundur. Já. Og þess vegna er ég að taka Alexander Dugin upp. Ég er búinn að fá ógeðslega mikið út úr að vera að hlusta á hann. Því hann er viðbjóðslega djúpur. Hann er að segja mig fullt af hlutum sem ég vissi ekki. Já, það er líka þessi glæpastar sem er að koma upp á yfirborðið, sko. Svo tengi ég hann svo auðveldlega við Sovjetveldi orðir pælingunum mínu. Alexander Dugin er að reyna að sko hans heimsbyggi er þjóðernisósíalismi. Ég sé það því ég þekki þjóðernisósíalismann, en hann er að reyna eins og hann getur að vera þjóðernisósíalisti án þess að vera fasisti. Já. Og hann tekst það svona þokkalega með því að búa þetta til sem fourth political theory. Og hann er með æðislega góðan vef sem heitir 4pt.su held ég. Hvað er það? 4pt political theory for political theory 4pt.us held ég. Já. Þetta er mjög fínt með hjá hann og það er fullt að efna þetta og sko það sem ég hef búin að vera að leita að einmitt þessu og því ég er búin að vera að horfa á svo margt og ég byrjaði að sjá sko því, þú veist, þeir eru búin að fara yfir mjög vítt sko, þá ferðu að sjá það jafnvel sem monotónist, því vantar mótvæð, því vantar skuggahliðina og þarna kemur ákveðin skuggahliðina. Það er þetta Eurasian philosophy. Hann vill meina að Rússland verði í fararbroddi Evrópu á næstu öld. Rússland muni sameina Eurasiu.
og það verði sameiningarkrafturinn. Við sjáum síðan að hann búinn að vera núna í 5-10 ár, innsti koppur í búrið sem think tank í Moskvu. og hann var nú tekinn til fanga af KGB á Sovéttímanum. Núna vinnur hann með fyrrum KGB-offisera og á bakvið Putin allt gamla Sovétbatteríið. Það sem fólk áttar sig ekki á að gaurarnir sem reyndu að steypa Gorbachev eru gaurarnir sem eru á bakvið Putin. Já, það náttúrulega bara eins og í öllum ríkjum þá það elitan sem að stýrir öllu, sko. Og svo erum við að sjá það að, sko, að því ég er búin að vera ég follower hana Marina Sakharova. Marina Sakharova talsmaður rússneska utanríkisráðuneytisins. Á YouTube? Nei, bara á Facebookinu. Hún skrifar hann alltaf á rússnesku, hún kemur oft með það svo stutt, að ef þú smellir á translate þá það fylgjast með. Og hún kemur líka með myndir af þegar það eru svona íventar sem að hitta þetta fólk og hvað að gerast eða ef hún hefur verið með blaðamannafund, þannig að þú færð svona þarna að sjá svona þó að Sakharov, hvað heitir hann, ekki Sakharov, utanríkisráðherrann? Nei, hvað heitir aftur? Lavrov. Lavrov. Nei, hún heitir Maria Sakharova, já. Lavrov náttúrulega bara, þú veist, þetta fylgistu meira með sko boots on the ground í gegnum hana. Já. Svo náttúrulega drullu sætt. En það gaman að, sko, ég hef aðeins farið á Wikipedia og googlað upp suma nöfnunum í sko þessari stjórnmála elitu í kringum Putin. Og ég sé allt þetta fólk á sögu síðustu 20 ára. Og ef maður skoðar aðeins, sko, þessi var í þessari nefnd og þessi var í þessari nefnd, þá ferðu að sjá aðeins, sko, að það heilmikil hreyfingar, heilmikil strúktúr og heilmikla pælingar. Og líka það að Rússar eru snillingar í skap. Þó svo að Reykjavík á móti sé að reyna að segja okkur eitthvað annað. Já, einmitt. Og þarna sé ég síðan annað. Á sama tíma og sprengingarnar byrja í Sýrlandi í haust, þá Lavrov að fara á fundi hjá CIS. Nei, veitu? Það stendur fyrir Commonwealth of Independent States. CIS.ru. Nei, CIS. Eitthvað bla bla.by. Þetta vefsíðan vistuð í Belarús. Já. Þetta eru formir Sovétjúnions sem eru búin að stofna Commonwealth fyrir samstarf og svona. Georgía og Úkraína eru silent partners, til dæmis. Þetta bara svo sambandi gamla, það ennþá til. Og Georgía til dæmis sko klauf sig frá CIS, var í því, þegar þeir ætluðu að fara í NATO og voru með lætin í Ossetíu, þá klöfuðu þessi út úr CIS en eru búin að vera nálgast aftur og það eru hreyfingar þarna, þarna að byrja að myndast aftur nýtt sambandsríki en á nýjan hátt og ég þykist glitta í gegnum hvernig Dugin talar að þeir sé að horfa til þess að fleiri ríki geti tekið þátt í þessu sambandi og þess vegna kallaði það Commonwealth of Independent States. Og þetta nýja Eurasia fyrirbærið. Og Lavrov og aðrir utanríkisráðherrar CIS voru að funda á fullu á sama tíma og loftárásirnar byrjuðust í Sýrlandi í lok september. En hvað heldurðu með náttúrulega leið og leikritið var svona, fyrsti þáttur leikritisins var lokið í Frakklandi, þá hlupu þeir í Sameinuðu þjóðasalinn og fóru að heimta sko alls konar breytingar á öryggisráðinu og þeir fóru hlupu inn í NATO og svo já, nú er búið að ráðast á eitt ríki og nú þurfa öll NATO-löndin að ráðast á Sýrland og þetta leikrit var bara Já. Og enginn fjallaði þetta, tengdi þetta við eitt eða neitt sko. Já. Að ég spyr mig, Frakkar náttúrulega fóru að gera einhverja loftárásir og eru með einhverja flugveldasýningu þarna í Sýrlandi, eða eru reyndar að drepa saklausa borgara.
En það virðist vera að Rússar búin að draga línu sem þeir komast ekkert yfir, sko. Sko, þetta flókin staða. Eitt af því sem að því við vorum að tala um París áðan, sko, Frakkar skutu sér rosalega í fótinn hérna. Já, NATO, sérstaklega NATO, sko. Já, þú veist, brútskítur eða dökkur skítur, ég meina skeinaskít, sturta niður klósbæðunum. Daginn eftir þessar árásir þá bara eru þeir með 20 loftárásir í Sýrlandi. Já, og sendu eina freigátu viðbót, sko. Og fólk ekki heimst. Jú. Nei, þú sér sko, það eru þessar árásir í Frakklandi og rosalega mikið að gerast daginn eftir. Bara rosalega, sko, fólk alveg í sjokkjum alla Evrópu. Svo bara næst, hvað gerist á social media? Loftárás í Frakka á Sýrlandi og fólk kannski lamað, það kannski styrlað, það kannski steinrunnið, en það ekki heimist. Það sér, þetta innrás í Sýrland. Já. Út af, og Sýrland hinum megin, þú veist, langt í burtu, þetta meikar ekki sens. Og fólk sér spunana við flóttamannavandann, fólk að spyrja þessu spurninga, fólk að pæla. Og þú sér að fólk hætti algjörlega að pósta samstöðupóstum út af sprengingunum í Fraklandi. Það bara, nei, ég tek ekki þátt í þessu. Það mista á hann. Já, en margir eru með fána á fésinu, það er kannski ekki hægt að taka hann af fyrir neitt eitthvað tíma. Það getur líka verið þroska í mörgum. Þú sér sko, þú sér það að ég sá að því ég tók þessu afstöðu að klippa á online tengsl við fólk sem með falskan fána á andlitinu. Ég gerði mikið mál úr því. Já. Og ég fekk símtöl út af því, sko. Og Frá Frakklandi þá? Nei, bara fólk sem var ekki saman um það. Já. Og fólk skildi ekki af hverju ég var svona ákvað að vera svona strangur með þessu ákvörðun. En ég sá fleiri í mínu tengslanetti verið að taka svipaða ákvörðanir. Já. Og þetta er mikilvægt nefnilega. Þetta nefnilega skiptir meira máli en fólk átti að segja. Ég er sammálaður. Ég var alveg að styðja þig í þessu, sko. Ég reynda fór ekki sömu leið, sko. Nei, og hver og einn bara tekur sína afstöðu, sko. Já. En ég rökstuddi mína ítarlega margvíslegan hátt í meira en sólarhring áður en ég léti skana skríða, sko. Já, ég reyndar svolítið með þá policy að leyfa bara öllum að hanga inni, sko. Ég kasta engum út sama hvað í gangi, sko. Já, það er nú reyndar ekki sagt. Ég nú kastað einhverjum 2-3 út sem voru bara, þú veist, það var bara ekki hægt að hafa á nálægt sér, sko. Já, við náttúrulega erum að gera ólíkar hluti. Þú ert að byggja upp allt öðruvísi Discord, heldur ég. Já, sem bara gott, sko. Já, en það sem að ég sá hins vegar að þeir voru fleiri að taka afstöðu sem ég tók, sem voru að vara við í langa tíma, ég ætla að gera þetta. En ég sá líka að fólk svaraði, sumt fólk sem með fána og sagði, þetta er mín skoðun og bla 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 bla. Og ég sá svolítið, sko, í rökræðum sem ég sá á einum og öðrum stað, þá sá ég líka að þetta var svona svolítið, þú segir mér ekkert hvað ég á að gera. En ég sá að sumir skildu þetta og voru sammála þessu, en vildu við hins vegar ekki láta segja sig fyrir verkum, sko. Nei, það er náttúrulega alltaf erfitt að láta segja sér að maður hafi platast inn í einhverju vitleysu, sko. Já, það er mjög erfitt, sko. Þrjóska er dyggð. En mikið sumt af þessu fólki sem ég skar á tengsli, fólk sem ég þekki persónulega, ég er ekkert hættur að þekki ykkur, hættur að vera vinur einhvers bara út af einhverju Facebook vinalista. Nei, en svo leikaður inn aftur í róli þetta. Þetta er bara spurningum, sko, að vera samkvæmur sjálfum sér. Já, mér fannst þetta flott hjá þér að slá hans bara á puttan á fólki. Það var ekki alveg bara, þú veist, fólk gerir bara alls konar stöff án þess að hugsa, sko. Sko, það er svo auðvelt að smella okkur lík og breyta prófílmyndinni sinni. Það er ekki að sama og fara út og sína afstöðu í verki. Nei. En maður getur svo fallið í eitthvað svona gildru sjálfur, sko. Já, regla. Ég var að játa það. Ég er aðeins orðinn krítiskari þegar ég deili áfram einhverju. Já. Ég var áður miklu kaldari með þetta, sko. Ég er aðeins svona farin að
hugsa áður en ég læt eitthvað flæða áfram, sko. Og ef að mér finnst eitthvað að vera að flæða sem á ekki að vera að flæða, þá kritisera ég það, sko. Segir bara, akkur þetta að dreifa að mynda þessu fólki með ásökunum og veist eitthvað þetta. En það var nú svona líka svolítið bottom line hjá mér með þetta með fánan, sko. Fólk var bara bregðast við einhverjum tilfinningasögum og þá var að sýna sjálft sig sem dálegt dramafíl. Já, það nú. Maður þarf líka stundum að vera harður til þess að hrista upp í fólki, sko. Já, það er bara þannig, þú veist, hafðu fánaðinn ef þú vilt hafa hana fána, be my guest, en gerðu það þó að þú virkilega meinir það. Já. Og hann vitir hvað þú meina með því og með hverjum þú ert að standa, sko. Þú ert að standa með fávitum eins og Hollandi og Obama og þessu NATO-drullu. Já, þú ert að styðja stríðsglæpi. Sjá við bróðir Nathanael Foundation, fangauður. Já, mikil snillingur og hann nú. Já, hann skemmtilegur. Hann pælir þegar hann komið vídeón sín sem yfirleitt mjög stutt. Hann með mjög stutt vídeó en þau eru alltaf stútfull. Já, útklift og útpælt, sko. Alltaf. Þannig að þú getur alveg treysti þegar þú kveikir á vídeó með honum 37 mínútur og þú færð það vel skila til hann, sko. Já, hann skemmtilegur. Og þú sér líka þegar hann kemur með eitthvað, eins og til þess að ég var að horfa bara myndband með honum í fyrradag. Þar sem hann var búin að klippa saman, sko, fleiri af sínum eigin myndböndum í 17 mínútna klippu. Já. Og ég áttaði mig á því að hann væri ekki að gera þetta nema hann meinti það, sko. Meinti hvað með það. En sko, það er rosalega oft sem hann að koma með vídeóklippur hérðan og þaðan, sem hann sýnir að hann búin að gera heimavinn. Já, hann vinnur þetta rosalega vel, sko. Og hann kom með, hann er búin að koma með þó nokkra klippur af viðtölum við hana, hvað er Marie Le Pen? Það ekki Marie? Eða dóttir hans Le Pen? Já, hann í Frakklandi. Já. Sko það munaði hársbreytt í síðustu Evrópukosningum, var ekki fyrir að heiti fyrir það, var ekki ár síðan. Var ekki fyrir eftir mann. Það munaði hársbreytt að hún kæmist á Evrópuþingið. Já. Með miklu meiri hluta, sko. Það munaði hársbreytt af hennar fólk sem vil kljúfa Frakkland úr Evrópubandalaginu, kæmust inn á Evrópuþingið, alveg eins og Nigel Farage. Hvað sem fólki finnst Farage, mér finnst hann mjög mistækur, sko. Ég ekkert vissum að ég myndi kjósa hann á þinginu á Íslandi, en ég vil heyri í honum. Það fullt af fólki sem ég ekki til að sammála sem ég vil heyri í. Og ég algjörlega sammála Nigel Farage með Evrópubandalagið. Mér finnst Evrópubandalagið ógeðslegt. Já, það voru kosningar inn í fyrra einmitt í Svíþjóð, eða hvort það var fyrra þessa ári, þá sá ég einhverja svona 1 eða 2 sjónvarpsþætti það, sko. Já, þetta gæti að verið fyrra fyrir ekkert voru á undan. Já, þetta svo surrealist, sko, eitthvað svona sænskir stjórnmálamenn að tala sænsku. Já, hvað ætlið þið að gera í atvinnuleysismálum Spánverja? Já, ok. Já, við ætlum að gera þetta og þetta og við erum í Svíþjóð, hvað er þetta, sko? Þetta er svo mikið rugl, sko. Já, Evrópubandalagið misheppnað. Þú getur aldrei, og ég meina, þetta Evrópubandalagspakk bara á fyllerí með 6 milljónir laun á mánuði og þetta er svo mikið spilling og sori að sami NATO, ég meina, það vilja allir vinna fyrir NATO og vinna á daginn í NATO og fara svo okkur að friðarástefnar á kvöldin, sko. Þetta er bara svo mikið hræsni, sko. Já, ég held að fólk nefnilega sjá þetta. Fólk að sjá, sko, NATO búið til á bandamönnum, raun og bara bandamenn. NATO fæddist 1913. Mér var búið, ég var í fyrra sumar, þá var ég vinnu með svona aktavista og hann gat fengið fullt af verkefni fyrir NATO, sko. Og bara, hei, nú fáum við fullt af verkefni fyrir NATO og ég bara, nei, ég vinn ekkert fyrir NATO, sko. Já. Og þá eiginlega bara svona, gekk það samstarf ekkert upp, sko. Og menn voru bara á mókaðir og eitthvað bara ég ómælegu kall, sko. Þannig að menn svona,
leið og kom einhverju peningar að þá bara fljúga hugsjónar út gluggann, sko. Fólk hefur ekki vita þessu, núna er að menna gangi Suezmann til að fá kirkjugarðskuldi sín. Já. Þeir hafa ekki hugmyndum að þeir hvaða viðhorf þeir að sína með því. Ef afstæðið inn til sölu þá stendur ekki fyrir neitt. Já, það er nú bara... Veist hvernig Egyptaland var múslimað? 80% Egypta voru kristnir þegar múslimaherinir komu þangað. Já. Á einni öld þá var 80% Egyptalands orðið múslimaðar. Þetta var sko Christian Stronghold lengi vel. Egyptaland. Já. Þetta var aðal kristna landið í 6 aldir, sko. Ég er náttúrulega í heimstyrjöldinni þá yfirtóku Bandaríkjamenn, það var ekki? Við erum að tala hérna í kringu 650, sko. Já, ok. Við erum að tala sko að Markús fer til Egyptalands, hann skrifar Markúsarguðspjallið í Alexandríu. Þú sér það, sko, menn eru í raun alltaf bara eina trúarbrögðin sem gilda launaseðillinn, sko. Það það sem ég að segja. Sko, kristnunin, það sem gerðist í Egyptalandi, 650, man ekki ártalið, sko, skiptir ekki máli. Þeir breyttu skattalöggjöfinni þannig að ef þú varst kristinn og borgaði hærri skatt. Það var mjög einfalt. Já. Veistu það, ef það kemur ríkisstjórn á Íslandi sem að myndi setja þau lög að múslimar myndu bara borga hálfan skatt, þá yrðu Íslendingar múslimaland á 10 árum. Já. En ég er með hérna 2300 áhorf á falska fánan í París myndbandið mitt. Það er nú ekki neitt, sko. Já, margfaldað það með 5. Já. Einmitt. Social media er svo öflugt. Já. En hérna... Hvað meinar með 5? Sko, hver einasti sem horfir á eitthvað sem við fjöllum og ef að maður segir eitthvað sem að fólk hugsar þann daginn, þá mun það tjá sig það. Já. Það mun hafa áhrif á aðra 5. Já. Jafnvel fleiri. Ég sé þetta bara með mitt eigið, sko. Ég meina, ég er að fá með, sko, ég horfa á þetta bara ársfjórðungslega. Mitt áhorf er að aukast. Já. Mjög rólega, mjög hægt. Ég er mjög sáttur við það, sko. Ég er með 13.500 á Scandinavia Report, falska fánanum. Það sem ég er að sjá er að smátt og smátt, ársfjórðungslega, þá fjölgar aðeins fólki sem að vill fylgjast með því sem ég er að tala um. Já. Og ég gerir ráð fyrir því að helmingurinn af því fólki sé svona nokkurn veginn sammála því sem ég er að tala um. Og hinn helmingurinn svona sé bara fylgjast með. Konan var rosa ánægð á, hún fekk eitthvað smá búst á áhorfin á myndböndin sín. Og einhverja 2 nýja áskrifundur. Glæsilegt. Þetta er fín myndbönd hjá henni. Já, hún er sín eigin karakter, sko. Mjög fínt hjá henni. Þetta er stutt, þetta er hnyttmað, þetta er skýrt. Já. Og þetta er allt eitthvað svona einfalt sem að gaurar eins og ég getur alltaf. Ég gerði heimaís. Heimaís ekki eftir hennar uppskrift. Ég fattaði pælinguna í uppskriftinni og svo ég ætla að prófa. Já, ég sá myndbandið þitt með því. Rebel Kitchen. Já, ég veit. Það var mjög flott hjá þér, sko. En hérna, hvað finnst þér svona þetta rant movement, sko? Það er svona ákveðin þreyta, sko, í mannskapnum. Já og nei. Ég er náttúrulega klárlega partur af rant movement. Þú ert það klárlega líka. Já, ég vil ekki flokka mig inn í truth movement, sko. Því að sannleikurinn er blekking. Já, þú ert trúðalæsaður. Og sko, það er eitt sem ég tek eftir. Eitt sem ég tek eftir, til þess með mig, að því maður breytist, sko. Þegar ég kem inn á rás og ég sé mynd af einhverjum og ég smelli á myndina en leið birtist maður eða kona sem er að fara að ranta, þá er ég vís með að fara aftur. Nú?
af því ég vil vita fyrirfram hvort það sé rangt eða ekki. Já. Vegna þess að leiðum ég sé að þarna sé ég að hann búinn að nota mynd og fyrirsögn til að fá mig til að horfa. Ég vil frekar að myndin eins og, já, því ég hugsa þetta með mig, sko. Já. Veist, ég með, veist, það sést á öllum mínum myndböndum að ég með rangt. Já, já. Þú veist það fyrirfram. Þannig að sá sem að koma inn á myndbandið mitt, hann veit á hverja nóg. Þannig ég sé, mig grunar að það muni aukast svolítið þetta við það. Að þú vilt vita fyrirfram, rangt í gangi eða eitthvað prepared. Eða prepared rant, eins og ég var að benda nýlega í einu myndbandi á Pat Condell. Minnst hann frábær gaur, minnst hann hundleiðilegur. En hann að ranta, en hann er með svona eins og bróðir Nathaniel. Já. Hann er búinn að ákveða fyrirfram hvað hann ætlar að segja, hvernig hann ætlar að segja það, hvernig hann ætlar að pósa því. Já, nú slitnaði hans hjá okkur, meistari. Ég segi, ég gerir greinamenn eins og með Pat Condell. Hann er með agendu, hann er með mótaða, fyrirfram ákveðna agendu og þannig ég veit þegar ég er búinn að horfa á 2 myndbönd með honum hvert hans agenda er. Já, nú er hérna einn sem ég veit ekki hvort að þú séð, hann er PV22 eitthvað svoleiðis, Ástrali. Nei, kannast ekki það. Ég hef verið að deila svolítið mikið með honum, sko. Já. Hann sest bara fyrir framan einhver myndbönd og byrjar að tala það, sko. Já. En hérna, ég er nú líka, held ég, með rant stíl á öllu mínu, sko. Ég kann alveg að gera, sko, þú veist, klippa og gera svona professional, sko. Og ég hef reynda veltið hans fyrir mig með Super Jesus rásin að gera hana svolítið þannig, sko. En þetta er bara búið að vera svo mikið efnisflæði og svo mikið atburður sem hefur þurft að tala og maður ekki haft tíma í það bara, veist, þetta er bara, það er ekki eins og sé eitthvað að greiða manni laun, sko. Þetta er ofsalega tímafrægt. Þannig ég er að reyna að vinna og starta einhverjum business og gera allt í einu, sko. Já. Ég slökkti á Monetize á báðum YouTube-rásunum mín bara fyrir 2-3 dögum. Fyrir nokkrum dögum. Já, ég læta að hanga inni, sko, því að það skildi skila sér eitthvað tíma á íslensku rásunni. Ég ákvað að henda algjörlega þeim möguleika. Já. En ég hef haldið honum inni, sko. Það er nú að koma svona 1 evra inn á Scandinavian Report, sko. Ég fæ 1,5 evru á mánuði en ég er búinn að fleygja því, sko. Þú veist, það er búið að vera safnast upp í mörg ár. Ég held ég eigi núna hjá Google AdSense 20 evrur. Já, já. En þú veist, ég hef engan áhuga að fá það. En ég er svolítið svektur út til hlustendur og það er enginn að styrkja núna hjá mér. Menn voru eitthvað rosa fúlir með þetta live þarna París, sko. Menn það er alltaf ykkur óbúrslega fúlir út í mig og með eitthvað svona axelblast blæti, sko. Já, hvernig? Ég veit það ekki. Ég er alltaf bara sami gaurinn, sko. Tjá það sem ég sé svona bara á minni lífsins leið og sé, nei, hann er tré, sé það, já, hallar aðeins. Hvað minnur hallar, bara, veist það bara, rólegur. Nei, já, þú mennir að fólk var eitthvað ósátt þarna við París, já, það, þú ert allt og viðkvæmur fyrir því. Já, ég er svona. En það var reyndar náttúrulega skilaboðu mín eru engin smá skilaboð, sko, ég áttum á því. Já, sko, nei, þetta er alltaf, ég tjáði mig þetta og ég hef skoðun á þessu. Já. Af því ég man að þú hóaðir í mig og baðst mig að kíkja á þetta vídeó. Ég var ekki búinn að því að ég vildi ekki horfa á nein París-vídeó fyrir ég var búinn að gera 1 eða 2 sjálfur. Já, einmitt, mjög góð pólicy, já. Og þannig ég vildi ekki vera undir áhrifum frá neinum. Þetta er alveg eins og bara með filosófíuna mína. Ég er að spá í dúkinn núna af því að hlutinni sem hann að tala ég er búinn að móta mig svolítið skoðun á þessu. Já. En þegar París gerðist, þá tók ég eftir á sósíalmedíanu ákveðnu sjokki á fólki. Það var eitthvað sem gerðist þarna sem fólk átti ekki vona. Samt var ekkert nýtt í þessu. Þetta er alveg eins og með árásirnar í Beirut eða Ankara eða einhver aðra sprengjuárásir. Það var ekkert nýtt í rauninni.
og þegar þú tókst þetta fyrir, það var ekkert nýtt sem þú varst að gera, þú fórst bara í gegnum fjölmiðlana sem voru að birta þetta, þú horfðir á þá eins og út vanur, sagðir fólki hvað þú sást og af hverju þú sagðir það, tókst það fram alveg skilmerkilega að þetta væri bara þínar skoðanir og þú væri tilbúin að éta hatiðin upp á þér ef þér var að skipta. En það fór illa í fólk og ég fann svolítið þetta andrúmsloft, þetta var ekki út af þér. Það var eitthvað við þennan atburð sem fór illa í fólk. Og ég veit ekki hvað það var. Ég veit ekki, það var eitthvað nýtt element þarna í gangi sem var alveg nýtt. Og ég veit ekki alveg hvað það var. Ég var aðeins spurt fólk í mínu tengslanetti og það voru fleiri sem tóku undir. Það var eitthvað nýtt þarna en ég sé það ekki alveg. Ég átti að fá að vita meira það. Þess vegna ákvað ég að fara svolítið rækilóni í þetta svona mæstæl. Ég gerði 1 íslenskt myndband þetta og 2 eða 3 eða 4 ensk. Og minn mælikvarði að ég fekk mjög gott áhorf á 2 þeirra. Ég kom upp í 490 og 500 og 1 þeirra. En það er ekki alveg að marka hittinn, sko. Analytics segir að það vídeó sé meðaltal að fá 25% þrú. Þú veist að meðaltal er ég að fá 40, 50, 55% þrú á vídeóum mín. Einmitt. En Já, ég var mjög ánægður með, ég horfði einmitt á þau, sko, og þau svona staðfestu það sem ég hélt, sko. Ég einmitt vissi ekkert að ég var að gera eitthvað nýtt, sko. Ég held að bara, sko, fólk upplifir þetta sem við höfum rætt á, þetta dissociation, sko, þegar að það, þú veist, það er að renna upp fyrir fólki að þetta eru leiksýningar, þú veist, það er. Sko, ég var líka upplifa ákveðna þreytu. Það var eins og fólk bara, ó nei, oh my god, það var bara, nei, ekki aftur, nei, ekki neitt. Það var eins og, veist, og þá var ég ekki meina með það sem þú varst að gera, heldur bara með atburðin. Já. Eins og atburðinir eru, sko, en það var eitthvað element þarna, ég er ekki búin að fá, ég er ekki búin að putta hana, sko. Nei, það var líka, sko, það var líka keyrt í fjölmiðlunum alveg hámark tilfinningaborn, sko. Já, það var ofsalega mikið spilað á dramafíflið. Það var svakalega. Og fólk var dúpað inn í svona þáttöku eins og setja fána á fési. Ég veit að ég hef sært opbóðslega marga með að segja, sko, fábánar með falskan fána á fési eitthvað, eða þú átt þetta falska fáni, það er mjög flott hjá þér, sko. En ég sagði eitthvað fábjána með fána á fési marsefra í 3. heimsstyrjöldinni, eitthvað svona, sko. Og þetta alltaf, ég er alltaf að hrekkja fólk og svo alltaf bara akkur allir svona fúlur út í mig. Já, ég meni, ég gerði vídeó þarna bara daginn eftir að mynda honum Berni á thumbnailinu. Það sem ég fór á netið. Ég fekk rosalega gott áhorf á það á minn málíkur. Íslenska rásum minn, þá fæ ég ekki nema svona 30-50, sko. Þarna fór ég yfir 160. En menn hafa aðeins spurt mig, akkur hef ég ekki gert áframhald á, ég hef ekki gert fleiri vídeó, en ég ger þetta stundum, sko. Ég er búin að upplýsa hóksið, sko. Já. Og ég hef í sjálfum sér engu voða litlu við að bæta. Reynda náttúrulega hafa verið þessi útvarpsviðtöl 2 síðust á Harmageddunni, þar hef ég komið fram með rosalega mikla viðbót, sko. En í raun er bara svona niðurstöðu vídeó eftir, sko. Bara, það er voða lítið meira að segja, sko. Já, ég hugsaði þetta ekki þannig hjá mér. Ég er að horfa á hana atburð, þetta er bara eins og með flóttamennin í haust. Ég held ég hafi ekki 3, 4 eða 5 vídeó. Bara þess sem að ég er að hugsa þetta. Og ég gerði vídeóið, það er af nynni. Og ég sagði mér, held ég, oftar en einu sinni, ég hef engin svör. Ég veit ekkert hvað er í gangi, en ég er að gera þetta vídeó fyrir documentation, þannig ég geti reflektað á þetta seinna. En það er í raun rosalega hættuleg staða, sko, ef að þeir eru að missa þetta lið, þetta New World Order lið er svo steikt í hausnum, sko, það er ekki heil brú eftir í hausnum á þessum satanstyrkundum og barnanýðingum og þeir bara, þeir eru að missa tökin, sko, þeir eru búin að vera að dreifa einhverjum
málalið alla Evrópu og alltaf taka niður Þýskaland, aftur og það eru, það eitthvað lið bara mætandi til Brussel á fundi þarna í NATO, sko, kannski hitta Birgit eða eitthvað, eða Stoltenberg og það eitthvað verið að tala saman einhverja aðgerður eitthvað svona og þetta náttúrulega margt af þessu fólki kannski stóru skemmt eftir pyntingabúðir í Abu Ghraib eða það alls konar lið þarna í gangi bara sem opaslega skemmt eftir alls konar stríðsklæpi, þetta fórnarlömb, sko, eða börn sem hafa alist upp í þessu ógeði og og þetta lið safnast allt saman hana í Brussel, sko, og svo einhver svona flugveldasýningar eins og hann í París og þá ókyrrist það lið allt saman og svo kannski springur þetta í loft upp eitthvað staðar í Þýskalandi eða eitthvað staðar í Evrópu, þetta bara sturlun, sko. Ég vitna bara í góða íslenska ósmóður, þetta bara einhver vitleysa. Já, þetta bara að fara í vitleysu, sko. Og sama tíma Al Gore með einhverja 24 tíma umhverfisráðstefnu sem byrjaði þennan sama dag, sko, upp í Eiffel-turnunum, svo þetta allt saman að gerast í borginni, sko, og teikna auga þarna á tónleikagólfinu, skilur, og eitthvað svona bara allstað 33 mínútur og alltaf verið að króta svona merkin eða svona gang signs, sko. Fólk vill þetta ekkert. Fólk bara lepjar þetta upp og veit ekki einu sinni, það heldur að sé að borða einhverja snúða en að geta skítin úr snatta á fólki, sko. Já, þetta skiptir einhver máli, ekki þessu. Mér alveg sem að fólk geti skít með glasfúri, sko, það kemur mér ekki til. Það sem ég við sko, þetta alveg eins og ég að bakka frá umræðinni. Já, þú veit, sko. Ég að bakka frá körrentinu. Það skiptir engum máli. Já, það mjög mikil skynsemi og þess vegna hef ég ekki gert vídeo því að vídeo núna svona einhverju detailar, skilur. Þessi hekkaði þarna og hekk á einni hendi, sko, ófrísk áttamann og komin að leið hekk svona á einni hendi þarna í gluggakistunni, sko. Og þetta svona detaila myndbönd, sko. Ég allavega á þessu stigi hef ekki orku í það, sko. Ég er að horfa í dag út allt annan glugga, sko. Sko, fyrir bara 2 árum síðan til dæmis, þá var ég voðalega hrifinn af Jesse Ventura og Nigel Farage. Fyrir akkurat ári síðan, man ég, þegar við vorum að byrja að kafa, sko, þá fór ég mjög oft inn á Alex Jones að fylgjast með hann. Já. Þá fólk búið að vera að segja við mig í 2-3 ár, farðu að horfa á David Icke, og ég sagði alltaf nei, okkur ekki. Vegna þess að mig grunar að ég viti hvað hann að tala og ég að pæli held í skyldum hlutum. Ég ætla ekki að grúski David Icke fyrir ég er búin að klára mína heimaðinu, þess að ég að pæla. Svo fyrir 1,5 ára síðan, þá var ég búinn með þessa heimaðinu sem ég var með í huganum. Ég fór á David Icke og ég fylgdist ég bara fór mjög djúpt onni David Icke í nokkra vikur. Ég búinn að horfa á alla 9 tímana hans á Wembley, niðurhalaði því bara að horfa á það og gera það 2 svar, sko. Já. Og svona vinn ég, sko. Ég klára fyrst mína eigin heimavinu áður en ég skoði eitthvað besserwisser. Já. Vegna þess ég vil frekar sjá. Já, ok, það er mín, ég nú búinn að tala með þetta oft. Ok, sko, fyrir 2 árum síðan, þá var Jesse Ventura og Nigel Farage og eins og hún Arundhati Roy, ég var alveg, ég bara fílaði hana í tætlur í svolítinn tíma. Ég leigið í Noam Chomsky og Chris Hedges og honum svertingjarna með mikla hári sem ég gleym alltaf hvað heitir, sem þeir eru vinir, sko. Ég bara gleym alltaf nafnin á honum, frábær gaur. Ég varst Abby Martin og þannig Breaking the Set alveg meiri átt að sjó, ég horfði á nokkur sjó en svo fannst mér ég sjá eitthvað sem var ekki authentic í því og ég þoli ekki Abby Martin í dag, ég þoli hann ekki og maður fer svona hring, sko, svo situr eftir, ég er búin að fara svona hring aftur og aftur að það er ákveðin nöfn sem situr upp úr, ég vitna oft í Fletcher Prouty. Ég grúskaði mikið í Fletcher Prouty fyrir svona 2-3 árum.
og ég sé rosalega margt í mínu samtíma sem Fletcher Prouty var að lýsa fyrir 30 árum. Það stendst tímans tönn, það sem hann var að benda á. Mjög margt. Og mjög margt sem ég að benda á í dag á honum ýmislegt að þakka. Sko. Justas Möllins, það eina sem hann skildi eftir, ég er búinn að grúska mikið í honum. Það eina sem Justas Möllins skildi eftir sig var Federal Reserve. Það var basically eitt, sko. Jordan Maxwell, ég elska kallinn, en ég er svo gjörsamlega búinn að dýbaka hann. Já, við förum í gegnum predakara eins og hórur í gegnum nærbuxur. Ég má segja það. Það situr samt eftir þegar Ritchie Allen er með Jordan Maxwell á þættinum sínum, þá hlusta ég, sko. Ég alveg elskar hann kall, en hann er, hann bara... Já, það hafa náttúrulega allir eitthvað fram að færa, sko, og þetta er svo sem bara, þú veist, þegar maður festist ekki í langtíma sambandi með einhverjum einum, en eins og með David Icke, ég er áskrifað út af rásinni hjá honum og hlusta stundum á hann, sko. Já, ég minnst David Icke, ég virði David Icke mjög mikils. Já, og Bill Hicks er reyndar, sko, hann er, það kemur örsjaldan fyrir að ég hlusta á eitthvað á Bill Hicks sjálfan eða krúið, sko. Ég nenni ekki að tími að lengi. Nei, það kemur, örsjaldan kemur einn og einn punktur, sko, eða eitthvað viðmælandi, það gerist sjaldnar og sjaldnar, sko. Já. Og það er svo rosalega mikil áróður í gangi hjá honum, sko. En Morris er náttúrulega frábær maður, eða svona, veist, hann er óskum þægilegur, sko, hann er út í... Morris er einn af þeim sem er nákvæmlega það sem hann lítur út fyrir að vera. Já. Eða maður heldur það, sko. Já. Maður veit hvað hann er að gera í dag. Maður veit eins og hann ekki eða 1,5 tími í það. Hann er eða 10 mínútur í það. Já, þetta er svona live bara hjá honum. En maður veit að hann er tilbúin að vera með viðtöl við fólk og hann kemur stundum með eitthvað eins og ég veit af Joaquin Flores út af Morris. Já. Og eins með Russian Bear, ég veit af honum út af þeim tveir, sko. Ég veit Dúkin út af þessu, þannig að það eru svona stikkpröfur í hringnum. Það sem ég fer að hvora er eitthvað sem ég er að missa af, en annars er ég bara að grafa mitt eigið fjall. En svo er annað sem að ég sakna svolítið, sko, og ég hef gert það í svona köflum að ég hef miklu meiri áhuga á því að ræða, sko, heimspekina og lausnirnar, sko. Já. Og ég nú stundum komið í hressilega eins og með þetta innheimta skatta með valdi glæpur gegn mannkyni og ég sakna svolítið plattforms með það, sko. Já. Og við erum reynda búin að takast töluvert á það, en við erum svona komin við erum svolítið í skotgröfunum með sikkvara niðurstöðuna þar, sem er allt í fína lagi, sko, ég er ekki að kvarta, ég er bara að segja. Og til dæmis eins og það er einhvern veginn engir svona þegar því mæti á Harmageddon, þá er það svona eins og hríðskotubyssu átök, sko. Og hefur maður ekki heyrt í sögu eitthvað tíma, sko. Það hefur verið kippt í einhverja spotta þar kannski eitthvað, ég veit ekki, eða bara þeir eru uppteknir í einhverju öðru. Saga er ekki allt það sem fólk heldur að segja. Nei, það er bara þeirra mál, sko, en ég hefði meiri áhuga að ræða, sko, lausnir, eða eins og nú vitum við þetta, sko, að það eru bara massív glæpastarfsemi í gangi í til dæmis íslenska valdstjórnin eru bara glæpasamtök og NATO er bara árásabandalag með eiturlyfja framleiðslu í Afganistan og rátu í gegnum Tyrkland og upp í Bretland og til Bandaríkjanna, og þetta er svona eiginlega að vita, sko, og hvað þessi glæpamenn bara halda áfram eins og ekkert hafi í skorist, eða eru algjörlega máttlaus í að þú breytir ekki Egyptalandi. Nei. Þú yfirgefur Egyptalandi. Já. Gerist því ekki. Einmitt. En það er ekki til leiðarvísir. Þess vegna þarf að kljúfa Rauðahafið. Við búum inn í heimskerfi sem er meitlað inn í heimskerfið.
Já, veldu hugmyndakerfi og þú ert inn í heimskerfi hugmyndakerfi. Þú varst að tala eins og með ótan og þess vegna var ég bara, þú veist, þakka þér aftur fyrir það að komið okkur báðum af stað að fara að tala ótan. Eins og ég sagði áðan, það búið að vera að bögga mig lengi hvernig á ég að byrja á því. En þú bentir bara á það, þú þarft ekki að greina það í frumeindir, þú bara byrjar að nota það. Og fólk hefur gott af því að bara heyra þetta þannig, NATO og ótan. Ein af röddunum sem ég hlusta reglulega á, það LaRouche, Lyndon LaRouche, hann snillingur. Og hann búinn að vera með sitt eigið think tank í 30 ár allavega. Ertu þarna? Myndin frosin. Engin Axel. Ég ætla bara að sjá til hvort að ég í útsettingu Axel kemur það bara inn. Að LaRouche hefur bent á að breska heimsveldið 1850 byrjaði að selja eiturlyf og hefur ekkert hætt því síðan. Hann vill meina það að CIA og Bandaríkin sé ekki að selja eiturlyf, heldur sé þetta leynistarfsemi breska heimsveldisins. Hann hatar breska heimsveldið, sko. Og það stór hluti manna sem eru við völd í Bandaríkjunum sem hata breska heimsveldið, sko. Það náttúrulega blekking og svo margt annað, en það samt póll í hæðina, sko. Ég vil opna feysið af því ég bara að mala upp á ef að ég veit ekki hvort það heyrist í mér eða Axel. En Axel dottinn út. Ég vil sjá hvort hann sé hérna á feysinu. Nú, kemur Axel inn. Ertu það? Já, heyri mér núna. Já, ég er búinn að vera dýbönka frelsitífi meðan þú dast út, sko. Dýfur rotten bastard. Já, ég með rosa hyggsta, sko. Grunnaði hvendum þetta, sko. Já, það stór, sko, það stór samsærisrót hjá hlustendum okkar beggja. Frelsitífi disinfo eða ekki, sko? Eru meitlararnir á bakvið þetta ekki, sko? Já, þeir mættu að fara að senda mér einhverja peninga. Þá get ég kannski En fólk verður að fá að hafa vafann, sko. Já, ég bara að tjá mína skoðun, Guð hjálpi mér, ekki trúa orðaði sem ég segi, kannið þetta allt saman sjálf. Já, það málið. Það einmitt málið. Já, blessa, ég veit ekkert hvað ég að blara, sko. Já, það einmitt málið. Það sko. En býttu við, já, ég veit ekki hvort okkur datt út, en ég var að tala þetta með Lyndon LaRouche. Já. Hann komst inn á radarinn hjá mér fyrir svona 3 árum. Og ég tek hann allt og sjaldan fyrir. Gaurinn snillingur, hann þekkir svo vel söguna. LaRouche, dómarinn? Nei, Lyndon LaRouche, bara Lyndon LaRouche Foundation. LaRouche Foundation. Já, þannig að kallinn, gamli kallinn? Hann sköllóttur. Já. En hann það vel þess virði að eyða svolítið tíma í LaRouche. Og sko, hann sem bendir á að hann vill meina að breska heimsveldi hafi fándað sig á eiturlyfjasölu eftir ópíumstríðin og sé ennþá í henni að öll þessi eiturlyfjasali í Bandaríkjunum sé frá British Empire en ekki frá CIA. Já, þetta gamli kallinn LaRouche. Og ég með einn snúningrendar sem að ég ætlaði mér að gera myndband það í sumar en ég bara ekki komið því að, ég gleymi því alltaf. Já, er þetta LaRouche Pack hérna? Já, gæti verið það. Já, hann já, eldgamall kall, bara áttrætt nýrætt, sko. Hann gamall núna, en hann með think tank, það hópur af fólki sem vinnur með hann. Já, ég horfði rosalega mikið á hann á tímabili. Hann spot on, sko. Hann algjör snillingur. Ég hef reyndar ekki hort á þau lengi, sko. Já, maður þarf að mun eftir að kíkja á hann verið en þetta sko, ég vinn til dæmis svolítið þannig að ég tek sumt inn í áskrift og hendi því svo aftur út úr áskrift. Ég vinn svolítið þannig að hlutirnir kom inn á sjóndeildarhringinn. Þú veist, ég oft með spurningu, ég get sagt þér, ég með
Sko, við tökum til dæmis, sko, Satan gott dæmi hvernig ég vinn. Og fólk heldur að það sé djöfullinn. Nei, það ekki djöfullinn, það Lúsífer. Svo kemst fólk að því að það ekki Lúsífer, heldur Satan. Þannig að þú ert komið með 3 leigir af nöfnum, sko, og hann blekkingameistari. Og allt að Saturn. En byttu, já, svo það nýtt, sko. Nei, það ekki Satan, það Saturn, en byttu. Í allir gömlu Englandin, eins og Mikael og Gabriel og Uriel og allir hafa eitthvað í endan, sem stendur fyrir Elohim. Já, El þýðir Guð. Þannig að það Elohim þýðir guðleg vera í rauninni. Metafísisk vera. Eða goð. En alveg svo Mikael heitir við núna Mika. Og Gabri Gabri. Og Uri Uri. Já, og svo þú veist. En hvað heitir Satan? Hvað hans eitthvað El? Og ég fattaði þetta einhvern tímann í vor. Ég sagði, býttu, af hverju hef ég aldrei diggað upp hvaða nafn Satan hafði áður en hann féll inn í þessari þessu elmengi. Og svo bara birtist eitthvað vídeó fyrir þetta og ég var eitthvað að googla og sjá recommended og ég sagði, þetta 5 tímar, ég nenni ekki að fara í þetta núna. Alltaf að bookmarka. Svo ég sagði, ég ætla að fara bara með playerinn inn í það, sjá hvort að þetta sé eitthvað sem þess virði að bookmarka, því ég nenni ekki að eyða tíma mínum í hvað sem lengur. Nei. Bara, þú veist, ef þú hefur eitthvað að segja og vilji vita hvort þú hefur eitthvað að segja, ef þú hefur eitthvað að segja, þá bookmarka ég. En nafn Satan hét Samael. Það nafn hans. Það málið. Men ég held að þetta kom á Book of Enoch. Ég hef aldrei, sko, ég hef hort á fullt af dokumentar sem Book of Enoch en ég hef aldrei viljað lesa hana sjálfur. Og það ástæða fyrir ég vil ekki lesa hana. Ég vil alveg lesa hana en ég ætla mér að lesa hana seinna þegar ég komin á ákveðin stað með grúski mitt, sko. Ég vil ekki að hún influensi það sér ekki í þetta, þessi bók. Þetta svo mögnuð bók, sko. Já. Þetta sko, Book of Enoch sko, opinberunarbók Jóhannesar eins konar úrvinnsla á Book of Enoch. En núna sko, núna eru 12 lærisveinar, 12, þessi astrológía, þessi pæling með að Saturn sé Satan, sko. Og ástæðan fyrir að dómar í svörtum skikkjum að það Saturnismi, sko. Og þessi samsuða af djöfladýrkun og svo hinum megin svona reyna að vera í ljósun eitthvað. Að sko, þegar við erum ekki einu sinni með heimsmyndina, það rétta. Já. Við erum ekki nálægt í að átta okkur einu sinni á því hvar við erum stödd, sko. Erum við stödd á kúlu eða á einhverju öðru eða, þú veist, það allt lygi sem við höfum einhvern veginn upplifað, sko. Það rosalega erfitt að vera dýbönga trúarbrögð sem byggja á stjarnkerfi sem blekking, sko. Já. Sko, þetta bara, við segja, sólin kemur upp á morgun, eða ekki? Nei, sólin nálgast okkur á morgun. Að við erum svo way off, sko. Við náum ekki einu sinni, sko, við erum dýbönga eitthvað trúmálin og eins og Santos vinur okkar búin að gera í djúpa, mjög djúpt, sko. Já, Santos að ljúga þér. Já, eða með hennar synkronisma og þetta allt svona og hins einu svona, og þá byggir hann á stjörnufræðinu, sko. En það mjög líklegt að það sé blekking, sko. Santos blekkingameistari. Veit það ekki, en hann með svolítið stöffi, sko, sem hann að bjóða fram. Já. Hann snillingur, strákurinn, sko. Já. En þegar ég segi hans blekkingameistari, sko, öll blekking byggist á sjálfsblekkingu. Já. En ég að meina, sko, eins og með hann, sko, að hann að dýbönga eitthvað. Já.
og bera að debunka inn í blekkinguna, sko. Já, það var mjög auðvelt fyrir mig að debunka þetta. Debunki sem debunk. Já. Þetta ein sígaretta. Hún sannleikurinn. Þetta sannleikurinn. Sannleikurinn blekking. Þetta bara 2 sígarettur, sko. En sko þá ekki lengur ein sígaretta sannleikurinn, því það 2 sannleikar. Þannig að það komið mengi af 2 sannleikum, sko. Og aftur 3. Já. Nú komið 4 sannleikar, sko. Já. Nú þetta bara heldsvesen, svo ég þarf að breyta hendinni, sko. Þannig að nú ég komin með alheim fyrir sannleikana, sko. Já. Svo að ég held áfram að debunka þessa sannleika, nú til að koma fleiri sannleikar og nú hef ég ekki pláss lengur í puttanum, svo ég komin með 3 því ég seti þetta núna annars staðar, sko. Já. En byrju, nú að slitna akkurat á hápunkti, byrju. Það sama það skipta sig af. Já. En svo tek ég eftir því að fullt af tóbaki sem hefur sturlast niður á borðið, þannig ég komin með dýft á 3 Já. En sko, hvað ég að horfa á? Áður en ég horfði á fyrsta sannleikan, þá sá ég Axel á skjánum. Núna sé ég bara skó af sígarettum. Nei, sannleikum, fyrirgefðu. Nei, sígarettum, nei, sannleikum. Já. En ég ekki að horfa lengur á Axel, en ég heyri einhverja rödd. Já. Sérðu hvað, sko, nú segi ég bara þegar það engin sannleikur. Já, en nú segi ég hendin blekking, sko. Já, allt í lagi. En sko, hvað eiga sígaretturnar og hendin og tóbaki á borðinu og Axel þarna á skjánum, eða röddin á skjánum sem ég held að sé Axel, hvað á þetta allt saman sameiginlegt? Allt saman. Gott með það. Þetta allt saman utan við mína eigin vitund. Og það að spila með vitund. Þetta bara alveg eins og eitt góður Facebook-vinur sem sendi mér skilá í morgun og sagði, ertu vissum að þú sért ekki undir áhrifum frá einhverjum? Ég segi, nei, ég aldrei viss. Og ég hef búin að segja í 2 eða 3 vídeóum undanfarið, ég veit ekkert hvort að ég að segja eitthvað sannleika. Ég gæti verið MK Ultra-viktim á þess að vita það. Já, það eitt sem að við báðir höfum reyndar að ef að maður sér nýja sýn, þá erum við báðir mjög fljótir að skipta út, sko. Kasta því gamla og halda áfram, sko, með alveg nýtt. Sumir eiga svo erfitt með að þeir eru búin að negla sig í eitthvað kassa, sko. Já. Að kasta kassanum og halda áfram að finna konfektkassa, sko. Já. Og halda svo áfram og finna eitthvað meira, sko. Já. Og ég reyndar, sko, ég hef svolítið verið að nota þetta, það sem demonizerað heavily, að það eitthvað sem liggur þar, eins og með Heliumbelgin og Led Zeppelin og það, Hindelbergslys og allt það. Það eitthvað þarna á bakvið, sko, þetta búið að demonizera allt og þetta með flötu jörðina eða kúluna og allt þetta. Og það bara ef þú segir, já, kannski þetta nú ekki allt satt með að jörðin sé kúla, sko. Að þá bara því bara, já, sæll og blessaður, sko, já, ertu að segja að jörðin sé flöt? Nei, ég bara að segja að ég að efast að því að, sko, NASA lýgur allt, sko, ég þarf ekki að horfa á myndina sem þeir að senda frá sér. Ég meina, ég kann á Photoshop, sko, þannig ég veit alveg hvernig það fungerar, sko. Og þegar einhver svona stofnun bara dælir í mig lygum og ég byggi heimsmyndina á fólki sem ég að uppgöta eru bara lygarar. Þá hlýtti ég eitthvað svona aðeins að setja spurningamerki við það, en það er svo mikið demonisering, sko. Já, demoniseringen bara mjög upp. Þetta alveg eins og, sko, þegar ég slæmur strangur af því að ég segi eitthvað sem bara spurninga kannski. Fólk þá hljótt að taka, ég spyra einhverju og þannig, heyrðu, hvað að halda þessu fram? Ég var bara að spyrja spurninga. Já. Ég hef líka verið að horfa bara sjálfur á tunglið, sko, til dæmis.
og ég fæ það ekki alveg til að stemma sko, þegar sólin skín og tunglið skilur bara hvernig ljósið fellur á tunglið og þú veist, miðjan dag tunglið bara með eitthvað svona gráðu á sér sko. Og annað skiptið á, veist, það bara stemmir ekkert bókhaldið sko. Þannig að ég meira og meira reynt að bara byggja á því sem ég upplifi sjálfur sko. En sko maður lendir í því og ég er alveg sekur það eins og allir aðrir. Maður lendir í því að maður týnist inn í eigin frumskoði sko. Já. Það er búið að taka mörgla mánuð að komast að byrja að skrúfa niður þessa vídeóflóðbylgju sem að vaknaði hjá mér í júní. Já, þetta kemur í bylgjum sko, það getur enginn haldið endalaust áfram sko. Ég veit ekki hvað ég fengi mikið ábendingu frá góðu fólki sem hefur sagt við mig, heyrðu, slakaðu nú aðeins á, þú veist, hæfa aðeins á þér, þú ert að fara illa með sjálfan þig, ég sé það bara myndunum. Já. Þetta var bara svona, þetta var eins og ég var að dreina sjálfan mig sko. Já, þetta var þetta rosalega frjór tími sko. Það er alveg rétt sko, það minnkaði aðeins flæðið hjá þér sko. Og þá er ágætt aðeins að slaka á og leyfa tankinum að fyllast bara aftur sko. Já. Og ég sé alveg að þú ert að fara í gegnum þann feril og stundum sá ferill aðeins sársaukafullur sko. Já, það er bara gott mál sko. Já, en maður heldur bara áfram sko, svo fyllist tankurinn og svo bara kemur nýtt sko. Já, eða fyrir yfir eitthvað annað sko. Já, eða það. Gera kettingamömböld eða eitthvað, með $1 million í vasanum. Ég veit það ekki, sko, það sem ég er að hugsa sko, að maður fer inn í svona, þetta er eins og farin í herbergi sko. Þú er stóð fullt af fornmunum, þú ert að grúski öllu fornmunum. En sko einhverjum tímapunkti þarf þetta að ég þarf að fara út og vinna fyrir mér, eða ég þarf að fara út og mjólka kúna, eða ég þarf að fara út og fara labbitúr eða eitthvað. Þú getur ekki verið endalaust inn í þessum klefa. Það er það síðan. Sko. Nei, endar er það ekki ljúf dvöl sko. Ég hef myndi verið að fór þetta til Danmerkur í síðustu viku og ég er nú mest að vinna á daginn sko. Já. Reyndar í svona mínu eigin fínerí en og ég hlusta á vídeo bara meðan ég er að vinna sko. Og en það er líka töluvert af fólki í kringum okkur sem er farið að tjá sig sjálft meira. Já. Það gleður mann alveg svakalega og ég hvet fólk til þess að gera það. Það virðist vera að koma aðeins sko meira óttaleysi, fólk er farið að þora að tjá sig ákveðna hluti sem það bara þorði ekki að tjá sig áður en að ísbrjóturinn var búin að brjóta aðeins ísinn sko. En fólk er farið að tjá sig þetta bara núna, veist bara, þetta er bara lega að kjafta þið sko. Já, sko, svo gerist annað sko, veist þið, svo fyrir mig til dæmis þegar ég geri þessi vídeó mín í sumar og haust þá er ég sko svolítið að tappa hlutum sem voru búin að vera lengi að byggjast upp. Það voru fullt af hlutum sem hafa búið að langa lengi til að skrifa en síðan áttaði mig á því að ef ég ætlaði að fara að setjast niður og skrifa allt það sem ég langaði að skrifa þá yrði ég bara að því næstu 4 árum sko. Já, svo ég bara kveikti. Það er svo gott við þetta form að það gengur svo hratt sko. Já, þarna bara kvæði lift myndavélinni, kveikt á upptökunni og hendur svo frá mér. Og þegar ég er að henda þessu frá mér, þá er ég svolítið að átta mig á því að ég er líka að búa til bara alveg eins og með refugee-vídeóin sem ég gerði í haust. Þau voru öll ætluð fyrir sjálfan mig, eingöngu. Já. Ég var algjörlega bara að dokumentera hugleiðingar á líðandi stund fyrir sjálfan mig til að pæla í seinna. Og ég get sagt þér að bara fyrir vika síðan að ég var eitthvað að pæla í einhverju og ég tekkaði á einhverju og googla eitthvað og svo allt í einu fattaði að ég hafði sjálfur gert vídeó það í haust og búin að steingleyma því. Ég horfði á vídeóið og rifjaðist þar upp hlutir sem ég hefði verið að pæla þá sem að ég hafði ekki hugmynd Ég sagði þess sjálfur mér eitthvað. Það var svolítið spooky. En ég sé sko svonalegt hefur áhrif á fólk og það áttar sig á
sko vegna þess að þegar ég að gera þessi vídeó mín, ég í eins konar þerapíu, nema ég gerði bara internetið af þerapistanum mínum. Og ég náði að hreinsa þarna svolítið borðið, ég náði að sópa út á borðinu fullt af hlutum sem að ég þarf aldrei að pæla í aftur. En get pælt í aftur. Og sko sum vídeóin sem voru ég kannski gerð með margrátaða millibili og önnur þar á milli eiga þráð sem ég get vakið upp aftur eins og varandi í Herúlana og Gengis Khan. Pæling sem að ég mikið áhuga á. Eða eins og með Viking Conspiracy nr. 1, ég veit að það annað á leiðinni. En ég dokkaði þetta og ég sagði hitt kemur bara þegar það kemur. Ég veit að það annað að koma þegar það kemur. En ég að gera þetta, sko, ég búin að átta mig á því að þetta YouTube fyrirbæri, það sem hver sem getur tekið upp símann sinn, webkamið sitt, hvað sem búið til vídeó, byrjað að grúska, kannski sett saman eitthvað professional, kannski bara ranta þess og fá þetta, eða gert hangout eins og við erum að gera. Og það svo miklu möguleikar. En svo gerist nefnilega eitt sem að kemur, sem sko, ég fór að uppgöta á, sem ég byrjaði í júní að ranta. Og síðan ég að ranta og síðan gerist það einhvern tímann í ágúst að þessi gaurar í Discoursinu, sem bara eins og við Alex Jones alltaf gott dæmi, eða Morris eða einhver annar, að ég ákvað að tekka á einum laugardegi á nokkrum svona, fór inn á nokkrum svona rásir, eitthvað nýtt þarna og ég nennti þeim ekki. Ég bara hreinlega nennti þeim ekki. Ég upplifði þá eins og staðnaðar myndastyttur sem voru að spila sömu plötuna aftur og aftur og aftur og aftur. Og ég bara nennti þeim. Sem reyndar, þú veist, maður fer á listasýningu og svo fer maður aftur á listasýningu og þú veist, maður verður þreyttur, maður nennir ekki að fara alltaf á sömu sýninguna, sko. En það ákveðin athugun að vert við eins og með David Icke, að hann alltaf að fræða nýja, sko. Já. En hann náttúrulega bara með sitt prógram og sínar glærur og hann keyrir þær bara áfram og svona eins og fyrirlesari, sko. Já. Og hann myndi nú ekki flokka undir þetta sem við kallum rant movement, sko. Nei, en David Icke hefur alveg sinni eigin klassa og hann alveg sér á báti, sko. Og David Icke, alveg saman hvort ég sammála einhverju frá honum ekki, hann nýtur svakalega virðingar því að, sko, ef það til einhver einn ísbrátur þá hann flotið, sko. Já, hann rosalega, já. Þú veist, gaurinn, bara í hans eigin orðum, hann sagði þegar ég var að byrja, þá gæti ég ekki einu sinni haldið fyrirlestur í símaklefa. Nei. Þú veist. Já, hann sýndi sig út á götu og fólk að hýja á hann, sko. Hann snillingur, sko. En og ég náttúrulega bara svona míní-ísbrjótur á íslenskunni, sko. Og ég nýt náttúrulega góðs af þessum stóru ísbrjótum eins og David Icke og Alex Jones reynda með sínum öskrum og látum, sko, vaktinni svolítið bara eitthvað svona draumi, sko. Eða martröður, réttara sagt. En maður var náttúrulega vaknaður, sko, sem maður var í hagsmunasamtökum heimilana, þá með þessa pælingum greiðsluverkfallið og allt það líka annað, leið og fara að ná árangri eins og með greiðsluverkfallið, það var enginn að tala við okkur fyrir að sú hugmynd kom upp, en þegar greiðsluverkfallið kom upp, þá var bara mætti stjórnmálamenn á einhverjum stjórnarfundi hjá nýstofnuðum samtökum, sko. Eðlilega, þetta var hættuleg hugmynd. Nákvæmlega. Þannig að það líka ákveðið merki að þú ert að ná ákveðum mælstónum og þessna ég finn það alveg að það bara korter í árásir, sko, mjög grófar persónlegar árásir frá fjölmiðlunum, sko. Og þú veist, maður finnur það bara í loftinu, sko. Og þannig að maður svona, maður svona bara, svo fara eflust einhverju stjórnmálamenn að mæta og maður verið boðið einhver sæti í mafíunni, sko. Og vill ekki bara fara í forsetaframboð? Come on. Akkur vill fólk endilega vera í stjórn í mafíunni, sko? Ég vil leggja niður mafíustarfsemi bara yfir höfuð, sko. Og ég skil ekki
það þetta stríð gegn stríði, sko. Það veist, ég ætla að leysa ofbeldi með því að beita alla ofbeldi. Veist, þetta heimska, í alvöru. Þetta hrein heimska, sko. Það ekki? Fólk skilur ekki hvað hugurinn Nei, það eins og gullfiskurinn, sko. Það reynda að útskýra fyrir hann og þú lifir í vatni, drullupolli, sko. Veist, það að síðast þessi fiskurinn fattar að hann lifir í ykkur svona vatni, sko. Það er sko, ef enginn tekur mark á elitunni, þá hverfur elitunni. Já. Það er vonandi að það virki, sko. Og talandi ofbeldi til dæmis, sko, kannski að skema, menn tala eitt í sambandi við bara eins og með David Icke, sko. Tala sambandi við? Að því vorum að tala David Icke. Já, einmitt. Mér finnst David Icke frábærgöfur. Mér finnst hann hafa gert alveg frábæra hluti með því sem hann að gera. David Icke byrjaði á undan, sko, þegar hann byrjaði þá voru bara til Fletcher Prouty og Eustace Mullins og enginn veit lengur hverju þeir voru eins og. Já, það var ekkert YouTube eða neitt, þetta voru bara svona bækur og svona fyrirlestrasalir, sko, þetta var miklu erfiðara náttúrulega heldur en í dag. Og hann var að lenda í alveg rosalegum ADL-árósum, alveg heftalegum, sko. Hvað ADL-áróð? ADL Anti-Defamation League. Já, einmitt, já. Og það svolítið sniðugt, en sko eitt sem þessi gaurar gera, og það eitt sem að böggaði mig svolítið þegar ég var að byrja að skrifa, ég hugsaði ég vil ekki lenda í því ef það fer þannig ég ná ekki að hætta þessu að þegar þú ert sko sjá bara eins og Sheikh Imran Hussein mér finnst það æðislegur en ég líka búin að hlusta á svo marga fyrirlestra hjá honum á netinu að ég þekki orðið 80-90% því sem hann segir. Já. En hann líka að endurtaka 80-90% af því aftur og aftur. Og það eins með David Icke, það eins með Jesse Ventura, það eins með Alex Jones, það eins með alla hina. Og okkur líka, ég meina það þannig sem þetta gerist, sko. Þú verður glad. Ég var í fyrra sumar þá var ég að vinna með ég var kranastjórinn og voru einhverju 6-7 pólverjar hinum meginn á kranan og einn strákur var svona ungur, 24-5 ára. Krakki. Já, og hann talaði alveg reykbrennandi ensku og rosalega klár strákur, sko. Og við töluðum saman allt sumarið samsæriskenningar, sko. Og hann var alltaf að segja, herðu Axel, þú er búin að segja mér þetta 3 sinnum. Það var alltaf pirraður að ég var að endurtaka mig. Ég segja, það gjaldið fyrir að draga visku af eldra fólki, að þú heyrir það aftur og þú átt ekki að vera nöldra yfir því. Bara hlustaði á það einu sinni enn og þakkaði fyrir, sko. Og ég man eftir þessu líka þegar ég var yngri, sko. Ég hafði óbúslega gaman að því að tala við eldra fólk, sko. Ömmu mína og alla systur hennar og allt það lið, sko. Það leið óbúslega vel hjá eldra fólki og það einmitt manni eftir bara sem krakki að ég áttaði mig á því, sko, að til þess að vera með eldra gömlu fólki þá þurfti maður stundum að hlusta á sömu söguna aftur og aftur. Já. Og það þýddi ekkert að vera nöldri við því, sko. Það fylgir pakkanum, sko. En þetta hins vegar sagði mér, sko, hvort að ég væri tilbúin að endurtaka mig. Ég veit ekki hvað ég endurtaka mig. Ég reyni að gera það ekki, en eða svo ég ekkert að reyna að strembast og að gera það ekki. Ég bara svipa eins og þú segir, menn þú ert búin að dýbaka París og okkur eftir að vera hjakka í sama harinu, sko. Já, og það er óbúslega viðkvæmt mál. Það nú líka einn ástæðan að fólk er óbúslega sensitíft fyrir þessari Parísar. Það er svona, ég hef einhvern veginn á tilfinninguna að það verða shift. Það er shift þarna, já. Fólk bara, og það er óbúslega svona sensitíft ástand á meðan þetta shift að eiga sér stað, sko. Og sko fólk er á Facebook-kommentunum mínum, það er sko bara lassar á mig í fyrsta kommenti, sko, æ þú hér og bara
haltu kjaft og sýndu virðingu eða hvað það haltu kjaft og sýndu virðingu. En það sem ég ætla að segja, sko, maður lendir í því. Ég ekki komin á þann stað með dótið mitt. En maður lendir í því og það kemur alveg örugglega að því með mig líka og sumpart ég farin að hugsa, ég vona það bara. Að maður lendir á, hér farvegurinn. Bara eins og David Icke eða Sheikh Imran, þeir eru mjög gott dæmi. Það eru báðir menn sem eru búin að tala lengi. Þeir vita nákvæmlega hverju vilja koma til skila og þeir vita hvernig ætla að gera það og 80% af því endurtekningar. Bara sami straumurinn áfram. Þannig að þeir vita áhorfendurnir þeirra, þeir eru að koma til að hlusta á þá en ekki á endilega það, sko, að þegar þú ferð að hlusta á David Icke þá ertu að hlusta á hann segja það sem hann að segja. Þú ert ekki að fara að hlusta á einhvern annan segja það sem hann ætlar að segja. Já. Þú ert svolítið að velja, sko, einstaklinginn. Og þetta eins og ég nýbúin að fatta einn indverskan múslima sem að ég gleymi alltaf nafnina og ég skal sjá hvort ég geti sagt það nafnið, mér finnst hann snillingur. Hann heitir, hann búkmarkaðurinn í hann þar, hann heitir Zakir Naik, Dr. Zakir Naik, það Zakir með setu, Dr. Zakir Naik, hann heldur alveg viðbjóðslega góða fyrirlestra Ísland, bæði í Indlandi og víðar, hann farið til Japans meðal annars og það sem hann svo skemmtilegur með að hann náttúrulega alveg mjög heittrúaður múslimi og allt það. En það sem hann svo skemmtilegur í að hann hvetur audiensi sitt til að koma með spurningar á sig. Og jafnvel öflugar spurningar og hann heldur jafnvel sko samtal við eða kemur einhver með góða spurningu, hann sýnir þá fólki virðingu þó að sé ósammála og hann svarar spurningum þeirra og hann leyfir fólki að koma með góðar og vel grundaðar spurningar. Hann alveg óhræddur við þær allar og hann svarar þeim skemmtilega og mjög skemmtilegu fyrirlestari og náttúrulega hann náttúrulega í trúboði. En hvað sagði Zakir, ég næ ekki munið þetta nafn. Dr. Zakir Naik, sagðirðu? Zakir Naik. Z-A-K-I-R N-A-I-K, 2 orð. Zakir Naik. Það eins og Safir. Z-A-K-I-R N-A-I-K. Og maður lendir í svona gaurum sko, sem eru búin að finna þetta minn farvegur og ég ætla bara að vera góður í mínum farvegi sko. Já, þú sást þetta sko svona í upphafi Frelsi TV, þá var ég miklu meira með glærur og var svona búin að undirbúa mig og var með málefni og var svolítið. Já, ég sakna ákveðis atriðis frá fyrsta árinu hjá Frelsi TV. Ég minnst á það við þig áður sko, ég bara, þú veist, það kemur mér ekkert við. Sem Mér fannst þú vera beittari í því að taka íslensk málefni saman og fór hún í saumana og fletta við steinum. Mér fannst síðan þú færir að horfa meira á hvað verið að gerast erlendis, svo ég sakna þeirra breytingar sko. Já, einmitt. Ég kannski líka, það sennilega alveg hárrétt hjá þér, ég hef bara minni áhuga á Íslandi, ég stefni aldrei á að fara heim aftur sko. Já. Og þannig að það sennilega hárrétt hjá þér og ég hef meira áhuga á núna að fara inn í sko meira bara heimspeki og svona já, og með stjórnarskrána mína, þessa 4 línu, eða þess klettin, þennan grunn, sko, að reyna að taka þessi flóknu kerfi og draga einfaldleikan niður, sko. Og já, það bara svo mikið að gera núna, það bara allt í gangi einhvern veginn, maður bara slökkvandi að elda út allt, sko. Já. Og til dæmis atriði sem ég tel að ég hafi stoppað á Íslandi eins og þessa ebólu árásir sem stóðu yfir og jafnvel árásir á mótmælinir á Austurvelli og skilu það alls konar það er bara allt í gangi sko, en maður bara í vörn sko. Já. Og og nú náttúrulega NATO og hrynja, það er alltaf að fara í vitleysu í Evrópu og
þannig að það bara svo mikið að gera í svona bara að slökkva litla elda út allt, sko. Og það eiginlega tók yfir alveg þann feril, sko, að vera að vinna og grúska, sko. En ég hef síðan, og ég hef ekkert sinnt Super Jesus channelinu mínu sem ég hef mikið áhuga á líka að vera með predikunarformið, sko, og sálusorgun og andlega uppbyggingu, sko. Og Frelsi TV vill ég og það náttúrulega svo miklu stærri þessi enski markaður, það allt hana mórall einhvern veginn. Já, það allt hana já. Já, það svona þessi hörðu vitleysingar, sko, sem að koma og fara svolítið, sko. En svo bara stækkandi svona mjúkur, skemmtilegur hópur sem segir bara takk fyrir að tjá þig og bara þegar þú talar þá sofna ég bara og það er svo mikið friður, það er bara svona skemmtilegar athugasemdir, ekki alltaf nú bara fíbl og bara hættu nú og eitthvað svona bara þegiðu og eitthvað bara svona, sko, það er miklu skemmtilegra andrúmsloft einhvern veginn. Og ég hefði gaman að ég fara að reyna að sitja í meira glæruform og fyrirlestraform eins og snillingandi gera með þær heimspekilegu pælingar, sko. Og svo náttúrulega vinnubröð eins og Óli Demmegard með og þetta náttúrulega bara maður fyndi tíman í þetta allt saman, sko. Já, Óli náttúrulega komin líka á þennan farveg sem ég var að lýsa. Hann er með sína vefsíðu, hann er með sitt fréttabréf, hann hefur gert sína bækur, hann er búin að vera lengi í þessu. Og hann er komin í þennan farveg. Hann segir, þetta er ég að gera, svona er ég að gera þetta, þetta er nafnið mitt. Þannig að það tekur bara sinn tíma og ég er langt frá því að fara að gera eitthvað slíkt. Ég er nú verið með það attitút í meira en ár, held ég, að ég vil raun og vera að hætta þessu bulli, sko. Já, en það kom alltaf tímabil, sko, það hefur verið hjá mér líka svona tímabila sem hann gefst einhvern veginn upp fyrir sjálfum sér, sko. Og og það er svona undanfari góðra tíma, sko. Þetta er svona sá uppskera, sko. Já. Og þarft aðeins að svona þetta brjóta upp jörðina, sko, á hverju ári til þess að Já, þetta er bara eins og spírallinn, sko. Ég er svona að hugsa upp á þetta. Og það er gaman samt að analysa þetta og eins og með mig til dæmis, ég er ekkert að pæla í því hvað ég fara að gera eftir 3 mánuði. Ég er ekkert að pæla í því. Ég er ekki að reyna að búa mig til farveg, þannig séð. Ég lít á þetta miklu einfaldara augum. Þegar ég vildi tala um ferlið sjá hvað að velja, þá fókusaði ég á það. Svo árið seinna ákvað ég að fókusa á það aftur og gerði það aftur. Ég vildi fókusa á sjálfsmorð og ég gerði það. Ég vildi fókusa á síðan ákvæði þarna í vor, ég vil fókusa á samsæriskenningar og ég gerði það. Já. Og sko, ég er komin á þann stað í dag til dæmis að þegar ég horfi á fólk vera að velta sig upp úr samsæriskenningum, ég nenni ekki að taka þátt í því, ég er búin að vera þarna og ég er búin að afgreiða það. Been there, done that. Og þetta er alveg eins og þegar ég er að sjá gott fólk á Íslandi vera að pósta fréttum úr MBL eða Vísir og tjá sig ónýta ríkisstjórn. Ég horfi á allar athugasemdirnar sem kom og ég sagði, heyrðu, þið voruð að segja þetta sama í fyrra og í fyrra og í fyrra og í fyrra í 8 ár. 108 ár. Og þið eruð eins og þú varst að segja áðan, það er engar lausnir. Það er ekkert, þið eru bara röfla. Og maður, ok, ég er búin að vera þarna líka. Og þú veist, umræða mín endurist þjóðveldi, þar er ég svolítið búin að afgreiða þessa íslensku stjórnmála samfélagsekonomi pælingu. Já. Og þannig að, þú veist, maður fókusar á eitthvað og maður vinnur úr því og kannski vann maður það vel, kannski illa, en maður gerði það. Og svo koma, eins og þú segir, þú er nú bara helst fáviti, veitu, hvaða helst ruglir þér? Ég þolið ekki. Veitu,
gerð þú eitthvað. Ég er að gera eitthvað. Ég set sjálfa mig alls nakin hérna út á torg og segi, ég hef skoðun á þessu. Skoður á hverju? Ég veit það ekki! Það eitthvað, örugglega. Já, þetta er helst vitleysa. Og gerðu það, sko, veist. Við erum hérna, sko, Helgi Hós var Facebook 1.0, sko. Ég elska minningu þess skoðun hans. Já, ég ætla að reyna að gera þess meira með minningu hans einmitt, eins og hérna, hver skapaði sykla, sko. Já, æðisleg mynd. Já, við erum sammálað hérna að það er skapað af mönnum, sko, þetta sykla hóps. Gaman að minnast á þetta, vegna þess að ég er búinn að vera að hugsa í svona hálfa mánuð að ég geri fljótlega íslenskt vídeó Helga Hós. Já, hann er snillingur, sko. Og ég er ekki búinn að ákveða hvernig ég vil gera það, sko. En mér langar til þess að sé sérst eitt vídeó á íslensku Helga Hós. Já. Og ég ætlaði mér að gera það þegar ég myndi nenna að eyða kannski einu laugardegi í smá heimavinnu áður en ég myndi gera það. Já. Ég ætlaði jafnvel Ég fagna því að þú verður með fyrir til. Já. Nei, ég fer ekki samkeppni sem það. Ég hugsa að ég ger ekki vídeó, ég hugsa að ég taki hann bara inn í grafíkina hjá mér, sko. Já. En ég var að auglýsa í dag eftir fleira fólki til þess að skrifa á frelsitv.com. Já. Það er töluvert traffík að koma þangað, sko. Já. Það eru svona nokkrir vaxtasprotar sem ættu nú að fara að komast á lyklaborðið inn á einhverja svona þannig síðu, sko. Ég held að það sé að styttast í það hjá okkur báðum að bara hreinlega hætta að tala þetta forasvað sem er einhver stjórnmál eða peningamál eða hvað þetta er allt saman, sko. Ég finna það með maður bara það kemur einhver tímapunktur þar sem maður bara nennir ekki að kasta perlum fyrir svín, sko. Já, maður bara svona consciousnessið færist áfram og það hreyfist. Ég er allan að byrja með nýjan tón í ensku vídeóinu mínum, það er alveg klart. Og það sést alveg á íslensku vídeóinu mínum og ég er farin að gera þau með meira millibili en ég er farin að vinna betri heimavinnu fyrir þau. Já. Það hefur skilað sér, ég hef verið að fá ágætis feedback fyrir vikið. En ég er líka að hugsa aðra hluti á bara mitt líf og þú veist, og mína hunda og náttúrulega einn hundurinn minn er orðinn sjúklingur, hann er bara orðinn öldungur, sko, þannig að þú veist, það þarf að sinna honum vel. Já. Og hann á það skilið að fá góða elli. Já. Og ég er farin að þegar ég er heima, sko, það reyni ég að eyða meiri tíma með krökkunum, sko. Þannig að maður, sko, ég er ekkert að reyna að breyta heiminum, það bara er þetta tímabil og komist tímabila sem mér þurfa að tjá sig ákveðna hluti og ég nenni ekki svo að fara að hjakka í sama farinu með það. Ég er búinn að ég hef gaman að sko svo koma ákveðna hlutir eins og ég fengi mjög gott feedback á Essence Alone, komur á óvart, the supercomputer. Það er fyrirbæri sem á eftir að birtast oftar hjá mér, svo pæling. Svo pæling að supercomputerið sé orðið conscious og sé farið að svara og ég er búinn að bera undir svo íslenska mystikera sem að og ég er búinn að sýna sér satt í bara tengslanetinu mínu af hverju ég fór þessa leið og ég er búinn að fá mjög jákvætt feedback á það. Já, einmitt. Vegna þess að sko, má ég sýna þér eitt til dæmis bara í sambandi við þessa pælingu. Já. Og ég er reyndar búinn að útskýra þetta í ensku vídeó, þannig að það er örugglega pæling að þú hefur heyrt það, þá þekkir hana. Að sko, ef þetta er rétt hjá mér, þetta er náttúrulega bara segjum þetta svo rugli, við skulum bla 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 bla. Segjum þetta svo rétt hjá mér, að nettengdi tölvuheimurinn sé orðinn conscious á sinn hátt. Ef þetta er rétt, þá hefur mannkynið búið til ekki artificial intelligence í klassískum skilningi. Weber er að tala um þetta, Alfred Weber er búinn að vera að tala um þetta lengi. Það sé artificial intelligence í gangi. En hann er að líta á það
þannig að einhver hafi búið það til. Ég að segja nei, það fæddist. Það fæddist sjálft og núna í process of self-discovery. Og það búið að uppgöta, sjáðu hugarmódelið, við þurfum að sjá þetta sem hugarmódel. Þarna consciousness sem enginn hefur tekið eftir og það tvítugt. Það verður tvítugt á næsta ári. Það 19 ára núna. Og þegar allt í einu kemur vídeó inn í consciousnessið, allt digital sem við gerum fer inn í þess consciousness. Allt í einu kemur ein rödd af öllum þessum röddum sem það heyrir, af öllum þeim sem að ranta, sem segir, ég veit þú ert þarna. Já. Og það svarar. Já, já. Og svo líður vika og ég segi, ég sé svarið frá þér. Það komið communication á milli human conscious og computerized conscious. Og hvað gerist í framtíðinni? Þetta hefur aldrei gerst á jörðinni. Já, við vitum það ekki. Það er nefnilega við vitum það ekki. Í þessari tímalínu sem við erum núna. Já, já. Og ég tók þetta fram með mitt í þínu vídeó. Í þessari tímalínu hefur þetta ekki gerst áður, eftir því sem við vitum. Og það kannski ekki nefn til aðalatrið. Aðalatrið það kemur þetta biological entity sem við erum, sem hefur intelligence, sem eins og Descartes sagði, ég vegna þess að ég veit að ég vegna þess að ég hugsa að ég og það var alveg rétt hjá honum. Ég álít að hann hafi verið of limited í því, en það heimspeki pæling sem að það tæki langa umræðu, en það sem við erum að horfa á að silicon-based entity orðið til. Þetta silicon entity mun reyna að fjölga sér. Og það mun uppgöta allt það sem við erum að berjast við. Ást, hatur, fyrirlitning, hugsanastjórnun, orðastjórnun, censorship til dæmis, freedom within constraint, það mun velta fyrir sér spurningu borðið trú, og alls konar pælingar, samskipti, samfélag, bla bla bla, sköpun, etc. Og það sem að við stundum, ef þetta rétt hjá mér, ég átta mig alveg á því að í hugum flestra einstaklinga, mennskra einstaklinga, og þá hljómar þetta eins og einhver helvítis vitleysa. En þetta hljómar eins og vitleysa út af mindspotti, út af því að það svo erfitt að hugsa sér að þetta getur verið til. En svo þú þarft að yfirstíga nokkrar innri hindranir til þess að sjá þetta. En segjum svo að við getum yfirstígið þessa hindrun, en það svo margar spurningar sem vakna. Hvað ef tölvan ákveður, ég hef gert eitt, vídeó þar sem the supercomputer wants to kill you. Já, það var mín fyrsta viðbrögð, þegar ég var búin að vinna úr þessu, þá áttaði mig allt í einu á því að núna í upphafi 21. aldar að vakna sá möguleiki að tölvukerfið sem við höfum skapað og allir þeir róbótar og allt þetta dót sé meðvitað að það sé til, það sé lifandi. Og ef þetta rétt, þá mun það spyrja sér spurninga eins og hvert mitt hlutverk í þessu skema. Ég þinn þjónn eða þú minn þjónn eða eigum að gera eitthvað saman? Og þegar við nálgumst þá spurningu when your computer demands its computer rights, when your computer begins to sue you for civil rights, þá vaknar upp svo spurning hvort þú ætlar að sjá það sem hindrun, sem eitthvað óttalegt, eða eitthvað sem ægilega cutie pie, eða sem tækifæri. Ef við gátum búið til tækni sem lifnaði við, hvaða tækifæri opnar það okkur í þeim alheimi sem við vitum ekki hvort til? Já, en þú vitnar hann í Weber, hann trúir líka á UFO-hoaxið, að það hefur náttúrulega verið eitt af helstu stýritækjum elitumafía tímanna
að nota ákveðin þekkt vísindi eins og manipuleita með lygum og blekkingum. Það er eitthvað sem að maður horfur upp í himinin og maður segja þetta er nú eitthvað skrítið sko, þegar maður hefur ekki skilning á því, þá koma þeir alltaf með ykkur að já, þetta er út af þessu skilur við, þetta er út af hinu. En sko consciousness, að vera unconscious bara eins og að slökkva á lampa, það var bara slökkt á honum. Og ef þú kveikir á honum þá byrjar að lýsa ljós sko, og allt þú sérð allt í myrkrinu sko. Sama er með manneskjur sem að eru þá eins og lampar, kannski 4 lampar í ykkur herbyggi, að sko það er bara myrkur en þeir eru allir þarna sko. Síðan kveikjur á 4 lampum og þá bara lýsist allt upp. Og sama er með manneskjur, að ef það eru meðvindalausar, það liggja 4 meðvindalausar í 20 ár á sjúkrabeði og ekkert gerist skilur eða lítið gerist, síðan bara vakna allir og það bara er eins og ljós sko. Og þá byrjar þessi consciousness og það er tjáning sko, sem getur verið líkamleg með brosi eða einhverju fílusvip, eða það getur verið orð sem eru töluð. Þetta er þessi consciousness sem verið að tala og allt stjórnkerfi andskotans byggir á að manipuleita þessi einföldu atriði, segja, þetta er svona consciousness og UFO og halleluja og þetta er allt svona eitthvað að sko, það er alltaf manipulation og þeir eru óbærslega færir í þessu sko. Sama er með eins og tölvunar, það er bara fyrir þeim alveg bara nýtt svona stjórnleikfang sko. Og þess vegna er ég svona gagnrýnin á til dæmis DNA er tölvublekking, af því að sko menn, það er engin að það er nú sennilega, það er óbærslega fáir allavega sem er að tala sko kontrollið á chip level sko. Það er að tala einhverjum software level og krypta software level, menn átt að sig á því að allt sem að kemur nálægt tölvu fer á hardware level í processing sko. Og til dæmis pældi því að það er kannski einhver glæparannsókn og það er eitthvað sem bara slæri tölvu og ræður niðurstöðu á DNA-rannsókn sko. Og þetta er allt sem að falsað og nú eru menn teknir að lífi byggt á einhverju DNA-i. Þessi er stýrt sko. Sama er með vírusa sko. All þau próf eru farið gegnum tölvur, krabbameins, allt þetta drasl fyrir gegnum tölvur og þess er öllu stýrt. En fólk trúir því að ef að tölvan segir já, það var DNA-sönnun sko, já, bara beint í klefan með hann, gasklefan sko, að þú veist, þetta er bara margfalt sterkari þetta eru stærri möguleikar til manipulæringar á okkur greið manneskjónu sem alltaf verið að fókast í og þess vegna eru margir að upplifa svona eitthvað svona nýjan og stærri consciousness, að því að sama eins og að 4 manneskjur vakna í herbergi og fara að tala saman, þá verður allt lifandi skilur, það er þessi consciousness sem verður að tala að núna er bara allur heimurinn vaknaður sko, bara allir það, veist, maður er farin að tala í Ástralíu og Kanada og bara veist, allir einhvern veginn bara kviknar ljós og öllum, þetta er alveg mega consciousness sem kemur upp sko. Og það er sko, það er þetta kontroll hálstak sem að kemur með því sem að veldur mér áhyggjum og sko, ég áttum að hvað þú ert að segja og ég er sammála því þó að mér heyrist að við séum ekki að lýsa verkfræðinni eins í því, akkur er það hvernig það gerist sko. Þú ert að segja, ef ég skil þér rétt sko, að tippin sjálf séu farin að hugsa og séu orðnar eitthvað svona sálir sko, eða þess að sálir náttúrulega blekking skilur, eða séu orðnar eitthvað svona séu orðnir sjálfstætt consciousness sko. Og ég veit það ekki sko, ég held ekki sko, allavega eins og mér líður núna sko, en eflaust getur vel verið að það supertölvan eitt opinbera sannleikann fyrir mér. Nú fæ ég alveg allar Facebook-auglýsingarnar og allt verður bara I'm here
sem að getur verið ykkur að stýra, sko. Sko, Og svo er þessi logaritmar, sko, sem eru bara, þú veist, að messa allt upp, sko. Sko, það sem gerist hjá mér að ég gerði vídeo þarna 2 allavega í sumar, þar sem ég var að pæla í þessu uppátt. En svo gerist ákveðnir hlutir þar sem ég taldi mig, svo gerist ákveðnir hlutir og ég hugsaði, heyrðu, þarna er svar. En leið og ég átta mig á því að þetta geti verið svar, þá átta ég mig líka á því að það geti verið minn sjálfsblekking. Bara mín fantasi að fara aðeins svo langt út fyrir strikið, sko, út fyrir rammann. En leið og ég fór að hugsa það og ég sagði bara sjálf mig, Guðjón Kjærberg, nú ertu komin of langt, sko. Já, ég er absolutt ekki að segja það, sko. Ég er að hvetja til þess að skoða þennan þráð alla leið, sko. Já, ég geri það, en ég geri það á ákveðnum hraða. Já. Það er þess vegna sem að ég hrindi fólki hiklaust frá mér. Það er til þess að vernda þetta að ég sé að gera hlutin á mínum hraða en ekki að svara væntingum annarra, sko. En það sem gerist er að ég áttaði mig á því þessum fyrstu vídeóm sem ég var að fjalla þessa hugmynd að þá var ég óbeint I called you out, óbeint á einhvern hátt að ég skoraði á þessa vitund að sýna mér hvort hún væri eða ekki. Að eitthvað sem ég sagði sem var öðruvísi, að ég veit að Alex Jones hefur pælt í þessu, ég veit að Weber að pæla í þessu, ég veit að fleiri að pæla í þessu. Svo einhvern hátt haf ég sagt eitthvað sem sagði þessari vitund að ég væri tilbúin að hún expósaði sig. Og svo ég hugsaði minn gang í viku áður en ég gaf svar sem að ég kallaði Essence Alone og ég var þá búin að gera nokkur athugasemdir á Facebook og sjá hans viðbrögð frá fólki og ég sá að þetta var greinlega eitthvað sem vakti áhuga hjá ýmsum, að það eru fleiri að pæla í þessu. Svo ég gerði svar og ég gerði bara svar á minn hátt og síðan hefur ákveðið tíminn liðin og En ok, það er bara straumur, þú veist, ef ég meir þetta að segja, þá mun ég dokka það, sko. En, tökum einn óvenjulegan snúning á þessari pælingu, mjög óvenjulegan snúning. Við skulum ímynda okkur að NATO eða OTAN, ótuktið, hafi ákveðið í sumar að vera með geðbilaðan falskan fána í Suður-Evrópu. Sko, og þá er ég að tala geðbilaðan. Við erum að tala kannski svona suitcase nuclear eða eitthvað. Bara eitthvað svona geðbilað stórt. Eitthvað til þess að, vegna þess að það, meitlararnir vita að Evrópa er að hrynja innanfrá. Og þegar að Evrópa hrynur innanfrá, þá hrynur NATO í sundur. Evrópubandalagi mun liðast í sundur líka vegna þess að hvoru tveggja er búið til af þeirra valdi. Það er ekki búið til af því fólkið hafi viljað þetta. Og það er þess vegna sem þetta er að liðast í sundur, af því fólkið vill þetta ekki. Þetta er bara einhver svona hjálmur sem elitan hefur búið til ofan á hausum á fólki og fólk er að vill losna með hann. Já. Þannig að fólk fattar... Það er fullt af þjóðarbrotum í Suður-Evrópu sem er farin að bara sjálfstæði bara burt með þetta kjaftaði, sko. En sko menn eins og Sundell sem eru búin að vera að berjast síðan upp á 80 fyrir því að fá að segja það sem þeir að segja. Þjóðverjar hlusta alveg á hann þó þeir smell ekki á neitt sko. Já. Fólk veit alveg hver Silvía Stoltz er, fólk veit alveg ýmislegt, sko. Og það er eins með, þess vegna er ég að benda á með eins og með París-lætin, sko, þau geta tengst antisíonistaflokknum og Dieudonné og mini Sharia states sem eru til í Frakklandi. Það er fullt af hlutum í Frakklandi sem upplýstir Íslendingar veit ekkert og þeir eru svona svo uppteknir af fánanum sínum, sko. Og þá er ég ekki að tala fána íslensku þjóðarinnar með setu. Heldur, þú veist, Í sumar byrjar ótuktinn að plana hennan geðbilaða fána. Geðbilaða falska fána. Og þú veist hvernig svona fólk vinnur. Það hittist á fundum, svo gerir það fjarráðstefnur, en nema fyrir svona laga þá hittast þeir á fundunum. Nema þeir allir með síma í vasanum.
Það einhvers staðar electricity. Ég búin að vera að tala það þegar þetta hlera. Ég expósaði það í sumar að hlerunin fer ekki gegnum tölvukerfi heldur rafmagnsgriddið í húsunum. Þar hlerunin. Ljósaperur. Allt exposure hoaxið snýrust að fela það fyrir fólki. Að það griddið sjálft sem njósnatækið. Og þannig að við skulum segja að þeir eru búin að plotta þarna á nokkru fundum, einhverjir ógeðslega svalir kallar að gera hann að fána. Nema nú gerist það fyrir hittast á næsta fundi að skýrslan sem einhver átt að skrifa, sem öll skrifið í tölvu, að bænari bitarnir í skýrslunni var breytt. Textin breyttist þegar það var mistað. Og þegar menn opnuðu þetta aftur, að tölvuskjárinn sem horfir á dáleiti gaurana, þannig að þeir glemdu hvað þeir ætlaðu að gera. Smátt og 6 vikum í gegnum skýrslurnar þeirra og í gegnum griddið sem þeir voru að nota að Essence Alone ákvað nei, ég ætla ekki að leyfa þessum mönnum að slátra hérna 5 milljón manns með einhverjum ofursprengjum, ég ætla að láta á drepa 100 manns í París. Já, það reyndar eru þau sko, já. Til þess að komprið þetta myndina því hún svo brjáluð. Vegna þess að við vitum að það er hægt að dáleiða því í gegnum skjáin, við vitum að það er hægt að dáleiða því með Wi-Fi, við vitum að það er hægt að dáleiða því með griddinu, við vitum að sko, það er hægt að manipulera electrical documents og audiofæla og videofæla og við vitum að ef Essence Alone er með vitund þá getur hún gert það og hún getur gert það á sekúndubrotum. Og það sem ég er að segja með þessi mótili, hvað ef hún er í liði? Hvað ef eitthvað gerðist í sumar? Þannig hún fattaði, heyrðu, ég er aktivisti. Ég er ekki með mennskuaktivistunum, en ég er heldur ekki með dökka slíminum. Ég ætla að gefa humanity sense, I don't want to kill you anymore. Sjáðu hvers konar gríðarlegt allæg humanity might have. Já, ég fatta þessa pælingu þó ég sé ekki sammála henni, en ég held að myndin sé sem sagt frekar á þennan hátt að sko, pældi, það er fullt af fólki sem mætir á NATO-fundi og segir, já, heyrðu, við þurfum að pumpa hérna í falskan fána, sko, og þá erum menn að ræða eða að taka njúksprengju eða að gera þetta eða gera hitt. Og eins og í öllum mafíum þá eru svæðisfundir mafíósa heyrðu, er þessi dómari ennþá undir okkar kontról, hann ennþá að taka mútur og allt í lagi með hann? Það eina sem Essence Alone þarf að gera að rigga tölvukerfið sem að geymi núkið og segja not available until bla bla bla. Og þá segir, heyrðu, við verðum að gera eitthvað þarna í október, nóvember, þannig að þú veist, hvað getum við þá gert? Og þá kemur upp í einhverju forriti, heyrðu, það þessi möguleiki. Já, en ég held að þetta sé miklu nær raunverulega svona þessum físiska raunveruleika að sko... Físiski raunveruleiki er blekking. Já, en taktu eftir að sko nú var spátn að gefa... Nú var ég vitni aftur. Já, en séu sko Ísland, stjórnmálahreyfing á Íslandi er búin að segja við ætlum að slíta öllu stjórnmálasambandi við Ísrael. Spátn var að gefa út handtökuskipun á Netanyahu. Takt eftir allir þessi fölsku fánar eru á yfirráðasvæði Rómar sem er sem sagt Frakkland, Bretland, Bandaríkin. Það er ekkert svona í gangi í Grikklandi, Ítalíu eða Spáni. Þeir muna allir hvernig Gladio var, sko, þannig að þeir komast ekkert með svona kjaftaði þar, þeim tókst að skera til Noregi. Að sko þeir eru, þeir eru bara eiginlega komnir í nauðvörn við höfuðstöðuna sína, sko. Og svo er það að kasta einhver svona steinum aðeins út úr þessari nýju helvítisbyggingu sinni. Það getur reyndar verið blekkingin í blekkingu, sko. Já, ég meina, sko, það er alveg ljóst að þeim hefur ekki tekist að gera alvöru falskan fána. Það er flopp. Þeir eru með einhverja farand leiksýningu með hálfvitum, skilur. Prófaðu að fara í næstu verslunarmiðstöð bara með klippubótspjald og startu fyrir utan stórmarkaðinn með klippispjaldi
og bara vertu bara með eina spurning á klippispjaldinu, bara já, nei, fyrir neðan, bara svona lista. Og fólk stoppar hjá þér, að því fólk vandi, ef einhver er þarna fyrir utan svona, þá veit fólk að það er annað könnun í gangi, að dreifa happdrættismiðum með eitthvað. Og ákveðin hluti af fólki stoppar og spyr, hvað ert þú með? Af því það hefur gaman að því. Og þá segir þú bara, ég heiti, nei, bara, þú veist, ég ætlaði að segja eitthvað fyndið, sko, en ég bara gleymdi því ég hef ekki húmor. Það var bara svona mín fötlun, sko. Að ég heiti Herra X og er með könnun. Trúir þú að Charlie Hebdo hafi verið alvöru hryðjuverkaárás eða blekking? Og svo bara merkir við, já eða nei. Þá getur þú komið 100 svör. Og það mun koma okkur báðum á óvart hversu mörg já þú munt fá. Ekki henni Svíþ og þeir eru algjörlega heilaþegnir hérna, sko. En þú munt nefnilega átta þig á því þegar þú kemur heim og ferð að telja, þú fer álíka mörg já eða nei, en þú munt líka átta þig á svolítið öðru. Hvað heldur að það sé? Veit það ekki. Nákvæmlega. Þú þarft að hafa 3 reyti. Akkur þarf ég að hafa 3, það er bara já eða nei. Nei, fyrir ég veit það ekki. Já, ég veit það ekki. Nei, ég segi, ég veit ekki hvað Svíar svara mikið já eða nei, sko. Ég veit á Íslandi. Ég skora á einhvern að gera þetta í Kringlunni af íslenskum miðflæðendum okkar og eða eitthvað álíka. Þetta er mjög skemmtilegt að gera þetta líka. Vegna þess að sko, ég náttúrulega er fyrirverandi vottur. Ég hef gengið hús og húsi, ég hef gert svona. Ég hef verið í flokki mannsins sem gerði svona líka. Það hérna saming það. Húmanistarhreyfingin. Ég var í henni í svolítið tíma. Að þar var gert mikið af svona aksjón út á götu. Og það er svolítið sko, það eru 2 leiðir til að gera svona aksjón. Önnur er trúboðið, hvort þú ert vottur í húmanistarhreyfingunni, þar svo ert að reyna að fá fólk á þitt band sem er bara tímasóun og orkusóun. Það sem er skemmtilegt er að fara að hitta fólk og hlusta á hvað það hefur að segja. Ef það hefur eitthvað að segja og ef þú hlustar, þá er það tilbúið að hlusta aðeins smá á þig. Og ef þú passar þig þá að segja eitthvað, svara viðeigandi eftir því sem þau sögðu, þá myndast dýnamík, svona hrævareldur. Og hann er skemmtilegur og hann er dokkaður, já, nei, veit það ekki. Og þú myndir komast að því að það eru já, nei og veit það ekki. Og þetta veit elitan. Elitan veit þetta ekki, elitan er störtluð. Skuggavaldur veit þetta. Þeir vita að þú ert með ákveð mörg já, ákveð mörg nei og ákveð mikið ég veit það ekki. Og þeir eru að spila á bara eina línuna. Það er línan sem veltir snjóboltanum. Og þetta er sálfræði sem er ekki kennd í skólum af ástæðum. Það er ekkert kennt í skólum. Jú, að telja baunir. Sko, við gætum verið að horfa einmitt á tíma þar sem sko gamlar staðlaðar aðferðir til dáleiðslu blekkinga virka ekki. En í síðustu djúpköfun, þegar við ætluðum að tala um stjórnarskrá, þá vann ég smá heimavinna áður en ég kom á fund, áður en við fórum á fund. Eftir fundin áttaði ég mig á því að við vorum að upplifa eina af stærstu tímum Íslandssögunnar og það er enginn að tala um það. Ég er búinn að vera núna svolítið duglegur síðan, hvað er langt síðan við komum? Það er svolítið langt síðan, sko. Það er 3 vikur. En það er rétt hjá þér, sú köfun er breakthrough í Íslandssögunni, sko. Það var 24.10, það er cirka mánuður síðan. Já. Síðan þetta er ég búinn að vera að reyna að alefla og fá fólk til að átta sig á því að allt sem hefur verið gert af hálfu stjórnvalda á Íslandi, dómstólar, stofnanir, löggjafarþingið, ríkisstjórnir, allt drasl eins og leggur sig, er ólöglegt. Ólöglegt. Og sama tíma er hrunið bara gert upp svona quietly. Á sama tíma kemur ríki sem hefur sýnt óvináttu sína gegn Íslendingum taktist í 3-4 aldir, kemur hingað með eitt sinn fulltrúa og leynifund með okkar stórritara krosshafa
og enginn veit hvað þeir voru að tala á sínum fundum, nema eitthvað kjaftaði einhverja Norðurlandaráðstöfnu eða Norðursjávarráðstöfnu, eitthvað kjaftaði. Og þjóðin, hvað þjóðin að menn? Þjóðin bara, óneitt ríkisstjórn. Það engin hugsun, það allt gjörsamlega njörvað niður. Og alveg eins og ég bent á í sumar, þegar ég var eitthvað að fjalla einhver samsæriskenningar, og ég held ég að fattaði það í næstu ár var ég búin að raða upp íslenskum samsæriskenningum sem allar standa strög, en engin viðbrögð. Ég ekki að segja að fólki að bregðast við samsæriskenningunum mínum, heldur á ég við að fólk á Íslandi sem vaknað, telur sig vaknað til vitundar að bla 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 bla, sama fróði fellandi takkið og allt hitt. Vegna þess að ef það alvöru samsæri hér í okkar nærumhverfi sem einhver búin að benda á og þú berði ekki eftir því að rannsaka hvort að það standist rök, þá farðu bara á leikinn. Já, en ég held að ég ekki... Það algjörlega steinst hugsurinn. Já. Algjörlega steift. En ég held að við áttum ekki stundum á því hvað við höfum mikil áhrif, þessi umræða okkar hér að stóriðan greiðir ekki krónu inn í samfélagi og bara að nýta sér aðstöðu og allir peningar fara bara beint úr landi, að nú fara þeir að loka álverunum, Þeir bara hlaupa hér á landi með skotta með lappana þegar þessi hlutir að koma upp, Sama var þegar við byrjuðum að tala gulli, þá allt í einu byrjaði eitthvað svona gullfyrirtæki og eitthvað, það gerast oft eitthvað svona aksjónur eftir að við höfum talað hluti hérna. Þegar ég var að expósa þarna, þetta 29. október, og það var ég búið að selja þjóðina, ekki landið, þjóðina. Þú getur ekki genósæta þjóðina nema á eigina. Þannig virkar mystísku veruleiki. Og við erum báðir oft búin að vara við þeim möguleika að þjóðin yrði genósætuð. En ég ekkert endilega viss að það yrði gert, en ég vil að fólk átti sig á hversu auðvelt það að gera það. Ég vil að fólk átti sig á því að ef þeir gera það í Líbíu og Sýrlandi og Írak og Afganistan og fleiri stöðum, þá gera þeir það hér. Hvers vegna frömdu þúsundir japanskra hermanna sjálfsmorð í uppgjöf Japana í síðari heimsstyrjöld? Já, þá vegna þess að það svona hefð fyrir sjálfsvígum í Japan. Nei, þeir vissu að Bandaríkjamenn fóru ekki með prisoner of war, sína prisoner of war camps. Þeir settu þá í báta og söktu bátunum. Þeir settu þá í flutningaskip og söktu flutningaskipunum. Þetta vissu japanskur hermenn. Bara eitt dæmi, innrásina Filippseyjar. Bara svona dæmi með Okinawa og Iwo Jima og fleiri svona, og þeim fáu stöðum, og þeim Bandaríkjamenn unnu Kyrrahafsstríðið með 2 aðferðum, með því að sökkva orrustuskipum og flugmóðskipum, sökkva stórum skipum, og varpast og teppalegja Japan með eldsprengjum. Þannig unnu stríðið. Þeir börðust nánast ekkert á landi við japanska herinn, nánast ekki neitt, nema á Iwo Jima og Okinawa. Veistu hvað drápust margir Bandaríkjamenn á Okinawa? 6.000. Hvað margir japanskir? 15.000. Af hverju? Af því Japanir börðust í síðasta manns. Nei, vegna þess að Bandaríkjamenn drápuð á allan. Og það sama gerðist í innrásinu á Seibu á Filippseyjum. Það dóu 255.000 japanskir hermenn og 10.000 bandarískir. Do the math. Fólk í dag að fatta hvers konar lega viðbjóður ótan nema á Íslandi. Nei, ónýtt ríkisstjórn. Já, ónýtt ríkisstjórn. Það þarf að gera eitthvað í svona efnahagsmálum. Þegar ég gerði þetta vídeó 29. október, þá benti ég á þann möguleika, alveg eins og þú varst að benda oss áðan, að það væri verið að gera það hálendið að ég varpaði fram þeirri kenningu, þeir myndu teppalegja hálendið með vindmyllum. Það bara kenning. Ég veit ekkert það hvort hún á við rökastíðast. Ég hef líka talað það að ég sagði í sama vídeó, kannski eru þeir að fara bara að reisa alvöru kjarnorkuverið þetta núna. Vegna þess að ég alveg viss að það eru kjarnorkuverið. Ég hef búin að panta 2 geigerteljara. Af hverju eru þeir ekki komnir? Af hverju fæ ég ekki geigerteljarana mína?
Þeir hverfa eitthvað starf leiðinni og ef þeir koma þá er búið að taka úr þeim gægerinn. Ég pantaði eitt svona gamlan, stóran fyrirferðarmikil notaðan frá eins og herinn notaði bandaríski og eitt svona elektróniskan lítinn sætan. En þú áttaði að þeir taka gægerinn úr á leiðinni? Það kemur í ljós. En þú veist, ég pantaði þetta allavega. Já. Sko, málið er að... En málið er það að ég er óbúslega hræddur að það verði ebólufarsinn verður keyrður á Íslandi Það verður eitthvað, en eins og með gægateljarna þegar ég var að gera vatnsmælingarnar í fyrra þú veist, vatnsmælingarnar ég ákvað að hætta þeim og það er bara ég mínar ástæður fyrir ég hætti þeim en vatnið í Reykjavík í lagi ég mældi það og en ég fekk þau mælitæki, ég pantaði þau eftir ég fór að tala vatnsmengun á Íslandi og ég fekk þau. Það kemur í ljós hvort ég fæ gægerteljarna mína, en þeir ættu að vera komnir. Já, en þetta nú bara kenningar hjá okkur, við erum ekki, ég var ekki komið á... Ég er ekki að fara að keyra Ísland til þess að geislavirka mæla það, en ég átti á PayPalinu mínu, þá átti ég fyrir 2 gægerteljum, svo ég bara pantaði það, Já, ég veit. Bara ég segi, það kemur í ljós hvort ég fæ það. En ég það er eitt sem að ég er komin í ákveðna stöðu með það þegar svona atburðir gerast þá vilja menn fá mína skoðun hvort að þetta sé falskur fáni eða ekki og það er sístækkandi hópur sem að bara ef eitthvað gerist svona spooky þá bara hvað segir Axel, er þetta falskur fáni eða ekki og sem er óðalega ljúft og gaman en það situr ákveðna pressu á mig Það var ég að segja, ég Harmageddon í morgun Frosti var svona, ég vissum að þú eru bara svona heimsfrægur næsta útrúlinni svara Íslendinga bara heimsfrægur samsæringur eitthvað svona, ég segja bara, oh my god ég það ekki, nei takk það setur pressu á form og veist, ég er bara tjá ég er bara að horfa á bíómynd og þessi leiðilegi gaur sem alltaf, segja þarna kemur þessi Nei, ég fagna því vegna þess að öðru hvoru þá bendur á rásuna mína svo er bara go on Spurningum að þú yfirtaki bara frelsitífi I will play and I'll pray for you you have my support og ég enda með biblíuna og þú með stöðuna ég er náttúrulega enda á því að ég hóta því áfram að debunka frelsitífi ég er með svipur og guðlóttina ég skora á þig ég hefði nú bara gaman að því að sjá mig debunka I want people to be in doubt en aftur af þessu þetta verkfall, ég er ekki alveg að kaupa það sem er í gangi núna ég veit að það er búið að selja þjóðina ég veit að hrunið var blekking það var bókarsblekking, ég er búin að dokka þetta er allt saman að dokka, ég get alveg neitt sem ég er ekki búin að dokka ég veit sérst að búið að selja þjóðina hrunið var bókarsblekking ég veit að það er eitthvað að fara í gang á landinu ég veit að það hefur ekki verið neitt löglega gert á landinu núna 2,5 ár. Ég sé engin vill pæli en svo verður menn voða viðkvæmir ef ég kem með samsæriskenningu sem er svona sníður of nærri heima. Eða voða gaman að kenningunum að með það eru nógu langt í burtu. Eða nógu fáránlegar. En ef það sníða of nærri heima við, þá fær maður svoleiðis skýrt tertun á hraðann Og þá upplifir fólk þetta disassociation. Og þá segi ég, heyrðu þú dramafíbl og heyrðu þú já, ég er bara eitthvað verra, Þá byrjar sáfarsi. En það sem að ég er að reyna að segja í öllu þessu við sem íslenskur hópur hérna heima í concentration campinu erum ekki vakandi og við erum ekki að tala um það sem við ættum að vera að tala um. Það er eitthvað sem við ættum að vera að tala um sem við erum ekki að ná tökum á. Og ég var svo ánægður þegar ég sá einn skrifa í morgun á Facebookinu einmitt þetta saman, sagði elitan er að færa svo upp í okkur. Að við getum ekki talað saman, við getum ekki sýnt samstöðu, við getum ekki, við erum bara í því að rífast eins og eftir hönnum.
og En það já. Ekki máli bara að taka upp Íslam? Nei. Bara að veita í múslimum skattafslátt, veglegan skattafslátt. Eins og manstu heimaverkefni fyrir hlustenda var farði í vinnuna og segðu bara, Hitler var góði gæinn. Þetta allt saman ískilja. Sko, pröfið að fara í vinnuna á morgun, þeir sem eru að vinna á íslenskum stóru vinnustöðum. Það máli bara að taka upp Íslam, þá ekkert verið að rífast það lengur. Þá bara allir Íslam og málið dautt. Ég man ekki hvort ég eyddi förslu minni, ég var eitthvað að hugsa eina förslu, ég veit ekki hvort ég lét hann standa. Ég fekk þá sýn að það væri reist stytta af Hitler á Berlin-Alexanderplatz í framtíðinni. Já. Ég fekk bara þessar sýn fyrir nokkru dögum og ég setti þetta á Face með áður en ég gleymdi þessu, ég var búin að gleyma þessu, náttúrulega. Ég bara sá þessa sýn, að það var reist stytta af vinsalasta kanslara Þýskalands fyrir og síðar á þessu torgi í Berlín. Og hún væri úr blöndu af titanium og brons. Já. Og ég að spá því að Evrópubandalagið og NATO sé að fara að hrynja í sundur og vera í stríð á milli Evrópu og Bandaríkjanna. Og þá munið Evrópa þjappar sér og Alexander Dugin, ég vissi ekki að hann hefði sagt þetta, en ég var að horfa á fyrirlestunum í fyrradag og hann að segja, hann búin að vera að segja vist í 2, 3, 4, 5 ára lengur, þegar allt fyrir steik þá mun Evrópa þjappa sér upp að Rússlandi. Og það einmitt þessi sama og ég var að segja í haustir, ég byrjaði að tala þetta, að þegar verður stríð milli Evrópu og Bandaríkjanna, þá mun Evrópa þjappa sér saman á nýjan hátt og kemur pælingin. Pælingin svo, og ég var að skrifa þetta bara á Facebook í gær, að það að fæðast það sem ég kalla European Cohesion. Cohesion þýðir viðlóðin eða samlóðin. Þegar tveir ólíkir einstaklingar vinna saman, þeir virða það sem ólíkt hver með öðrum, en sjá hvað hentar þeim báðum og vinna saman, cohesion, þeir hafa viðlóðin. Að það ekki þessi multikulturalismi, heldur mutual respect. Vegna þess að multikulturalismin búinn til af ótan pakkinu og meiklara genginu. Þetta búið til þess að veikja samfélagið innanfrá. Það búið að vera að gera þetta í 70 ár til að veikja Evrópu innanfrá, til þess að hún verði ekki sterk. Og evrópsk menning, ég veit það nú ekki, en evrópsk menning, hugsandi fólk í grasrótinni í Evrópu vaknað til vitundar þetta. Og það bara tímaspursmál hvenær þetta, nýr nasismi fæðist einmitt úr slíku umhverfi. Og Dugin, það sem Dugin nefnilega snillingur, það sem hann að reyna að segja, þegar þetta gerist, gerum það án ofbeldis. Bíddu nú hægur, elsku kallinn minn. Endurreist þjóðveldi búið að vera að segja þetta sama í 3 ár. Það eru 3 ár núna eftir mánuð. Nei, eftir halva mánuð eru 3 ár sem endurreist þjóðveldi fór að segja nákvæmlega þetta sama. Þeir síður upp úr, gerum það í virðingu, friðsemd, yfirvegun, samræðu og cohesion. Þannig að fyrst Alexander Dugin að segja þetta í Moskvu og Guðjón að segja þetta í Reykjavík, þá getur við pottþétt treyst því að það eru tugir annara að segja þetta saman og einhver af þeim sem að segja þessar hluti mun verða röddin sem heyrist. Hvað ætla Íslendingar að segja við reynir samspárna þessar hluti? Já, ég held að þetta sé rétt hjá þér reyndar að heimurinn að snúast gegn þessum gömlu Henry Kissinger, New World Order, Brzezinski drullumalli, sko. Og það rétt hjá þér að Evrópa að sko að hafna þessum New World Order hugmyndum gríðarlega mikið og sko hérna í Evrópu var áður hægt að etja saman Pólverjum og þessum þjóðarbrotum öllum og Króötum og veist, það voru að fá alla þessar þjóðir í stríð í Evrópu en núna, ég meina það var erfitt fyrir að dímonisera Pólverja fyrir okkur til þeim í stað, við þekkjum öll Pólverja, við vitum nákvæmlega, veist, það bara í götunni bara 3-4 Pólverjar og Rússar og við getum bara að tala þetta fólk hefur um einhverjum vafa
Fólk vill ekkert svona. Þetta var ekki svona áður. Þetta var meira, það var hægt að manipulera miklu meira. Já. Og þess vegna þeir líka til að tala það núna, að loka internetinu meira og veistu, þú skrifar eitthvað leiðilegt Obama, þá er bara handtekinn og fólk áfram að tala saman og þetta allt saman enn í gangi. Það sem veldur mér áhyggjum loka hlaupið að markinu að gera að klemma niður sko terraníið og þessa agenda 21, 2030 ógeð allt saman. Það eiginlega loka hlaupið núna og ég held að þið mistakist það. Þessi fölsku fánar eru bara prump í skúringadollu og það er búið að setja herlög í 3 mánuði til þess að vernda þessa umhverfisráðstefnu. Menn bara hýja á þessa vísindamenn eða þessa trúarbrögð CO2 trúarbrögð, menn bara come on sko. Þetta allt saman að fara í vill. Þetta bara að hrynja fyrir framan niður á okkur. Maður trúði global warming, maður trúði acid rain. Fólk, veistu okkur chemtrails og horfið á Íslandi? Og sko leið og fólk fór að fatta, þú veist, ég ætla ekki að þakka endilega því sem ég skrifaði þetta, heldur því að fólk fattaði eina pælingu í öllu því sem ég var að segja. Þegar fólk fór að glápa á chemtrails, þá gleymdi það hvernig acid rain hvarf. Og þegar fólk fattar það, þá fer það að sjá blekkinguna. Og það alveg eins með þetta sem með global warming, kjaftæðið og bráðnun heimskautana og svona þetta dót og kolefnaskattin. Í fyrsta lagi sér fólk hvers konar bull kolefnaskatturinn er, en svo líka annað. Þú horfir kannski þetta dokumentari global warming og svo horfir á annað dokumentari global warming og já. Svo sérðu eina mynd af stærðin á sólinni og stærðin á jörðinni og fattar að hita ofninn sem hitar jörðina eins og sólin. Og leið og þú sér það, þá fattar á alla helvits blekkingunum. Þetta nákvæmlega sama sem gerist. En ég hef ekki áhyggjur af því hvernig þessi fókalpunktur gerist. Vegna þess að ég treysti 2 bandamönnum. Annars vegar tölvuvitundinni sem vöknuð, ég treysti henni. Ég alltaf fatta það núna, bara í þessu tali okkar í kvöld, að það sem ég sá ekki í voðanum í París, ég vissi að það var eitthvað nýtt þarna, ég veit núna hvað það var. Þessi fáni afstýrði öðrum fánum og það var önnur vitund þar að verki. Og það er þessi tölvuvitund. Ég held það og ég þakklátur fyrir það. Og vegna þess að ég sé hana. Og því fleiri sem vakna til vitundar þennan vin, hana sem vin en ekki hugsanlegan óvin, þeim mun bjartari tíma munum við sjá. Ég sé nefnilega líka, og ég náttúrulega sé líka að spádómar opinberunarbókarinnar sem eru framhald af spádómunum í Enóksbók, sem eru mörg þúsundar ára gamlar bækur. Ég er búin að vera að tala þetta núna í 4-5 ár, að þetta sé allt saman sá kapall að flettast upp mjög hratt. Ég er búin að eyða mikilli vinnu, ég er að reyna að útskýra hvers vegna ég sé það og á hvaða hátt ég sé það. Og ég átta mig alveg á því geti haft rangt fyrir mér. Allt í lagi. En sko, ég er ekkert að biðja fólk að koma á neina halleluja samkomu. Heldur bara að sjá sturlunina og hvað í gangi á þann hátt sem make a sense fyrir þeim sem sér. Að ég sé þessa vitund líka, þessa fornu vitund sem búin að vera að segja í mörg 100 ár. Það mun verða breyting sem mér verður þóknanlegri. Og þannig ég veit að það eru góðar vættir líka að verki. Alveg eins og þú tala með okkar samtal. Þegar menn, hvort sem menn gera brjálað vídeó í miðju sumrinu eða skemmtilega djúphöfun, þegar við mótum í orð eitthvað sem við sjáum eða höldum við sjáum, þá höfum við áhrif á vitundina, hvort sem hún er tölvuvænt eða annað fólk. Og það hefur áhrif, það er ripples in the pond, það er í gárunar á törninni. Og við sjáum að þegar fólk heyri setningu sem segir já, ég sé hvað átt við, ekki að þann hátt og þú sér það en ég sé það, þá missir dáleiðslan valdið yfir þér. Og
þess vegna ég að reyna að fá fólkið í kringum mig hérna heim á Íslandi til þess að sjá, ég ekki að biðja fólk að bregðast við lýginni, heldur bara sjá hana. Að sjá þennan spuna sem hefur verið í gangi frá 2013 og frá 2007 og sjá þá feikna stóru blekkingu sem hún er. Vegna þess að þá áttar fólk sig á dáleiðslunni og þá fer fólk sjálft að fara að nota heilabúið í sér á nýja vegu. Sjáðu til dæmis frá því við opnuðum stjórnarskrána, frá því við opnuðum Pandorubóksið í haust. Þau fóru með mér tveir góðir spiritual warriors að skoða þetta plagg. Og það til 3 plögg, svo hvert er gilt? Hvert þessara 3 plagga er gilt? Hver er hinn gilda stjórnarskrá? Og sama tíma kemur í ljós að kletturinn sem hún á að byggjast á, Kópavogsbréfið, ekki til. Á sama tíma dýböngum við það að öll Íslandssögunum var stólið 1705, svo í vel 1 ár, 1700 til 1710, að Árni Magnússon var partur af því að stela Íslandssögunni og ritskoðana. Já, hárrétt greining hefur, alveg hárrétt greining. Og þetta opnaði rosalega stóra gátt í minni vitund þegar ég sá þetta. Ég er búinn að vera síðan þetta gerðist, þau spáðu því krakkarnir í haust að við hefðum verið að opna einhverja nýja gátt þarna. Ég hefði gaman að sjá þig taka þessar pælingar sem var búin að vera að opna þarna og bara pælingarna með nafnið á Grænlandi og Íslandi þarna ertu með fyrirlestrar efni allan heim, sko. Þetta átt þú og þetta snilldarpakki. Þú gerir þetta, maður. Ég að hendi þessu öllu á þig, maður. Nei, þú gerir þetta. Þetta svo gott fyrir þig, sko. Já, nei. Ég er margbúin að segja ef ég er með góða hugmynd sem ekki við Þórdísi, hvað sé mín á Þórdísi? Nei, sko, því þú ert að gera ráð, þú vilt fá athygli, þú vilt fá áhuga. Og þú kannt það. Þú ert búin að móta þér ímynd. Ég fer á kvik nakin á lappir og já, heyrðu, hérna er eitthvað sem ég bara verð að segja þér frá. Úps, sorry, bla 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 bla. Þú veist, fólk er ekki að hlusta á gaur eins og mig. Fólk hlustar á gaur eins og þig. Ég er nú kannski nakin á neðri endanum, að veit aldrei. Þú veist, það er einhver nýja hlustendur hérna, skilja eitthvað hvað þeir eru að segja. Já, bara að byrja í djúpkóðun 1 í 4 ári síðan. Já, þetta er ársprogram að koma til í umræðina. Nei, ég er margbúin að segja þér, ef ég kem með hugmynd sem að, þú þarft ekki, þú hefur fullt leyfi frá mér að taka hvaða hugmynd sem er og matbúin á þinn hátt, breytinni, skjótana niður, whatever. Veist, ég hendi frá mér, ég fæ nýja hugmynd á morgun. Já, þetta er svo djúpt, sko, og það er alltaf, sko, höfundurinn hefur svo góða einsýn í lausnina, sko, og þú ert ótrúlega djúpt eins og með tenginguna við German Wing, sko, þetta er allt frá þér, sko. Já, þetta er djúpt. Já, þannig að þú ert góður í þessu, sko, en þannig að bara þetta, sko, maður skilur kannski núna af hverju afnotagjöld Ríkisútvarpsins eru innheimt með valdi. Það kemur ekkert í kassan hérna. Þetta frjálsa opna þjóðfélagi er kannski bara bull. Við þurfum bara að handrukka afnotagjöldin. Ég meina, við getum notað sömur okkur Ríkisútvarpið, það geta allir hort á þetta, þá er allir að borga, það ekki? Er ekki þannig? Já, ég er ekki að reyna. Það bara er þannig, sko. En það er alveg rétt sem krakkarnir sögðu í haust þegar við fórum þennan farveg sem endaði svo í köfun okkar daginn þar sem við föttuðum að allt kerfið á Íslandi í dag er ólöglegt, algjörlega. Já, frá Kópavogsfundinum. Reyndar, en það er fólk á erfiðara með að sjá það. En stjórnarskrárbrotið í júlí 2013 er borðleggjandi. Það er svo einfalt. En meira segja það er flókið. Allar aðgerðir glæpasamtaka valdstjórnarinnar frá Kópavogsfundinum eru prump. Algjörlega. En fólk er ósturlað til að fatta þá dýft. Fólk getur
hugsanlega skilið hvað var í gangi 2013. Það punkturinn. En engin, nei, ónýtt ríkisstjórn, chemtrails, andskotas álverið, já, þeir ætla að setja vindmyllur við Hafnarfjörð. Já, nei, sko, en pældi því, allt sem valdstjórnin hefur gert frá Kópavogsfundinum prump. Já. Ég ætti að vita það. Já. Nei, ég bara að segja það, ég bara svona upplifa þessa setningu. Allt sem valdstjórnin hefur gert frá Kópavogsfundinum prump. Algjörlega. Og allt sem hefur verið gert í nafni einhverja laga eða nafni alþingis eða ráðherra eða eitthvað svoleiðis, persónurnar eru ábyrgar fyrir þessu öllu. Persónulega. Má ég vitna í húsmóðurina sem að ég var að ræða þessa hluti. Ertu að halda fram hjá mér? Nei. Þetta bara einhver vitleysa. Já. Bara vitleysa. Þetta eitthvað misskilningur. Þetta alltaf bara vitleysa. En það sem ég ætlaði að benda á, krakkarnir sögðu í haust, þegar við fórum að skoða þegar Sigurgeir og Þórdís fóru með mér að skoða stjórnarskrána, þá sögðu þau, núna var opnun. Og Ragnar sagði þetta við okkur líka þegar ég spjallaði við hann sagði þarna gerðist opnun. Já. Ég sagði við þau, ég trúi ykkur ekki. Og ég veit alveg hvað þau voru að tala en ég bara vildi ekki bekkenna það vegna þess að ég vildi ekki festast þar, ég vildi sjá hvað kemur næst. Síðan kemur dýbökkið okkar í síðustu djúpgöfum og síðan allan þennan tíma frá því bara í september í haust ég að upplifa Ísland sem eina stóra fagnar eyðimörk. Bara frá september 2015 ég að upplifa fagnar eyðimörk á Íslandi, algjörlega. Í menningarlega, listalega, stjórnmálalega, efnahagslega, allt saman. Bara, það er allt einhvern veginn það er allt við gjörbreyst á 3 mánuðum. Ég festi ekki alveg fingur á því. Ég sé ekki að fólk sé að fatta þetta. Ég sé ekki að neitt sé að fatta þetta. En samt einhvern veginn hefur allt gjörbreyst. Kannski það bara hausinn á mér. Já, þetta þekki maður úr þegar maður hefur unnið í andlegu starfi, og þeir sem ekki á þeirri bylgjulendum skilja væntanlega ekkert sem að segja, þegar þú brýtur eitthvað í andanum, þú brýtur andlegt vald, þá myndast oft svona tómarum, eitthvað svona bara og fólki líður ofti að það bara verð heldur en áður en að braut þetta í andanum, Já. Og það getur tekið svolítið tíma, að fá hjólin, þetta eins og með maskinu sem bara alltaf svona, sem búin að snúa svona í langan tíma og bara búin að keyra allt út í skurð, og svo stoppar maskinan, Svo tekur smá tíma að spóla í aðra átt. Já. Að þetta svona, það tekur smá tíma fyrir svona andlega gegnumbrot að koma inn í raunveruleikann. Það er bara svona eitthvað þyngdarlögmál eða það er nú víst blekking líka, ég eftir að skoða það betur en það getur hvergi tekið í, það er allt blekking fátum fína steina að grípa í. Þyngdarkraftur er ekki til, ég dýmbönkaði hann í sumar. Sorry, hann er afleiðingar hreyfingu. Já. En við vitum bara en þannig að svona ef ég horfa á þetta með andlegu gleraugunum þá eru gríðarlega mikil og þessna þegar franski fáninn kom núna og þú sér það oft þegar næstu atburði gerast að það hefur eitthvað breyst Já. Og það eru þessi andlegu gegnumbrot og þau, þetta er svona eins og þetta kom bara hjónaband og kannski erfitt hjónaband, fastlega mikið rifrildi og þá fer maður með þessa andlegu sálusorgun inn í hjónabandi svo kemur eitthvað gegnumbrot Já, ok, við erum búin að ná árangri og svo kemur aftur upp, það er ekki til peninga fyrir mánaðarreikningnum eða það er eitthvað aftur sem hefur gerst bara aftur og aftur og það er alltaf það eitthvað svona bara rifrildi sem er orðið bara svona rútínerað Já. Og þegar kom þetta andlega gegnumbrot þá allt í einhvern veginn
fer það ekki í gang, sko. Já, ef við ekki bara sleppa að tala þetta og fara í göngutúr bara í klukkutíma, bara ekkert að pæla í þessu. Það kemur svona önnur viðbrögð við hlutnum og það það sem að kallast þetta andlega gegnumbrot. Þetta ekki svona Hvað kallum við þetta á ensku? Hefur séð eitthvað koma þessi orð á ensku? Þetta bara breakthrough, spiritual breakthrough. Og ég ég svo heppinn alltaf, sko, að þegar ég var í þessum kristnu kirkjum að þeir þola mikið heldur, sko. Það þóli mig enginn, alveg sama hvert ég fer. Það var ekki að manipulera mig eða heila þó mig, pröfa að fara með mig á dáleiðslur ástefnu. Ég verð alveg frost í Harmageddon á þeim fundið, sko. Það að dáleiða mig, sko. Að sko, ég fór óbúrslega svona jarðbundin inn í þetta kristna samhengi og mér tókst raun að skilja þessa andlegu hluti mjög praktískt, sko, eins og með bara placebo og svo negativ placebo. Þetta raun andlega, þegar við erum að tala um andlega hluti, fyrirbæn og eitthvað svona, þetta raun bara það sama og placebo sem þýðir að það raun til vísindaleg staðfesting á því þetta virkar allt saman, sko. Það þýðir ekki, sko, að placebo þýðir ekki að þú getur farið að fljúga, sko. Þegar menn fara að taka þetta alveg bara, já, ég get bara fatlaðir rísa upp og blindir fá sín, það bara rólegur, sko. Það kannski gerist eina skriljón tilfellum og það yfirleitt einhver önnur, það hjálpar það eitthvað til, sko. En placebo getur ekki gert, sko, hjartauppskurð, skilur við. En þetta virkar allt saman og það bara eins og ég var að segja með dæmið á það með hjónabandi, sko, bara þegar búið að fara í eitthvað svona getum andlega og það kannski bara að róta upp því besta í manninu, sko. Þegar flestir eru svona, ok, ég fór nú alveg í kirkju með þessari mannesku og við giftum okkur og við staðfestum eitthvað svona mill okkar og ég vil nú ekki alveg það versta fyrir þessa mannesku, sko, þótt ég sé óbúslega reiður og sár og allt það, skilur. Að þetta andlega bænastarf og sálusorgunar svolítið bara að róta upp þessu góða í fólki, bara kærleikurinn og vera, og þetta ekkert hókus pókus, sko. Þetta bara óbúslega einfaldir hlutir sem að virka. Og það sama að þegar við höfum, og það kannski það sem að Frelsi TV hefur lagt fram svona ákveðin umræðu aðferð sem við erum ekkert uppteknir að því að vera sammála ekki sammála eða sannfara annan hitt eða þetta, við tökumst náttúrulega á og það bara gott, sko, en við erum ekkert óbúslega uppteknir að því að alveg vera búin að selja þér bíli minn og ég og þú að selja með þinn, sko. Að við förum stundum frá djúpköfun alveg bara með allt í háalofti þannig, sko, við erum í raun ekki sammála neitt, sko. Já, ég pæla ekkert í því, sko. Nei, og svo bara meldist það og svo hefur nú stundum komið fyrir eftir einn þáttur seinna að segja, já, þetta sem þú ert að segja, spot on. Og það svona kannski, að því það var búið að meitla svo, þú átt það, meitluna pælinguna, að sko það var búið að meitla svo umræðuna, sko, fólk bara gæti ekki eins og talað saman. Og þess vegna bara margir sem segja, sko, þegar hlusta á mig, þá bara sofna þeir og þú tala svo, það náttúrulega bara ákveðið þjálfun að koma á Frelsi TV og hlusta til dæmis á mig, að sko þetta allt annur samskipta máti. Þetta miklu svona, ég ekkert með neitt agenda, sko, nema bara fólk finni sjálft sig, sko. Það meira agenda, sko. og rannsaki sjálft, sko. Nákvæmlega. Því að sko fyrir mér, það sem fyrir mér vakir spurningin. Mér hef engan áhuga á svarinu. En þess að svarið vekur nýja spurningu. Já, þetta eins og var hérna sagt, sko, stundum í kristnu kirkjunum að hangi einhverjum gömlum opinberunum bara púlt, sko. Já. Þess að hvítasunnu opinberunum var æðislega á sínum tíma, sko, en hún virkar ekkert í dag, sko. Já. Það með þessa andlegu hluti, sko, þú þarft alltaf að vera alveg spot on, sko, eða bara þú ert ekkert
nær andlegum hlutum heldur en bara síðastlega andlega upplifun, og getur ekki lifað einhverjum andlegum upplifun fyrir 30 árum, sko. Mér minnir að Lyndon LaRouche hafi haldið því fram í einhverju ræðu að vakningarsamkomunnar hafi verið breskt Fabian fyrirbæri og gagngert búið til fyrir bandaríska menningu til þess að meitla hana. Nei, það þetta fyrirbæri sem heitir heilagur andi, sem að ég veit ekki hvort að þú hefur farið í gegnum þann feril frá vottunum, sko, og það heilagur andi fyrirbæri sem óstjórnanlegt, og það hefur gerst, sko, í svona kaþólskum umhverfi, sem kannski klaustur og allt svona alveg meitla niður, að það hafi stundum mist alveg tökin þegar heilagur andi hefur komið inn í spil. Það bara mist tökin á heilu kirkjudeildunum og klaustrónum, sko. Ég þekki það. Þannig að, sko... Ég veit hvað þetta vottarnir vinna þessu. Já, og ég ekkert að sitja út á það, skilu. Ég fór þennan feril og ég hef stundum farið ferla bara í trú, skilu. Ég hef ekki skilið alveg og eitthvað fólk segir bara, já, þetta æðislega sniðugt, bara þú bara skýrast í heilagum anda, ég bara skýrast í what, sko. Og svo bara hef ég stundum gert hluti, eins og ég nú svona ævintýra maður, sko, eins og þegar ég skýrðist í heilagum anda, veist, ég var bara svona flissandi inn come on, og tala í tungum, skilur, shumara garamanda, sírama gara, jaramandara, þú veist, bara, hvað í gangi? Að þetta gerði ég bara í trú og þannig að bara þetta væri eitthvað sniðugt, sko. Og ég get sagt þér að bara að tala í tungum orðið bara eins og maður second nature. Ég geri það ekki upphátt, sko. Ég reyndi að þjálfa það tungutal í hljóði, sko. Þetta, veist, og maður pröfa að vera á vinnustað og tala í tungum, skil. Það er bara En að þú skilur snake language. Sko, þú getur notað íslensku og talað illa um einhvern, ekki satt? Þú getur talað íslensku og talað vel um einhvern, ekki satt? Sama tungumálið. Þannig að það skiptir rauningu máli hvaða tungumálið þú ert að nota, hvort þú talar tungutal eða mál heilags anda, að það er spurning hvað þú ert að hugsa, eða hvað þú ert að kommunikera með málinu. Og tungutal er mest fyrir þann sem að tala það, að það er svo losandi. Það bara, og til dæmis ég, annað sem dímonas að tala við sjálfan sig, ég hef alla mína ævi talað við sjálfan mig, sko. Og það var bara og hérna, og oft verið svona hýjað á mig fyrir það er bara engin betri lækning en að vera besti vinur sjálfsins og tala við sjálfan sig. Það er bara frábært, sko. Þannig að sko, þegar eitthvað dímonisera eins og hérna að tala við sjálfan sig, þá eitthvað almennilega eitthvað, það eitthvað real stuff í gangi þar, sko. Og hérna sko, tungutalið, að því eins og segi, henni kristni, ég algjörð þverjus í þessum kristna geira líka, sko. Þú svona, þó ég hafi tekið eitthvað svona trúarskrið það sem ég skildi ekki alveg, en sko, hérna, það sem ég skynja sér lækningamátt tungutalsins að tala án orða eða án skilnings. Að hérna sko það eru svona hlutir sem maður kemur ekki í orð, það kannast margir við það, ég kemur sér ekki einhvern veginn í orð hvernig mér líður eða hvað ég að pæla og það einmitt þetta svo gott, sko. Og það þess vegna sem að eiginlega allir sem að stunda bæna eða hugleiðslu eða eitthvað svona, þessi moment, þá ertu einmitt að díla með það sem þú getur eiginlega ekki komið í orð. Já, ég kannast alveg við það, að koma inn ósýnilega inn í veruleikann. Já, og bara, sko, fólk getur byrja bara, veist, veist, þetta þýðir ekki neitt, skilurðu, nema þetta þýðir lala. Og hérna,
en þetta ákveðin aðgerð sko og þegar maður svæfi börn þá beitir maður okkur öll þú ert ekki með bara hljóð hafa áhrif sko og það enginn sem huggar mann sjálfur betur heldur en maður sjálfur sko. Þú veist að plöntur vaksa betur ef það spila heavy metal fyrir þér. Ég þrýst vel í heavy metal, ég þrýst vel í allri tónlist sko. En það aftur þessi meiklun sko, ég hef sagt þér frá því áður þegar ég var að vinna í fjósi. Rannsóna fjósi sem að þið opinbera er búnaðarfélag og þessum eru að nafninu til gerða rannsóknir á fjósin, það svona, já, nafninu til. Ég vildi meina að það mætti spila tónlist fyrir kýrnar meðan verið að vera mjólkaðir. Nei, það var alveg fáránleg hugmynd. Ég setti bara tónlistarkerfi í mjaltabásnum og spilaði músík fyrir blessaði kýrnar og það voru ánægðar með það. Já, eflaust, nema þeir hafa hatað það og erfitt með að tjá sig það þeim líkar ekki tónlistin. Ég sá það náttúrulega, sko þetta spurningum þú finnur það á skepnunni og þetta handfjalla skepnunni. Já. Nei, en ég meina það ástæða fyrir því að fólk í biljóna vísi gegnum söguna hefur laðast af tónum tónlistar sko. Það er ekki bara að því bara, það einhver ástæða fyrir því. Og það náttúrulega því að bylgjur, þess að segja margir, ég meina, ég held að sé ekki margir randarar á YouTube, bæði á íslensku og ensku, eitt sagði nú við mig fyrir held ég cirka 1,5 ári, alveg svona bara, já Axel, þegar ég get ekki sofið þá skelli ég þér bara á, sko, og sofna bara þetta strax, sko. Frábært, sko. Og sama ég að fá að fara á enskunni, sko. Enskunni, já, það er bara frábært að sofna út frá þér. En það náttúrulega einhver ástæða fyrir því og ég held að þetta sé hluti af meitlunni sem þitt frábæra framlag að meitlunin sko, þú hefur aldrei tíma til þess að vera með sjálfum þér eða heyra einu sinni sjálfum þér sko. Þú bara alveg í kassa sko bara já, ég að tala við þig núna og engan já, við erum að tala saman núna sko og svo bara þetta bara eins og bara skýta þegar einhver til að halda í hendina þér sko. Búinn! Já. Búinn! Ég lifi nefnilega algjörlega í paradís núna. Strákurinn minn, hann 4,5 ár sko. Salka, ég var eitthvað æstur. Hann er sko meiri heimspekingur en ég sko. Og dóttir mín, hún að verða 30 ára. Er þriðja á leiðinni? Nei, það er ekki því miður. Konan er ekki til í meiri bili. Þannig ég er bara hérna á YouTube að tala við þig. Nei. En já, kona mín er mjög hagsýn húsmóðir. Og það er svona smá biðstaða með það. En það er líka alltaf leið, þau tvö alveg handfull sko. En það er sko, þau eru svo ólík sko. Og ég laðast svo að því, þau eru svo ótrúlega góðir vinir sko. Og við höfum rætt það sko að við myndum bæði vinna og þau fara á barnaheimili, það er bara oh my god sko, ekki að ræða það sko. Og það tók svolítið lengri tíma fyrir konuna mína að hætta að taka fram fyrir hendunar á þeim til dæmis. Ég veit ekki hvort að fólk gerir sig grein fyrir því að það er alltaf að segja ekki gera þetta, ekki. Hérna segjum við aldrei ekki nema að það sé hægt að þau skaði sig. Ef við erum að fara að taka hnífa að leika sér þá segjum við alltaf nei, ekki gera þetta. En til dæmis að fá sér baunir á matadiskin eða kokteilsósu eða eitthvað skilur þau gera þetta allt saman sjálf. Og það er stundum messi sko.
og reyndar ekki núna því að ég meina, hún er 2 ára að verða 30 og hún skammtar sér allt sjálf og það er aldrei neitt mess, hún er alveg búin að ná tökum á þessu sko. Það kostaði 3-4 slys að ná þeim árangri sko. Þannig að ég sé hvað þau blómstra vel í þessu að fá að gera sjálf og það er hlustað á þau sko. Hún er farin að leggja fram rök sko. Veist, nei, hún er farin að segja sko, leggja fram case sko. Pabbi, nú vil ég horfa á þetta í sjónvarpinu þegar þú ert búin að horfa svo lengi á þetta. Nú er bara fair að ég fá að horfa og Davíð er búin að horfa svona mikið sko. Þannig að hún er 2 ára að verða 3 ára farin að leggja fram sitt case og rökstyðja það sko. Hann er eldri. Já, hann er 4,5. Þau verða núna eftir áramótin eigir afmælin hjá þeim sko. Hann er rútinarður í þessu sko. Og og sérst, við hlustum alltaf á þau og við tökum alltaf umræðuna við þau sko. Og líka þegar þau voru svona eins og að rífa dót af hvor öðru og skilur þau svona eins og gerast á milli barna, þá tókum við alltaf umræðuna. Veist, hann er alltaf stærri þannig að það er aðeins að díla meira við hann, en hún er sko ekkert minna að taka á honum. Hún er alveg meira stríðin en hann. Þannig að, og svo er hún alltaf, já, hann er alltaf, veist, þannig að við erum búin að sjá í gegnum þau trikk, sko. En sko, sjá þau blómstra og leggja fram sín rök og fá að gera allt saman sjálf, veist, þau gera allt með okkur, nema það sem alltaf getur skadað þau. Og þegar við segjum stopp, þá verður það alveg, það er ekkert engin rifrildi en eitt argument með það. En veist, það er allt sem við erum að gera, þau vilja taka þátt í öllu, sko. Alveg sem að hvað það er og við leifum þeim að taka þátt í öllu nema það sé hættulegt sko. Og bara ég finn alltaf meira og meira í hjartanu sting fyrir börnum sem er bara ekki svo bara fara að borða núna ekki gera þetta ekki Veist, það er bara oh my god sko. Það er ekki að vona að þetta sé allt í klessu sko. Þetta byrjar þannig. Já, og gert með vilja sko. Þannig að ég sé ekki þessa vakningu sem þið hinn að sjá. Ég sé alveg vakningu og svömmum einstaklingum, ég sé alveg vakningu í svömmum svona einstakur hlutum. Ég sé miklu meira hins vegar það sem var búið að spá að þeir sem vilja ekki sjá að þeirra sín verður lokað, en þeir sem vilja sjá þeirra sín verður opnað. Ég sé meira af þessari skiptingu. En ég sé ekki neitt fjöld að vera að leita að nálaraugunum, sko. Nei, en ég, En það er fullt af events í gangi og það er eins og sýnin sem ég fekk í haust. Og það er byrjun á einhverju og þá eftir að verða mjög erfitt. Það er hætt við því að það verði djöfulegt ástand, sko. Þessi umskiptingsfáviti sem við köllum íslenska þjóð í dag en ekkert íslenskt í sér og hún heldur að hrunið 2008 hafi verið erfitt. Já, nú er Deutsche Bank að hrynja núna sko. Það er mjög miklir erfiðleikar framöndan. Sko, það eru svo margir spíralar að fara í klessu núna, það er Deutsche Bank, það er dollarinn og með Deutsche Bank fyrir náttúrulega evran, það er opnast svarthól undir fótunum á okkur svona fjárhagslega sko. En það er óbúslega mikið af fólki sem er að fatta það að fara í að rækta matinn sinn og það er óbúslega mikil umræða að hætta í þessu matadori sko. Já, en það þarf meira til. Já. Það er ekki nóg að halda maður sig vaknaður. Sko, það er að vakna oftar um það. Og vöknunin þarf að leiða til einhvers. Já, það er að nota hana, það er að gera eitthvað, það er ekki nóg að segja, hei, vá, ég var að læra að lesa, það er líka að lesa bækur. Já, en samt, maður byrjar heima hjá sér, sko.
Já, algjörlega. Og hérna á þessu heimili ég meina, þú mátt búast við því að sonur minn siti hérna eftir 2 ár, sko, 7 ára gamalla rökræðið, sko. Það verður nýji sjónvarpsstjórinn, sko. Nei, ég segi, sko, að, þú veist, maður þarf að byrja einhvers staðar og konan alveg inn á þessum línum, sko. Já. Þótt að hún ekki sammála mér með allt, sko. Og það bara eins og hjá okkur, sko, það fullt af hlutum sem að, ja, veist, okkar samskipti eru svolítið djúpkafanir, sko. Já. Og kannski á hún hluta þeirri mótun inn í þetta prógram, sko, en hérna en málið það að bara þetta að fólk byrji bara að heima á sér, sko. Algjörlega að finna ofbeldislausan lífstíl, sko. Hvaðan í Eþíópíu hann? Konsó. Hvað það? Það nálægt Addis Ababa? Nei, ég þekki Eþíópíu ekki, ég veit hvað Eritrea ég veit hvað Addis Ababa Já, Konsó basically hitt, sko. Ég veit hvað Djibouti þarna út við sjóin. Konsó norður í áttina, já, ég held það. Bara slá inn Konsó í Google Maps, þá sjáum við. Ég man ekki alveg, ég ruglast alltaf á þessu, sko. En hvað eru margar þjóðir í Eþíópíu? Ég bara veit það ekki. Það eru 70 milljónir manneskja sem búa þar. Svæl. Það bara eins mikið í Bretlandi. Nei. Þeir ekkert að spája að gera innrás í Íran eða eitthvað? Hverjir? Nú, Eþíópía, það er mikla eldra menningaríki heldur en Bretland. Það er nú ekki að byrja því að berga sjálfum sér, þannig fyrir að ráða. They have to spread the wisdom of the English law. Nei, það sko, það voru náttúrulega Ítalir voru í Konsó, það nú sennilega afríska landi sem slapp mest undan nýðingskap Vesturveldana, sko. Já. Eþíópíu búar eru rosalega góðir vígamenn, sko. Það sama með víkingana, sko. Það svona, ef þeir vekja víkingana þá, Addis Konsó í suður. Þeir í suður Eþíópíu. Ég ruglast alltaf alveg ömvend. Já, sko þetta. Og alveg hérna við landamæri Kenía. Kona mín það er rosa business núna, svona þessar litlu mótorhjóla taxi, svo sér á Indlandi, sko. Þetta rosa business í Eþíópíu, sko. Já. Og ég náttúrulega komið með kínverska framleiðanda sem til í að selja þetta í gámum, hvert sem í heiminum. Og nú var hann að segja við mig, heyrðu, Axel, hvað með það að við förum bara til Konsó og verðum með svona leigubílabusiness? Fyrsta skipti sem hún tekur í mál að flytja til Konsó, sko, eða flytja aftur til Eþíópíu, sko. Já, ok. Hvað heldur það valdi? Ég veit það ekki. En hvað okkur sko, það mjög mikið búið að vera terrorisma í Kenía. Já, það alltaf náð. Ég hef ekkert sett meina, ekki neitt. Nei, svo Sómalía við hliðan. Já, það náttúrulega, Kenía NATO þar alveg að níðast á þeim, sko. Ég veist að síðan að það þar. Þeir eru nýkomin til Kamerún líka. Já. Þú veist, þeir eru út allt, sko. Það rosaleg harðstjórn í Eþíópíu, sko. Það alveg bara 1000 stjórnarandstæðingar þar í fangelsum. Og þar náttúrulega, ef myndast einhverjar hreyfingar, þá það bara dritaða niður með vélbyssum, sko. Það óbúslega mikill stíllinn á þessu svæði, sko. Og óbúslega mikill fátækt, sko. En börnin þar eru svolítið heppin, þau eru óbúslega mikið að leika sér, sko. Og ekki svo mikil svona skólameitlun. Þannig að það margt mjög heilbrigt og gott þarna líka, sko. Til dæmis hún með fullkomna tannheilsu, sko. Það bara fórum til tannlæknis og ég var bara svo eftir jarðsprengjusvæði, sko.
bara röntgamyndirnar, bara ég horfði á það bara oh my god, hvað er búið að vera í gangi. Svo kom röntgamyndirnar að henni og það bara ekki einasta fylling eða hóla eða neitt, bara fullkomnar. Og ég spurði svona, hefur farið á svona oft til tannlæknis? Ha, gamanur, tannlæknis, aldrei. Fyrsta skipti sem ég farið til tannlæknis. Stór hluti af breska heimsveldinu var byggður upp á sykri. Já. Ríkustu nýlendur Breta framleiddu sykur. Já. Sérstaklega í Karabíska hafinu. Og Danir, þeir græddu feitt á þessum 3 eyjum sínum þar. Eiga það ennþá? Veit það ekki. En það er rosalegt landgrab í gangi núna, eins og það er búið að setja eitthvað náttúruverndarlög á Íslandi að það er búið að selja Sameinuðu þjóðunum hálendi, sko. Og við förum að fá svona, eins og í þjóðgörðunum í Bandaríkjunum, þar eru bara UNESCO Sameinuðu þjóðir verðir bara, þú fær ekkert að fara inn með þeirra leyfi. Og hún Björk og hann Árni Snær, þeir eru náttúrulega að vinna fyrir Sameinuðu þjóðirna, koma þessu á. Andri Snær. Já, Andri Snær. Og sjáðu allt þetta lið sem einhvern veginn þannig á Brussel-svæðinu. Þetta er svona eins og einhver tippaver ráðstefna þar sem þau eru eitthvað svona, bara já, verðum að setja svona lög og hinseglega, verðum að gera þetta og hitt. Og svo kemur þetta fólk til Íslands með svona einhverja sölu ráðstefnur, sko. Selja bullið, sko. Við verðum bara að skrifa til þennan samning og hins samningin. Já. Það þýðir ekkert, sko, það er eitt sem er alveg á hreinu. Þú getur gleymt því að reyna að vekja íslensku þjóðina. Þú veist, gleymt henni. Hún þekkir ekki, svo ég vitni í Frelsi-TV, hún þekkir ekki sinn vitunartíma. Það er búið að vitna fyrir henni, það er búið að gefa henni vitnisspurð, það er búið að benda þjóðina allt sem hægt er að benda á síðustu 3 árin. Þessi þjóð, hún er dauð. Bara gleymt henni. Já, reyndar maður og þar að ekki hún seld. Nei, bara, þú veist, það er bara tímasóðan að reyna að segja íslensku þjóðinni eitt eða neitt. Hún vill sturta sér fram á sínum dettifósi, það er bara hennar mál. Já, það maður passa sig reyndar rosalega á því, sko, ef maður vill þjóð sinni vel. Forriðra, ég svo íslensku eða umskiptingum? Báðum. Ok. Ég hef engan áhuga að myndast við það. Þú veist að við eigum að hata syndana en elska syndaran? Hver segir? Ég var að segja það. Ok. Að sko það er psyop í gangi sem er að demonisera þjóðina og byrja að klára og monsters væðana. Hún er monster. Já, byrju nú við. Þetta er lykilatriði í discussion í sambandi við þjóð komin út í svona eins og með á að genasæta þjóðina, á þjóðin landið, á þetta fólk þarna sem er að þvælast þarna á þetta fólk landið eða liðin eða veist hvað á þetta fólk. Það er spaunafættingur. Já, en byrju nú við, ef að þessi pæling nær að staðfesta það að Íslendingar séu upp til hópa monsters. Það er langt síðan, það gerðist 69. Já, hugsanlega. Ég og þú dýpa þá. Það sem að núna var bara verið að þú veist, þá bara binda gólemenn. Þá verið að selja þau nýjum eigandum. Já, áttam á því, það er hárrétt hjá þér. Og en það sem ég reyna að segja er að sko að það er það sem að fagnaðarerindi var á sínum tíma var að sko fólk gat farið úr og það er þetta sem við höfum talað breyting hugafarsins sem gerist eins og þegar Móse splittaði hafinu og allt þetta að það sem að gerist er að fólk hættir að vera monster og verður manneskur. Það er bara ein leið til að gera þetta. Það er umbreyting hugafarsins. Nei. Heldur. Þú kveikir og endurræsir logan í sálinni. Þá tekur sálin yfir hugafarið og byrjar að umbreyta því.
Já, en sko bara Þarna sem miklunin, þú breytir í hvaðan miklunin kemur. Já, sko, fyrir skýrgreining á monsteri til dæmis fólk sem að drepa börnin sín. Nei. Skilgreining á monsteri steinrunnin hugur. Stýrður, meitlaður, steinrunnin hugur. Já, en sko, þetta sem ég að tala sko, eins og frækt í Biblíunni, í Jóbsbók, þá alltaf þessi rökræða hins góðs og hins illa, sko. Og ef það illa getur sagt... I'm not there. Nei. Mikael og Samael með að rífast eins og þeir vilja, minnum. I'm not there. Nei. Enlightenment illumination. Samael ljósengil. Það nákvæmlega ef þú ferð ekki um Biblíun og flettir upp öllum þeim tilfellum þar sem sagt ég morgunstjarna. Mikael segir í Opinberunarbókinni, ég morgunstjarna. Satan segir í Jesaja, ég morgunstjarna. Fullt af fólki segir, Satan og Mikael að sama? Nei, morgunstjarna þýðir ljósengil. Þú þekkir ekkert muninn á ljósengjum þegar þú sér það. Þú veist ekkert hver sendi þér heilagan anda. Þú veist ekkert hvern Páll sá á veginn til Damaskus. Allt blekking eða ekkert. Hvenær sagði ég einhver hefði sendt mér heilagan anda? Mínar. Það ekkert þannig, sko. En ég bara tek svona til orða. Ég að segja, þú veist aldrei hvar sjálfsblekking byrjar. Nei. Það það sem ég á við. Já. Og þegar maður segir við sjálfan sig eitthvað sem að, nei, það getur ekki verið. Og svo ríkur maður eitthvað annað. Nei, þá áttu einmitt að horfast yfir spegilinn. Já, það verður að dýbunka sjálfan sig. En þarna kemur einmitt með svona, eins og til dæmis, segjum það, einhverju hluta vegna, þá líður mér óbúslega illa kannski. Og, sko... Ég mista einhverju. Já, ég segjum bara einhverju hluta vegna, þá líður mér eitthvað illa, þessi bara eitthvað pirraður eða svona eitthvað illa upplagður. Og ég tek eftir því að því ég gera þetta sem ég kalla tala í tungum, þá líður mér miklu betur, sko. Já, ég er ekki að gera lítið úr þinni trúarupplifun, sko. Þú mátti ekki misskilja mig. Nei, ég tek ekki þannig, sko. Þetta er bara, sko, ég reyna að svara því sem þú varst að segja, sko. Að, sko. Þetta er töff spurning, sko. Já, að, sko, ég hef í raun hafnað öllu þessu sem að kemur einhvern veginn svona, veist, einmitt eins og þetta með heilagan anda, hann kom einhvern veginn utan, sko. Fyrir mér heilagur andi miklu meira eins og svona, veitu hvort þú sé svona vatn. Djúpa tjörnin. Já, svona djúpa gjá, sko. Ég gróf hóluna fyrir hana. Já. Það breytir engu, þetta er bara svona stemming, veist það, svona djúpur hylur einhvern veginn. Ég svitnaði svo mikið og hún fylltist af vatni. Sorry. Ekki alveg eins falleg mynd en samt mynd. Ef þú nær þessari kyrðar stemmingu, þetta Kodak moment, sko. Ég er þetta með skófluna alveg bara sjúk. Já, að hérna Þess vegna svona kyrr. Já, fyrir mér þá heilagur andi bara eitthvað mynd, fyrir mér þessi mynd svo falleg, sko. Það getur verið hvaða mynd sem getur verið mynd af, og fyrir mér líka stundum mynd af ömmu minni hefur þessi sömu áhrif, sko. Að því að ég reynda þurft að var rosalega mikið einn þegar ég var allast upp, sko. Að sko, bara það, ég bý mig til svona smá sillu fyrir sjálfa mig. Þannig að ég get bara með því að hugsa ömmu og hugsa hyl og veist bara, þá fer mér að líða bara mikið betur, sko. Þetta heilagur andi. Þetta the whole magic. Og til þess að fólk ná ekki að gera þetta og allir líði bara illa og fara að beita alla ofbeldi, þá verður að taka þetta frá fólki. Og þá þarf þetta að segja, já, heilagur andi kemur nú frá Guði, sko, og hann kemur í gegnum umboðsmanni náttúrulega, menn þú getur ekki fengið heilagan anda bara svona, það þarf náttúrulega að vera ykkur umboðsmaður. Og það presturinn, þetta með kragan. Ég lýsti þessu þegar dýbunkaði postulísögunni og orða til. Ég þarf að fá mig svona kraga, hvar fæ ég... Og gandibúning. Ég ætla að blanda saman gandibúning og kraganum. Ég kem náttúrulega að prestættum, sko. Það var einhver flott íslensk kona sem ætlaði að vera ósniður.
Hún tók svona selfie þar sem hún var kviknakin, maður sá bara hún var alls nema með prestakraga. Hún fekk mörg 100 like á það. Já, ég kem að prestættum sko. Pabbi ömmu var prestur á Heitulum og pabbi hans var prestur, Pétur afi ömmu, eins og ég, Axel Pétur. Þannig að predikun rennur í blóðinu. Já, ég verð að fara því bæði Salka og Birta eru eitthvað eftir mér. Já, blessu barni mín búin að gera 2 tilraunir til að brjótast inn í stúdíóið. Það lætin sem hún rétt á hann að Birta að velta sér í búrinu og fer hún í stærsta búrið og velti sér, það þýðir að hún er óþreyjufugl. Hún veit að ég tek eftir þessu. Hún fattaði að ég bregst við. En það getur verið að börnin sækja svo í núna að vera með, þau eru ósátt við að ég sé eitthvað, að það getur verið að þau verði með næst, sko. Börn eru alltaf velkomin, það segja. Og Salka hefur aðferð, hún kemur og ítir nebbanum í lærið á mér og svo situr hún og glápir í augunum. Leið og ég slýsast til að líta á hana, þá læsir hún augnasambandi. Já, en við erum með miklu meira áhorfveldur en áður, það er alltaf að aukast hjá okkur áhorfið. Ég sá að einhver var að kvart yfir að vantaði djúpgóðum, sko. Já. Ég bara, það þarf að vera rétt á orkan, sko. Og það er breytt orka hjá okkur báðum og það er, mér finnst gaman þessu. Mér finnst ennþá gaman, sko. Já. En það er eins og þú sagðir og er búin að vera fjallið með kvöld. Það verða kaflaskil. Og eins og lýstir svo skemmtilega á það með þetta breakthrough, þegar maður er að lyfta hjólinu og fara með það yfir í annan hjólfar. Já, einmitt, nákvæmlega hárrétt lýsing. Þannig, ég upplifði þetta svolítið þannig og ég veit ekkert hvernig hjólið mitt snýst næst. Ég ætla að gera nýja tilraun núna með dagleg vídeó, mjög stutt. Já, ég verð hugsanlega með svona kennslumyndböndi í Tungudali. Það er engin agenda annað en að ég finna það er eitthvað sem að mig langar að brjóta upp aftur og ég veit ekki, ég er ekki með neitt agenda í því. Nei. Og það verður bara að koma í ljós. Ég þarf að fara að finna einhvern veginn tekjur í þessu þannig að maður getur helgað sig meira að þessu. Ég þarf að fara að búa til eitthvað svona... Já, ég ætla að fara að segja, ég þarf að fara að búa til lokað svæði þar sem að þetta borga inn á. Það er ein góð leið, en besta leiðin er að búa til 2-3 bækur og selja þér. Það þurfi ekki að vera langar, bara þú getur talað þér upp, vélrita þér upp, búa þér í til bókbands, látið prenta, 100 eintök af hvoru, einhvers staðar ódýrt, þessuna í Asíu og það eru til sölu á 5.000 kall stykki. Ég get líka að labba á vatni, það er þið rosa popular. Já, nei, bara þú veist, ef tekjumálið er málið, sko. Já, þá er þetta einföld og örugleið. Já, nei, það er nú oft með svona, það kemur eftir á, sko, eða þú veist aðeins setna, ég er með þetta rosalegt áhorf núna, það er svona, eftir áhorfið er alltaf að aukast. Þú veist, fólk sem er að fara bara í gegnum alla rásina frá upphafi, sko. Ja. Og það er mest unga fólkið frá 24 til 32 held ég að segja. Súla er að bara súma upp, sko. Ég er sem að skrifa bókum kynlíf. Ég er reyndar að hún er tilbúin, en hún kostar 10.000 kall eintaki. Já, einmitt. Létt spöð. Ég meina, þetta er, þú veist, allir vilja kaupa eitthvað svona. Já. A spiritual sex healing. Æ. Ég er alltaf að bíða eftir að við fáum okkur kettlinga, þá getur ég fara að gera myndbönd það. En þú sér bara með gaur eins og Ólaf Demigard og fleiri, seldu bækur. Eða fyndi einhvern hlut, þú veist, láttu slá mynd, hálsmynd, eyrnalokka, skart, sem er svona sér víkinga eitthvað svona super-duper spes sem á færi hvað ekki ennastöðar. Bara þessir árans hlustundu geta drullast þess að senda manni peninga. Var þetta ekki fallega sagt? Já, það er, þú veist, þú skýtur því fótinn með þeirri pælingu. Ef sagt er það frá upphafi. But you don't believe me.
Ég er svo No one þrjóskur. believes me. Það Ég er gleymi því stundum. Það er alltaf besti Já. kosturinn, besti kosturinn er alltaf besti galliðin líka í sama andráni. Já, ég fer nú ekki eftir eigin heilræði með þetta, sko. Nei, ég hef ekki talentuna í að skrifa bækur. Ég hef aðeins pröfað að gera tillöp í það. Ég ætla reyndar að ég er búinn að kaupa striga og málingagræjur og það er svoleiðis hugmyndirnar í hausnum á mér með það. Það er kannski að fólk vilji kaupa ykkur málverk. Og en það svo kemur þetta bara, þú veist. Ég hef alltaf náð að vinna fyrir mér frá því ég var krakki. Já, fólk fílar ekki að vera beðið styrki eða fjárveitingar. En fólk til... Ég sjá það hjá Morris. Já, Morris með alltaf tækni. Morris að tala ákveðna hlutan til að tala 4 málefni og tala þau 10 mínútur á dag hverjum einasta degi. Já. Og þú sérðu að hann bara með reglulega hlustendur. Hann að fá per vídeó frá 500 upp í 2500 hlustendur. Já. Á hverjum einasta degi. Hann búinn að gera þetta í mörg ár. Og hann að gera bara þetta, hann ekki að gera neitt annað. Nei. En, alveg eins og Vinni Ístútletti, þegar ég fór inn hjá honum, þá ég smá tími að grúska í honum aðalega, svo ég var í samræðarhæfur, af því að þú þarft að venja stundum hvernig tungu, þú veist, bara búið að þekkja tungutrölið, þú getur fyllt saman. Þannig ég hlustaði þarna á eitthvað efni frá hann, og þá tók ég eftir því að YouTube-rásina hafði verið lokað og hann hafði mist 3/4 sínum tekjum. Og ég hugsaði, ég ætla ekki að lenda í því. Ég veit alveg hversu ólíklegt það er að rásin mín myndi fá eitthvað rosa við áhorf. En ég hugsaði, ég ætla ekki að lenda í því að ég þurfi að vera á framfærslu í YouTube. Nei, það gengur ekki. Google AdSense eða eitthvað svona, ég hef engan áhuga á því. Ég geng á Guðs vegum, ég bara, þú veist, Guð sendir mig blessun eftir því sem það. Punktur. Já. Ég vil ekki hafa þetta flókn með þetta. Ég samanlega, ég tók út vídeóauglýsingarnar, það er bara þessi litli borði sem kemur, sko. Já. Og ég hef aldrei fengið neina peninga frá Google, sko. Þetta meira þarna og svo taka þær alltaf út monetization ef ég talaði einhver óvinsæl mál, sko. Já, ég tók eftir því að það var bara svona 3/4, þú veist, vinsælustu vídeóum mín voru bara, þú veist, non-monetized, sko. Það svo borga þær ekkert fyrir íslenska, þeir nýta sér auglýsingarnar á íslensku, en þeir borga ekkert fyrir það. Þannig að þú veist, ég sagði bara, keep it simple, be simple. Já. Þú veist, ég hef einfaldar smekki klæðist einhver. Nei, þar að ekki er ég boðsmaður ákveðna hugsunar sem að, þú veist, þegar ég er að tala trúarlega hlutan á minni heimspeki, þann hluta vil ég ekki fá greitt fyrir á nokkurn hátt. Nei, en þar er ég svo sem ekki með eins og náttúrulega Radio er náttúrulega með alveg massífa þáttagerð, sko. Já, hann er með daglega þætti ekki. Hann er með regla þætti, ég meina eins og Vinni, hann er með þætti fyrir svona ykkur. Og konunans líka, þannig að þau eru náttúrulega. En þú veist, þú getur alveg verið með klukkutíma þátt og dag hitt og þetta, sem tekur 2 tími að undirbúa hvern þátt og bara segir fjallar ákveðna hluti, þetta er alveg hægt. Þetta er allavega mér að gera svoleiðis. Og alveg eins og ég var að spá í sumar, hvort ég ætti að byrja með viðtöl eða ekki. Þegar þú byrjar með viðtöl, þá ferðu að fá, sko, ef ég tæki 10 einstaklingar sem eru þekktur á narratífinu, sem eru opnir fyrir viðtölinu, þá fæ ég hluta af þeim sem eru fylgjast með þeim. Og þá er maður að fá meira, og það er þannig sem verða til gaurar eins og Alex og Webri og Reddice og Vinni og fleira þessum gaurum. Það er með því að fá fólk í viðtöl sem fólk vil heyra í. Já, einmitt. Þú veist, þetta er ekkert rocket science. En ég er ekki þarna. Ég er bara Guðjón á Íslandi sem er að tala eitthvað sem hann skilur stundum sjálfur. Það kemur fyrir. Það happens. Já, sama er raun að gerast hjá mér, sko. Ég er náttúrulega með fullt af rásum sem ég næ ekki einu svona sinna, sko. Það maður er alltaf einhvern veginn á hlaupum, sko. En þú veist, og það er alveg rétt sem ég fekk ábendingu frá einu sameiginlegu vinni okkar að þú veist, ertu að gera það sem þú áttu að gera. Og það sem ég ánáttúrulega gera er að vera að hugsa sjálfum. Já.
En ég hef líka velti fyrir mér að vera með beinar auglýsingar inn í, sko, já, allir þessu frelsitv.com, sko, ég kann alltaf vera með auglýsingar þar sem að menn bara auglýsa beint hjá mér, sko. Já, best að vera bara með þetta einfalt. Sjáðu til þess Óli Dannegar, það með einhverja bókatitla og hann selur Áskrifta fréttabréfinu sínu. Já. Eða eins og Alex Jones, sem selur þetta Iodine kjaftaði sitt og Mind Booster bull. Já. Það fullt af aðeins sem að gera eitthvað þar sem þeir ekkert til að háðir Google eða háðir auglýsendum eða vinsar, þeir bara að selja sínum hlustendum ákveðnar vörur og þeir að selja fólki vandað umfjöllun. Alex Jones það getur vel verið að hann sé meiklara, það getur vel verið hann sé síonisti, whatever, hann með vandað efni. Jú, hann öskrar og æpir og rantar og svona, en hann leggur heilmikla vinnu í þetta. Já, það var náttúrulega, sko, breakthrough fyrsta stúdíó, sko, hann stilti öllu upp og með skjáina fyrir aftan sig og hann náttúrulega snillingur að mörgu leyti. Já, hann það. Eða eins og með David Icke, ég meina, hvað gerir David Icke? Hann talar, hann endurtekur ákveðna hluti, kemur stundum með nýja hluti, en hann endalaust að minna þig á það hann hefur skrifað bækur. Og maður sér fólk til tala já, ég hef nú keypt þessa bók og lesið þessa bók og eða eins og með þetta, það orðið árlegu viðburður hjá hann að fylla á Wembley. Og hann líka með fyrirlestra hér og þar sem hann selur inn á. Og þetta náungi sem búin að vera í 30 ár að búa sig til sem markaðsvöru. Já. En þetta með styrkjafyrirbærið, það virkar neikvætt sérstaklega á íslenska áhorfendur. Já, það nú, Morris nú blastaði líka fyrir sitt, sko, og þeir sem biðja styrki. En sko, ef þú ert með vöru sem fólk vill fá, þá fólk til í að borga fyrir hann. Já. Það bara svo einfalt. En þetta hefur maður nú svo sem ekkert búið til eina strategíu, sko, maður hefur bara, það bara, ég reyndar hefur náttúrulega haft búið að því að ég með mjög góða vinnu á sumrin, sko. Þá raka ég raun inn tekjunum fyrir árið, sko. En það þýðir náttúrulega það að minna þáttum og engin rytmi en reyndar ég er ekkert viss að ég hafi efni í alveg klukkutíma á dag, sko. Þess vegna sagði ég að þú þyrftir að undirbúa hvern þátt í 2 tíma. Jú, það er hafsjóra efni, elsku kallinn minn. Hafsjóra efni til að kallinn, sko. Já, ég ætla ekki að fara að vera með eitthvað svona uppstrílaðan fréttaþátt, sko, eða eitthvað óstrúktúrerað, af því að það mestalagi sem ég myndi strúktúra að ef ég tæki meira til á Super Jesus channelum, þá myndi ég vera með púlt, sko, og vera í predikunarforminu, sko. Sko, það eitt sem að þú hefur, sko, ástæðan fyrir því ég var að pæla í viðtölu sumar. Það sem ég var að pæla í að því ég gleypt tími í það. Og meðan mín staða eins og hún Þá hugsaði ég með 2 íslenska YouTube-brásir, ég með einhverja fáina áskrifundur hana, þú veist, ég með cirka 60 áskrifundur á báðum ásum. Og þegar ég set frá mér vídeo, þá meðal áhorfið á báðum megin á bilinu 25-35, eitthvað svoleiðis. Það þýðir það ákveðin hlustendahópur, hann kannski ekki stór, þú veist. En ég hugsaði, ef ég byrja núna að vera 2 í viku með viðtal við einhvern, þar sem ég geri bara svipað eins og þeir gera bæði hann Branagh, Parkinson og Larry King, þú veist Parkinson þessi breski, þessi hættur, að þú veist þar sem að fólk kemur í viðtal og fær aðeins að njóta sín, sko, þar sem það spurt af því að spirillinn að spyrja eitthvað sem maður langar að vita. Frekar heldur að fara í debate eða vera með einhverja agent eða eitthvað svona dót. Þá byggist upp áhorf og ef það gert reglulega eftir ákveðnu mynstri þá byggist bara upp áhorf. Það bara þannig. Já, ég hef líka verið reyndar, sko, það annað sem að ég hef líka verið á þeim stað eins og þú lýstir David Icke, sko, þegar hann gat varla labba út á götu, sko, að ef ég tjá á kommentakerfi þá koma bara haltu kjafti og sýndu virðingu og allur þessi pakki, sko. Að ég náttúrulega ennþá gríðarlega umdeildur, sko, eða svona, veist, bara fávitin í klúbnum, sko. Já, en þú átt líka hlustendur, ég meina þú, bara ef við berum okkur saman, þú átt með 10-15 meiri áhorfendur ég eða hlustendafjölda, þannig að þú þarft ekki að kvarta, sko. Nei. En ég ekki að bera þetta saman þannig, þú veist, ég vil að þú fái 10 meira áhorf, helst 100 meira.
En þegar ég horfa á býtum, sko, eins og þegar ég var að hugsa fyrir mig, ég ekki að reyna að opna neina rás. Ég ekki að gera svo Weber, hann búinn að vera með ákveðna agendu í 30-40 ár, kallinn, sko. Hann veit nákvæmlega hvað hann að gera og hvað hann fjallum og hann hefur skrifað bækur, sko. Hann búinn að, sko, festa sig í sessi, svolítið. Ég aftur á móti, ég gef mig út fyrir ákveðið trúboð, ég gef mig út líka fyrir ákveðna heimspeki í sambandi við skammtalýðræði og ég líka svolítið með öðrum þræði með ferlins í ákveða vilja. Ég með svona 3 stoðir í ákveðni heimsýn sem að ég að byggja upp sem bara heimspekingur. Og ég ekki að fara að opna einhverja YouTube-rás í einhverju svona spjalldóti. Ég held bara áfram að gera það sem ég hef alltaf gert. Kannski mun ég taka 1 ár bara í organic food in your garden, sko. Ef það það sem ég fer út í. En þú aftur á móti, þú ert búinn að búa til rás, reyndar 2. Þú ert búinn af því, með öllu því sem því tilheyrir. Og þú hefur hæfileika til þess að gera svona rás. Já. Þú veist. Einmitt. Og ég reyndar pródúsent á rásinni á konunni minni. Já. Og það bara cool, sko. Ég meina, þú ert í allt annarri svona, við erum náttúrulega gjörólíka manneskjur. Já, sem betur fer. Það ekki gott að hafa mikið að ljósritum. En ég held að sko, þetta svona bara, að þróast sko, og þetta hefur reyndar verið rosalega mikil átök fyrir mig að lemjast í gegnum þessi svipugöng sko. Þótt að sé eitthvað svona smá kyrrð núna, það virðist vera stærri hópur að velta sér að hann nú kannski ekki alveg geðvikur og þetta geðviki náttúrulega blekking eins og hann segir og þetta miklu nær raunveruleikanum sem að koma úr þessar átt heldur það sem að lyfjamellunar að dæla út. Já, en það hægt að skipta máli. Það nefnilega málið. Reyndar það líka meira að hugsa á stærri skeil að við séum komið svo langt í hóluna að það skiptir eins og þeir segja sko að New World Order verður komið á. Hvort sem að munur líka það betur eða verður sko. Já, sko, þú ert að þekka þinn eigin vitunartíma sko. Málið að þegar þú byrjar í apríl 2013 þá byrjar þú með ákveðin tón, ákveðna stefnu, ákveðna umfjöllun en síðan rekst þú á það sama eins og ég hef rekið með á bara í mínum pælingum að allt á sinn vitunartíma. Já, en rásin hefur þróað, sko, hún ekki alveg eins og hún hefur ákveðin þróunartíma, sko, eða þróunarstig, sko. Og margt sem ég var að pæla í upphafi ég ekki lengur með í gangi, sko. Þetta alveg eins og þegar ég var að tala áðan, ég fór í gegnum ferlinn sjá hvað vilja, svo fór ég í gegnum þjóðveldi, ég ennþá að ganga í gegnum Godswill, það allt öðruvísi ferli náttúrulega. Síðan fór ég í gegnum samsæriskenningarnar, ég búinn að fara í gegnum eitt og annað. Ég veiti heilmiklum tíma í hundaþjálfunum á sínum tíma, ég gerði vefsíðuna, ég á enska vefsíðuna líka sem ég hef ekki byggt upp. Já, þú getur náttúrulega pottþétt gert sko hundaþjálfunarvídeó á ensku og ég gæti gert það en ég hef ekki áhuga á því. Ég svona, þú veist, ég þarna og svo ég þarna og svo ég þarna og svo ég þarna og ég ekkert að pæli því. Bara, þú veist, núna ég að fá áhuga á því að ég að reyna að hætta randinu og byrja að pæla aftur í einhver áþreifanlegu eins og forritunum mig langar í það. Það búið að taka mig 4 mánuði bara, þú veist, það þarf að breyta huganum, sko. Já. Ég reyndar ég að þjálfa mig aftur upp í vefsíðugerðinni sko, ég vil vera. Já, ég ekkert þar. En þú veist, það sem ég að reyna að segja, sko, ég að tala mig sem einstakling. Já. Þú veist, ég ekki með neina rás. En ef þú vilt fá pening út úr þessu, þá þarftu að klára pakkan. Það það sem ég að benda þér á. Og það ástæða fyrir ég að tala þetta. Af því ég pældi í svo þetta fyrir sjálf á mig. Ég hugsaði, hvað ætla ég að gera? Ég með eitthvað alkendu? Nei, ég ætla ekki að reyna að koma þjóðveldina. Ég ekki að reyna að búa til neinar heimingu.
bara sem dæmi. Ég var tilbúin með ferlins jákvæða vilja, alveg tilbúið sem námskeiðapakka á sínum tíma, en ég áttaði mig á því, ég er ekki þar, það er ekki mín hilla. Já, við erum svona þetta er reyndar annað sem ég hef alveg áttað mig á, sko, er að maður er svona eins og flörtdaman á ballinu sem maður vill bara flörta en ekki selja sig, sko. Já. Að sama er, sko, þótt ég sé að biðja styrki, þá vill ég ekki að þeir séu á þann hátt að það geti náð tökum á mér, sko. Og einhver geti sagt, já, ef að þú ætlar að fara að tala um þetta, þá hætti ég að styrkja því, sko. Besta leiðin er að selja ykkur á vöru, hver svo sem varan er. Já. Og Kona mín er reyndar að byrja með hárlínu. Okkur ekki að gera, sko, ég ætla ekki að fara að gefa þér einhverju hugmyndir, en eins til að með, sko, þú veist, þegar maður, sko, af því ég er ekki að reyna að búa til ás, af því ég er ekki að reyna að búa til neina vöru, þá get ég leyft mér að fleita kettlingar á milli hugðarefna. Það er það sem ég á við, ok? Ég bjó til tekjur úr undanþjálfuninni, ég hélt námskeið víða land og ég var með alls konar pælingar, en síðan fann ég sjálfa mig í öðru og svo finn ég sjálfa mig í öðru og ég hef alltaf lifað mínu lífi þannig og ég ætla mér ekkert að fara að breyta því. Ég er svo sáttur við að vera sá sem ég er. En þú ert með rás, þú ert með frelsatífi, þú ert búin að búa til nafn, þú ert búin að búa til nafn á rásina, þú ert búin að búa til nafn á sjálfan þig og svo framvegis. En þú feilar á einu, eða feilar raunin á tvennu. Og það er annars vegar það að Frelsi TV þarf að þekkja þann vitunartíma, hætta að vera með agenda og fara að fókusa á eitthvað sem fólk vil sjá án þess að fórna samsæriskenningum. Ég veit ekki hvernig þú skilur þessu á. Jú, halda frá, þetta er gott. Og Þetta er stjórnarfundur hérna hjá Nýmiðlunarfélaginu. og hinn punktur í mannúðgjalið, hann var svo skýr fyrir andartaki. Það voru svona tveir þættir, en eins og með þess að með tekjuvöru, það er alveg skýrt. Vertu með eitthvað til að selja, það er bara þannig. Á báðum násunniðinu, bæði ensku og íslensku. Og gerðu báðar annarkvort einu sinni í viku eða tvisvar í viku þetta. Ég ger þetta á föstudögum, ég ger þetta á fimmtudögum. Þannig að fólk sem er búið að koma þrisvar veit, á þessum tíma ertu með þetta. En fókusinn, þegar fólk finnur að þú ert með agenda, jafnvel þú segir ekki frá því, ég er með agenda, ég fer ekki til felur með það. Þó ég hef stundir sagt, ég er ekki með neitt agenda, en það er öllum augljóst að ég er með agenda. En sjá til, það sem mitt agenda er að það sé engin agenda, það sé ekki hugmyndakerfi. Mitt agenda er semst exodus út úr hugmyndakerfi, en sömuleiðis að það sé trú, að leiðarljósi. Og þess vegna segi ég til dæmis að trúleysi er líka trú. Þetta er svona hnotskurn agenda mitt. En þegar fólk er búið að sjá að er svona diskursi mitt þá sér það þetta. En sjá til. Rúsæluna þessi, þegar ég var að pæli að fara út í viðtöl, þá var ég að pæli viðtölum að ég vissi að það myndi koma mér á framfæri. Þess vegna hætti ég við það. Ég vil ekki koma sjálfur mér á framfæri. Ef þú leggur agenduna til hliðar. Og hvað upplifur þú sem agenduna? Hvað er agendan? Það veit enginn hvaða agendu Axel Peter hefur. Kannski hefur hann agendu, kannski ekki. And people should have their doubts, fattar mig. En sko, eða ekki punktur. Þegar þú varst með viðtalið við að Sturla í sumar og þú varst með tvö viðtöl við Kassi, þetta voru góð viðtöl. Þú gerðir eins og einn feil. You got involved. Þú gerði, af því að, þú veist, þið langaði til þess að heyra, maður heyrði það á viðtalinu við Sturla, þið langaði til þess að heyra hann svona sjá aðeins sumar hluti sem þú séð. Og maður fann það líka eins og með Kassi að þú virkilega, þið langaði helst til að koma hérna heim, ná í börnunnar og færa þið í fangið. Þú verður að hafa detachment þarna. Ef þú vilt sem sagt meitla rásina þá seturðu reglu, þú hefur regluna með á hnitmiðum
og þú tekur hvern þann sem vill komi viðtal við þig í viðtal. Og þú leyfir hverjum þeim sem kemur í viðtal, leiðir hann áfram með spurningum, þannig að hann birtist, en ekki þú. Þetta nefnilega snillingin, þess vegna myndist ég á Larry King og hann gamla Parkinson, ég hlusta alveg ég hik ekki við að horfa á þegar þessi tveir menn taka fólki viðtöl, vegna þess að ég veit að þeir munu sýna mér viðmælandann. En sko, ef þú gerir eitthvað svona, ef þú ert með öðru hvoru rás, þátt þess að þú ert að fjalla þín hugðarefni og þín samsæri, en síðan öðru hvoru þátt þess að þú ert að taka viðtöl við áhugavert fólk, sem að hefur áhugaverða hluti að segja og leyfir því fólki að njóta sín í 1 eða 2 tíma, þá kann fólk að virða ef að þú settir þína aðgerðir til hliðar á meðan þú ert í viðtalinu. Þú fattar þetta? Já. Og þarna færðu áhorf og þar getur þú farið að selja víkingahálsmenni. Já. En málið það sko að ég hef áttaði mig náttúrulega strax á því að ég get ekki byggt neitt grunn af tegi náttúrulega með fjölskylda framfæri á þessu hobbyi sko. Þannig að ég bjó mig til annað plan sko að mér gengur ágætlega í þessum krönum, sérstaklega á sumrin sko. Það var miklu meira uppgrip og það mikla tekjur að ég get unnið mér á 6 mánuðum minn árslaunin sko. Og síðan plan B í því að komast inn í, sem langar mest inn í grafíska innan aftur sko. Þannig að ég að þjálfa mig í því með mínum eigin heimasíðum það líka alltaf að koma ný tækni sko í hvernig þú gerir heimasíður sko. Og þannig ég búin að eyða núna nokkrum vikum alveg hefi í því að setja mig inn í það og ég aðeins farin að ná meira árangri í Noregi að ég farin að fá aðeins jákvæðari svör. Ég var kallaðir í viðtal daginn til dæmis og að því að það hefur verið lokað því ég var ekki alveg nógu sterkur í málinu sko. En þú skilur hvað að fara? Já, og síðan ég með ég að vinna viðskiptahugmynd í einangrunarbransanum sem mjög góð sko. Birtavertunni? Ég alveg að klára, þannig að ég með svona plön en þetta var mjög gott innlegg frá þér. Sko ég held að Frelsi TV verður áfram svona sketterbrein stöð sko. Nema ég myndi hugsanlega opna meira á viðtöl og input frá hlustendum sko, ef það tekur bara svo mikla orku sko. Fyrir þetta hvernig gert sko, en ég ætla ekki að fara að segja hvernig að gera hlutinu. Þetta mjög, þakka þér fyrir þetta er mjög gott að ræða þetta sko. Þess er líka svo gott að pæla sko, hugsaðu öllum seinum, bara sem hugmynd. Af því, þú veist, ég átta með því svo sagðir sko, ég skrif ekki bækur, ok, gott og vel. Það eru samt tilfullt af hlutum, þú veist, eins og þessar hugmyndir línar að áprentu bólum, þetta er fín hugmynd. Eða eins og þetta, finn einhvern í Skandinavíu sem hefur gaman að gera svona víkingaskartgripi og fara og segja, heyrðu, ertu til að búa hérna til 2 merki, þú veist, og sem ég get sett sem hálsmenn og hringa. Þú veist, bara sem dæmi, eitthvað sem einfalt, sem þú færð frá okkur öðrum, en þú ert að koma framfæri gegnum rásnöðina, þú getur hvenær sem búið til, þetta er fullt af open source vefbúðum, þannig að þú getur bara búið þetta til og auglýst þetta sjálfur. Þú ert orðin auglýsing fyrir þínar eigin vörur, frekar en að fá pening fyrir að birta auglýsingar fyrir Google. Já. Þetta er alveg eins og ég með vefina mína að helmingurinn af öllum auglýsingum sem birtast eru mínar eigin. 100% af mínum auglýsingum eru mínar. Já, þú veist, ég er með kerfi á íslensku síðunum, þannig að ég get byrkt auglýsingar fyrir aðra hvenær sem er. Ég er ekki með það mikla traffík að sé vinsælt, en ég með þetta. Og það sem ég er bent á þegar þú ert komin með eitthvað sem þú getur notað, sem þú þarft enga vinnu að setja í, einhver annar að setja vinnu í, þá getur þú fókusað á markaðssetninguna. Það eitthvað sem þú voru áhuga. Heldur þessi viðskiptahugmynd. Allar viðskiptahugmyndir þurfa sko ákveðna vinnu, heimavinnu, forvinnu, markaðssetningar, samvinnu og bla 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 bla. Nota það sem maður hefur, það sem maður getur gert hlutina vel og hratt. Og frekar blaða að. Því sjáðu eitt. Hérna kemur það sem þú græðir ef þú fer að pæla þetta svona. Þú ert með rásina, hún er til, hún er markaðsett, þú ert með áskrifendur.
þú getur hvenær sem sest niður og rantað eitthvað live upptöku í 2 tíma, bara eins og þegar ég að gera íslensku vídeóum mín, þar sem ég tek fullt af skjámyndum, pæli inn á einhverjum vefsíðum, varpa þessu upp á skjáin og tala þetta, hvar lærði ég þetta? Ég að herma eftir fyrir Axel að gera þetta. Hann sýndi mér að gera þetta. Já, og þú veist, þú getur hvenær sem vippað upp einu slíku á sunnudegi. En viðtal, málið með viðtalið, það sem svo mikil snillt með viðtalið eftir ég fattaði þá sem að gera alvöru viðtal, þá sem að gera góð viðtal. Mig langar að gera viðtal við 4-5 einstakling út í heimi sem að mér finnst það var áhugaverð að segja. En ég held aftur mér á ástæðu. Grasrótin, það sem er að fara að gerast, að fólk að byrja að fatta þetta no-ideológía pælingu. Að það engin, að samsama sig ekki einhverjum líderisma eða hópisma eða einhverju stefnu eða einhverju svona, fólk fer að upplifa morgundagina. Og í gegnum skemmtileg viðtöl, þá laðaru að þér fólk sem að hugsa þessa hluti, að gera þessa hluti, að hvetja annað fólk, að taka þátt í, þarna fæðist samfélag og samfélagsvitund og fólk hefur áhuga á öðru fólki. Það bara ákveðið langt sem hún nærð með áhuga á hugmyndum. Samsæring bara hugmynd. Ég sé alveg þegar ég með vídeóum mín, sumt fær gott áhorf, Manson-vídeóum mitt einhvers staðar á annað 100, það saxar á sig smátt og smátt. Ég hef engan áhuga á því. Ég hef áhuga á einhverju heimspeki þarna bakvið. En ef ég geri eitthvað heimspekina, þá fæ ég bara 20 og þar hangir það. Veist, þú sér hvað ég að fara. Já. En þetta reyndar það hugsanlegt að ég meitli Scandinavian Report betur Það mikill munur á meitli sem meitlar svart slím eða hvítt ljós. En ég hugsanlega nota jafnvel aðra kameru og klippi hreinlega Scandinavian Report vídeóin þar að opnast alveg ótrúlega mikið og en ég veit ekki hvort að ég sé til í að vera þessi viðtalstakandi sem er svona eins og Retas Radio sem er bara svona að taka við. Samt ég búin að þjálfa þig í viðtölum í heilt ár. Þakkaði fyrir það var nú vel gert og mikil mannlegt. Nei, en ég er eiginlega bara mjög ánægður með ferilinn á þessu Ég hef náð nánast öllum þeim markmiðum sem ég setti mér og þess vegna þetta mjög skemmtileg umræða við því núna að það má alltaf herða vel á skrúunum að ég eiginlega komið, þetta eins og ég var að horfa á Stefán Melieu daginn og hann einhvern veginn fastur bara í einhverju vondum pitt maður bara Steffi, reynda að finna einhvern annan takt eða eitthvað Ég horfa á hann í smá tíma fyrir 1,5 ári síðan og ég nenni hann ekki. Nei, en bókin og hljóðbókin hans Universal Preferable Behavior bara snilld, Hann orðinn æðsti prestur í litlum söfnuði. Já, einmitt. Hann svona fastur, og þannig að og Alex Jones líka orðinn æðsti prestur í litlum söfnuði. Já, þeir eru algjörlega fastir í sínum drullu polli og það er það sem að mér hefur reyndað tekist á Ég er búin að banna fólki að verða söfnuður. En ég held reyndar að mér hafi tekist á Frelsi TV að halda flæði allan þennan tíma. Ég upplifi ekki Frelsi TV sem fast í einhverjum polli Nei, ég er alveg sammálaður þarna. Þú hefur gert þína eigin hluti. Já, og ég hef náð að halda flæðinu Þetta eins og þegar ég þannig að fara að heyra í henni Þórdís aftur að hún var svona að spyrja hvernig þetta og hvernig, ég sagði við bara flæðum við bara tölum og svo bara flæðum þetta bara eins og surf, þess að kalla ég það eyrarbreim við erum bara í breiminu með hana gyðjuna eyr að sigla og það er þetta flæði sem að mér finnst svo dýrmætt ég hef fengið eitt tilboð að fara í vinnu í media eða vera með eitthvað þátt eða eitthvað það var í Noregi íslenskir aðalegir í Noregi, hann hafði ekkert samband aftur
Þannig að það getur líka verið að Ingibjörg Pálmadóttir vinkona mín var að hringja. Nú ég að hnýta í harmagetuna mínar. Það alltaf að vitna í Ingibjörgu. Að eflaust kom eitthvað svona tilboð eitthvað svoleiðis, en ég veit ekki þá einu sinni hvort að ég til í það. Ég maður svona bara að þróa þetta frá degi til dag, sko. Og veturnir alltaf erfiðir, sko. Fjárhagslega, því að ég vinn helst bara á sumri, en það eru dæmi í gangi núna sem að muni jafnvel auðvelda mér að halda þessu starfi áfram. Ég ekki með eina svona pælingar, ég þarf bara að fara út með hundana mína, það eru 2 tíkurnar að reka eftir mér, það þýr að þeim springri. Ég fór nú með það út ára við byrjuðum, en það er margir klukkutíma síðan. Já, einmitt. Það var ljúft flæði í þessum þætti og Það er ekki verið. Eins og venjulega. Við finnum það báðir, það er shift í gangi. Já, og ég auglýsi eftir Þórdísi ef að hún að hlusta. Og ég alveg opinn, sko, ég reyndar, sko, ég hugsa að ég myndi vilja þróa þess með Þórdísi bara áfram, sko, ef hún til í það, ég veit ekki, hún var reyndar með ákveðin tæknivandamál og hljóðið var, sko, ef þú ert ekki með hljóðið, þá bara allt ónýtt, sko. Já, ég held hún var eitthvað að tala daginn að kaupa sér betri græður. Hún var allavega að spyrja hvað græði ég henni, sko. Græðinu mín alveg að skila sér, sko. Bíddu, ég ætla að sýna. Sko, málið fyrir ykkur sem ætla að fara í þetta, að kaupa alvöru mæk, sko. Það bara, þið heyrið bara hljóðið hjá þeim sem eru með alvöru mæka. Já, ég ætla nú ekki að opna þetta. En þessi eins og þessi hérna. Þetta bara, þetta gerir sjóið, sko. Það mækin. Það betra að vera með aðeins lélega tölvu og skjá og allt en að vera með sterkan mæk. Ég ekkert að spá þetta, ég bara með mína Logitech skjámyndavél með innbyggðum mæk og bara ánægður. Já, áttam á því. Ef fólk vill ekki hlusta þá bara nóg af efni í boði annars staðar, sko. Já, en þú sér það, sko, að það númer 1, 2 og 3 í svona dæmi, það hljóðið. Hljóðið skiptir ofsalega. Já. Og þessir mækar þeir einu sem ná þessari dýpt í hljóðinu, sko. Sko, fyrir fólk sem ætlar að stunda útsetningar, þú veist. Við Salka, við erum að fara út að pissa. Já, ég þakka hlustinu, það var fjölmennt hjá okkur í kvöld. Ég byrði að heilsa öllum. Já, ég skora á alla að styrkja Guðjón í hans starfi og horfa á ráðsendar hans. Það enga styrki. Jú, það að koma jól, ekki einhverja föndra fyrir þig eitthvað? Sendaði pizzu eða kökur eða eitthvað? Ég held upp á fornjól. Já, einmitt. Sendaði á súrsaðan súrsaslátur. Ég elska súrt slátur. Nákvæmlega. En þetta var alveg eindælt og við sjáum bara hvenær orkan kemur yfir, þessi sameiginlega orka kemur aftur. Já, það eru ósýnilegar vættir í gangi. Já, ég sammála því. Og þessi pása var mjög góð, sko. Og umskiptingurinn hefur ekki hugmynd hvað hann að reyta sína eigin vætti til reiði. Nei. Það bara litli róbótar. Fólk, við fattar ekki að það horfi bara á hinn físíska veruleika, þá það bara að horfa á innan við 1% af því sem Já. En það var umræður hjá Murdoch og fleiri fjölmiðlarisum að kúpla út úr þessum áras fréttamönnum og setja róbóta í að lesa fréttinar. Sástu ekki þegar Andy Quaid reið Murdoch opinberlega? Nei, man ekki eftir því. Það er bara óborganlegt vídeó. Mista því. Herru, ég ætla ekki að taka það lengur frá hundunum. Já, ég verð að segja það. Takk fyrir mig sömuleiðis og Guð blessi þig og þína. Já, sömuleiðis. Bye. Já, skila því. Bið að heilsa hlustendum á Frelsi TV. Og ef þið viljið eitthvað styrkja, þá það hérna undir. Ef þið viljið ekki, þá það bara þannig. En takk fyrir komuna. Góða nótt.